Sasala le punga la au matala uao. E tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Soti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupe luga o le moso o i pula. Le laga ali ua pua ina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Le itio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Le sao o le taeao mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafo'i atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le itio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Tala lelei ua soo ai nei Samoa. Le itio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. O le taeao nei mataniu feagai ma le ata o le pese ou te fiafia lava e faafeiloai atu ai lau faafofogaaga Samoa i aso taitasi ou te tautuaina ai lo outou paia ma lo outou mamalu. Aso 28 o le masina lona 6 o le ogatotonu o le tausaga. Ia lea foi ua aumai lou soifua ia ma taitai mai sou ola. Ma e se uga foi lea faatoa tatou toe feiloai talu mai lena vaiaso, ioe, ona o te manatu e tele tuatuanoa feagai ma lau susuga, lau afioga, i lau tofa i lau fetalaiga, ioe, ia e faapena foi i lenei itu lalolagi. Tofu tatou ma tiute ma faiva, ioe, tatou te e fa'i foi o i ina i le tele o feau ma galuega, ia a o matou foi i lenei itulagi. Le mafai ona aveesea ia outou tiute tauave ma o tatou faiva o lo o faapea lava ona galueaiina ma faataunuuina i aso taitasi o le vaiaso. Ia pei o le afuaga lea, ioe, e agai ai le soifua ma le ola, ia talu mai le aso fia, aso lua o le vaiaso lea, ia lea foi faatoa tatou toe feiloai i lenei aso lua. Ou te i inei lava i aso uma. Ioe, ou te i tua o computers ia, ia le tele o taimi, ae pau la lenei o le aso atofaina mo au lava ia, ou te tautuaina atu ai la outou faafofogaaga Samoa, ia, i aso vaiaso taitasi o le vaiaso. Manatu maualuga le aoina o le masina i lou soifua ma lo outou soifua ma le ola, ia faapena foi ia te au ia ma i matou i lenei itu lalolagi, aemaise foi, aemaise lava i matou o lo o galueaiina ma galulue atu i lenei vaega o le tautua a lau siufofoga o le taeao fou ma lau leitio faalogologo, ioe, ia po o lau leitio maimoa mai, lau fita faafofoga, ia ma lau fita maimoa i aso taitasi o le vaiaso. Ia ua manatu o lea foi la ua toe taitai mai lou soifua ma so matou ola, aulia lenei aso o le aso lua, le aso 28. Fia aso o Iuni? 30 pe 31, ia o lena. 30, 31 lona uiga, toe lava o ni nai aso, pe toe lua pe toe tolu ni nai aso, uma le masina o Iuni, ia ona tatou tifa loa lea i lalo, faatatou agai ma toe taulai le vaai i le auvaemauga, ua uma le tatou ae i luga, a o lea o le a amata ona tatou faaifo le faigamalaga, ia, o lenei foi tausaga. O le mea lea, ia, e tatou te faafetaia lava le Agaga Paia o lo tatou Matai Sili, ia, aua o Ia lava na te faatonutonufolau lo outou soifua a o so matou ola. O le mea lea e le mafai lava ona aveesea le agaga faafetai i le Atua, ia, ona o ona taimi, o avanoa ua Ia atofaina ia mo oe ma au ma i tatou uma. 7 minute tea ai le itula e 6, o le itula e 6 lea na amatalia ai lau tautua mo oe i lenei aso. Po o fea o i ai, ioe, lau faigamalaga i lenei taimi, afai o tumau pea faamanuiaga a le Atua i lou soifua ma le ola, ia o se tala fiafia foi lena ia i matou i lenei itulagi. Tumuai tutusa tatou i ana faamanuiaga. Leai se mea sili nai lo lena. O le a le meaalofa sili a le Atua? O le ola. O le ola o lana meaalofa sili mo oe ma au ma i tatou uma. Ioe, e fesouaina le ola. E fesouaina lou soifua, fesouaina lou ola, ae le fesouaina la i ni meaola po o ni laau po o ni... E fesouaina lava i isi tagata ola. Ioe. E le fesouaina tatou i ni mala faanatura ma le a, o aso uma lava e fesouaina ai lou soifua ma au i tagata o uo ma aiga ma tagata sili ona latalata atu ia te oe ma latalata mai ia te au. O le mea sili lena ona faaletonu i lou soifua ma lo tatou ola, e aoga ona o tatou vaavaai ma le totoa, ia ma faleaoga ai lou soifua ma sou ola. Amataina le tautua masani a lau siufofoga o le taeao fou i lenei aso ma lana polokalame masani e fasa le vale, e i ai le taimi e sao ai. Ma ua tele naunai ni mea e le o mafai ona faaseseina ai le tautua a lau siufofoga o le taeao fou e ala i lana polokalame masani, ia e pei ona ou tautuaina ai lo outou paia ma lo outou mamalu, e fasa le vale ae i ai le taimi e taunuu ai. Ia o le tatou amataga masani lava, ioe, a faapea o lea faatoa e toai taunuu mai, sau pese faatasi le tatou lotu, ia ona ou tataloina foi lea o se tatou tatalo amata, ia ma amata ai loa ona faagasolo le tatou polokalame o lenei aso. O le aso a lenei, o le aso 28, lea ua 9 minute tea ai le itula e 6. A uma la si tatou tamai, ioe, tatou te afe lava i le Atua. Leai se fia poto, se fia malosi, o se fia iloa, ioe, e na te faia mea i lona lava malosi ma lona iloa. Tatou te o loa faapena, na o mea tifatoa mea feagai ma i tatou. Peitai, se e leai se isi o tatou e amiotonu, e leai se isi o tatou e amiotonu i lalo o le la. Ioe. A o lo tatou tuitui pea. e faamanatu atu ai i ina ma faamanatu mai ia te au, o oe ma au, e gata oe ma au i le soifuaga taumafai. O tatou o tagata taumafai. Ioe, e leai se isi o tatou e amiotonu i lalo o le la, ina ne i faapea mai foi se isi, polokalame a lau tama lea e fai lava e amata i le tatalo amata i le pese. Ioe, I'm a Christian because I am a sinner. O au o le tagata kerisiano, auā o au o le tagata agasala. E sao pe sese. Agai tatou polokalame, tatou o i se tatou viiga o le Atua, ia, ma u tapena atu ai se tatalo puupuu ma amatalia ai le tatou tautua, ia ma le auaunaga o lenei aso. Usi mai lau faafofoga, tatou amata ia te ia. Le Atua lo matou Tama, ioe moni upu o le pese, e pei o le ua e pau ifo e susu ai le laueleele. Pena le auina mai o lou Agaga Paia e susu ai le agaga mate o le tagata. Tatalo i lau afio, e auina mai lou Agaga Paia, tautoaluaina se tautua a o se auaunaga a lau auauna. Mafutaina i matou uma lava e le mana o lau afio. O le a se mea o le a mafai ona fai, le Atua o oe ou viiga. Faamagalo au, faamagalo i matou uma lava i le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Viia oe i mea uma matou te faia, ae le o i matou. Ona o Iesu le Alii ma le Faaola. Amene. Yeah, the lyrics are very powerful. Le pese pei o le ua e pau ifo, e faasusu ai le laueleele. O le ua e pau mai e faasusu ai le agaga a mate o le tagata. Faafetai i le Atua ma sia vaega o le tatou amata ai le tatou tautua, ia ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou i lenei foi vaega o le aso. Manatu o lea ua tea i lagi le fetutai matagi, ia ma se tatou faapolo, se faasagi, ia pei ona ou taina atu ai le pese ma ou fai ai le tatou tatalo, ia o le sui atoa uma lava lea o i tatou uma. Ioe. O si ata tamai tatalo puupuu, o si pese na taina atu, fai lea ma sui o tatou uma. Ioe. A o sia foi vaega o lau tautua mo oe, tatou te amata ai. O a mai oe i lena itulagi? O faapefea mai le savaliga i lenei vaitau ma lenei vaega o le tausaga? Lea ua i tatou i le ogatotonugalemu, o faapefea mai oe? O a mai le soifua laulelei, o a mai le lotoifale o le aiga, o a mai le feagai ai feau ma galuega, a o i luga foi o ni faigamalaga i luga o le ea, luga o le vasa, luga o le ala, i le taumafai e tulimatai ia maila e mamao o vaosetete, e le gata o lenei atunuu, Niu Sila o Ausetalia, ae afai foi o i totonu o le atu Samoa, o feagai ma galuega ma feau masani, ia, e momoli atu faamalo a le tatou auaunaga ma le tautua a lau siufofoga o le taeao fou, ia, e molimoli atu ai foi ia le vaega i lenei vaega o le aso. O la e alu le tele iloa po ua uma le vaega o le fono a le tatou atunuu, fono a le Malo Tutoatasi. Ou te le o iloa po ua uma i lenei taimi po ua... Ae afai o alualu pea, o lo o fa... ia talosia ia ia faataunuuina ma le manuia. Ia, ou te manatu Samoa i lau fita faafofoga ma lau fita maimoa mai, ia, e i ai le talitonuga sa feagai tatou ma lena ma le weekend ma le vaiaso ua tea atu nei. O lea ua ogatotonu le vaiaso i Niu Sila, Ausetalia, le atu Europa ma Samoa, le atu Samoa o le Pasefika. Ia o lenei faatoa aso Lua i matou, aso Lua, aso Gafua, aso Lua, ia a o le aso 28, na ua 29 nisi vaega o le lalolagi, ia o lea lava matou te solisoli mulivae atu, ia e tulitulimatai atu le tusa o le kalena a le lalolagi e pei ona faagasolo ai ia ona tiute ma ona faiva, ioe, e tauave o le aso ma le aso. E i ai foi la le taofiga, ia o le a faapea ona papaaveloa ia le tatou tautua ma le auaunaga ina ia mafai ona uma ae le itula e 4, e 3 a tatou malo faalogia foi o lenei aso. O tatou malo masani lava, ioe, o le susuga i le Papalii John Taimalelagi, John Taimalelagi Afele, ia faapena foi ia o ia o le alii pule o le AA Consultant i totonu o Niu Sila i Aukilani, ia ma le tatou uo paaga masani o le aao tusitusi po o le failautusi o le tatou Aiga Faaupufai ia le Faatuatua i le Atua Samoa, ia faapena foi ia ma le fetalaiga Mataafa Ratami Fatilua, ona e le i lelei le ma talanoaga i le vaiaso na tea nei. O a tatou malo la na o le aso, ioe, talanoaina i le aso, ia e lelei lava ona tulitulimatai ni mataupu, ia ma ni vaega foi o Tulafono, ia o le a talanoaina, ia ma le susuga ia Papalii John Taimalelagi Afele, ia ma mataupu faalotoifale e talanoa ai ia ma le susuga ia ma le fetalaiga ia Vaa Salupo Alofipo, Salumalo Alofipo, ia o ia o le aao tusitusi o le tatou Aiga Faaupufai. Ia tulitulimatagau ni mataupu o le a faapea ona talanoaina, faleaoga ai i ina, faleaoga ai au, faleaoga ai tatou uma. Ioe, o le mea sili lena ona taua. Ia, e le mafai foi ona vaea le falaooto ia i latou o lo o faapea lava ona tauaimaa mai ma, ioe, ma faapena ona aumaia le gagana le talafeagai i luga o le tatou polokalame. Ou te le toe ita i le mea lena, ioe, ae ou te fiafia i ai. E sili ona ou fiafia pe a negative lana talanoa mai, ae sau talanoa faalelei mai i le gagana a le tagata ola. Ae a sau loa la e tauaimaa mai ma palalauvale mai luga i i, pei ona ou fai atu, ou te le toe aveesea se isi. Tatou omai pea tatou palu, tatou nutimea faatasi. Ioe, ia e te palauvale palauvale lava e malamalama, e poto ma e atamai, ia ma faleaoga ai loa oe. E faapena. Pei lava ona taumafai atu, e leai e le faavavau ona finau pea tatou. Ioe, ae le mafai ona ou tuuina, ioe, le sese e alu ma ou sese atu ai ma au. O le faamoemoe maualuga lava o le tautua a lau siufofoga o le taeao fou, matou te piiama i le mea ua matou talitonu ma matou manatu i ai, o le mea na tapena e le Atua. Ioe, e le faapea foi la ua tatou alosa i le suafa paia o lo tatou Matai, ae o lena le talitonuga. O lena le mafaufauga ma le talitonuga ma le atoatoa o le faatuatua, e na o le Atua e na te faia mea e laveai ai lo tatou Malo. E le te i te i faiaina le Malo ua leva ona tulai mai. Ioe, pei e faapena. Ae mulimuli i ai lau tautua i vaega na. Ae ua ou manatu e lelei lava le ou amata atu ia te oe Samoa i le amataga. O le a le amataga? O le natura e oo uma i ai oe ma au. O le a? O le oti, O-T-I, soifua. Ioe, e faapena le mea. Tatou te fiu tatou te talanoa i fea ma fea, pe tatou te talanoa faaletino, pe tatou te talanoa faaleagaga, pe tatou te talanoa faalemafaufau, pe tatou te talanoa, po o le a le ituaiga talanoa tatou te talanoa ai Samoa, e tasi lava le faamoemoe ma le tasi le auga o mea uma, e i ai le taimi e moiini ai ou fofoga, moiini ae ma ou mata, piilima ma lima, tuu atu i le pusa uli, ia ma tuu loa tatou i le 6 futu. E faapena le uiga o le soifuaga ma le ola lea tatou te ola ai. Ioe. Ou te talanoa, talanoa, 2 vaiaso te le toe faalogo i lou leo, faapea, se si tamaloa foi lele, ioe, ua uma, ua alu, ua malaga, ua uma, ioe, e faapena. Ia pe alu alu foi ou te le toe vaai atu ia oe i luga nei. Sole, fea foi si fafine foi lele mafuta mai Rarotonga ea, ia Lebris, Lebris po o ai lava. Ua le ta le toe vaai atu i ai. E tusa se tala fai mai, ia ua faapena foi. O uiga la na o le olaga e le mafai ona tatou o ese ai. Ioe, ae tatou te faafetaia la le Atua, ona e lea e ui lava ina tatou feagai ma faigata ia o le olaga, ae le mafai, e le mafai ona faapea ua oo ai i le 300 ni tausaga o e soifua pea. E oo ai i le 200 ni tausaga o e soifua pea ma ou ola pea. O le natura o le olaga lea e te soifua ma ou ola ai, tatou te olaina le meaalofa sili ona taua a le Atua o le ola, tatou te fetuiai ai lava i totonu o le meaalofa lea. Tatou te fetuiai ai lava i totonu i i. Ioe, tatou te felotoleagaai ai i totonu i i, i le a? I si meaalofa lea na aumai mo oe ma au ma tatou uma. O le a le meaalofa? O le ola. Na lelei na tapena tatou i le ola. Ioe. E faapena, amata faapena lau tautua mo oe Samoa. Aisea? Ia leaga e faapena le soifuaga ma le ola. Ioe. Ae tau lava ina manatu Samoa, o le a tatou amata faapena. Amata faapena lau tautua mo oe, ia ou te faatalofa atu ai i lo tatou aiga i lenei vaega faafogafoga i lenei vaega o le aso. Aua ne i galo, o lo o i ai i latou sa feagai foi ma le feau o le maliu ma le oti. Lenei atunuu, ia, na aumai lava o nisi ua maliliu, o nisi e iloa lelei, masani ai. Nisi foi, ia, o nisi iloga e le gata i totonu o lenei atunuu. Afai foi o lena e te faafogafoga mai o lea e te manatu, e te faalogologo mai i lau tautua ma lau polokalame, a o i ai ni faanoanoaga i totonu o le lio o faleaiga, o lena le lagona Samoa e le atunuu. Ioe. Pau lava lea mea ia pai atu la matou tautua ia te oe, tatou tau fai tofu lagona, tatou tausoa ma tatou tauamo faatasi ia le feau o le faanoanoaga. Ae pei lava ona tulituliloa Samoa e le atunuu e, e le tele atu taimi faanoanoa na tapena e le Atua mo oe ma au, nai lo aso fiafia. Tapena e le Atua le tele o aso fiafia, nai lo aso faanoanoa feagai ma oe, feagai ma au ma tatou uma. A o e feagai la ma taimi faapea, fai mai le tala a le tatou tautua ma le auaunaga, faamaise atu le agaga o le Atua i ina po o ai lava o feagai ma faanoanoaga ona o le valaau paia a le Atua i totonu o aiga, o tama ma tina, le lauao sinasina, o matua matutua, o tama ma tina matutua, o le tama ma le tina talavou, o le tupulaga o tama ma teine talavou, seia oo lava i le fanau iti. Manatua foi, e le faailogaina e le oti se tagata. O upu a le atunuu e fai le pula, fai le moto. A o tatou i ai la i taimi faapenei, fai mai le tautua a le siufofoga o le taeao fou, faamaise atu ma faamafanafanaina oe e le Atua. E te le mafanafana i sa matou pese po o so matou talanoa atu, na o le Atua e te mafanafana ai. Pese lea, e auala atu ai le agaga o le Atua mo oe, e iloa ai lo matou agaga atu, tatou taufai ave, tauave faatasi taimi o faanoanoaga. Usi mai le faafofoga. O alofaaga mo tama fanau o Samoa atoa o lo o i le tafaotaga. Ia faapaolo aao alofa o le Atua ia te outou. Toa o Samoa, ia outou manuia. Siufogoga matagofie o le aufaipese ia mai le afioaga o Faleniu, Amerika Samoa, ia ma le latou, o lea ou te vaai atu faapea o le volume 3 o latou pesepesega ma viiviiga o le Atua. Ia lea ua faaaoga e tatou auaunaga ma le tautua e fai ma pese e momoli atu ai alofaaga ia ma avatu ai faamaisega a le siufogoga o le taeao fou. Ou te manatu o lea ua faagasolo le tatou auaunaga i lenei foi vaega o le aso, ia ma ni mea e agai ai le tatou talanoaga, ia ma le nofo silafia e le tatou atunuu. O le vaiaso na tea nei le Aso Toonai, ia na faapea foi ona mafuta atu ai le tatou tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, ia e talosaga mai mo le pueina ia po o le faasalalauina o le festival. That was the first time. That was the very first time on this e taua o le Samoan Heritage Day Celebration. O le taimi muamua lea faatoa faataunuuina ai ia lea foi festival. E tapenaina e alii ma tamaitai Samoa. O le faaigoaina lena o le Samoan Heritage Day Celebration. Matagofie mai le amataga mai le 9 i le taeao seia paia le 5 i le itula afiafi, i le itula afiafi. Tele ni mea matagofie na vaavaia pei e matele faapea lona theme, honoring the customs and traditions of the Samoan culture. So including songs, dances, o le language, o le tele mea ioe, o Samoan games, o taaloga, pei o le lakou theme nga lea faapea mai to honoring the customs and traditions of the Samoan culture. Ia, e ui ina e le i mulimulitaia e le theme le faamoemoe atoa, ae pei ona fai atu, tasi nei mea o fai ma faleaoga i tapenaga o mea. Ioe. Ia, aemaise foi le agai atu i le lumanai, o le latou tapenaga muamua lava lea. Ioe, a o le latou o le igoa le faaigoa ai, the Samoan Heritage Day Celebration. A fesili e celebrate ai lea, ia lea na fai mai lalo i si vaega mulimuli, to honoring the customs and the traditions of the Samoan culture. Ia, na, e tapena nei ai oe le tapenaga, na ia foi i alo ma tama fanau o le tatou atunuu, e i totonu foi o le aai o Carson. Mo i latou uma o lo o faalogologo mai nei i Amerika e malamalama uma lava, ia pei o le aai lea e tele ina mautū i ai tagata Samoa. Pei o i e tau loa Carson, ia o pe tai pei o Otara ia outou i Niu Sila, ia pe tai pei o Sydney ia outou i Ausetalia, e tau loa Carson i nei, ona iloa loa laia lea, o le aai o tagata Samoa. Na i ai la le tatou tautua ma le auaunaga i le aso Toonai, ia e tele lava ni mea sa taoga mai ai, so ta faleaoga na taoga mai ai. Sa i ai la pei one of the guest speakers o le alii faifeau, o le faifeau ae o le taimi nei o lo o fai ma tagata faiaoga po o one of the senior lecturers i totonu o le University o Samoa po o le National University Samoa, NUS. Ioe, ia le susuga ia Brian Taito Alofaituli o le aoao o Kanana Fou. Ioe, o le PhD ia po o le susuga i le alii fomai. Lea ou te vaai atu i lana profile lea tuu mai luga i, is a senior lecturer at the National University of Samoa, NUS, in the independent state of Samoa. His areas of research are church history, Pacific history, and development studies in the Pacific region. Ioe. No, pau lava lea o le guest speaker le aso atoa lea, na ave i ai lau faalogo. Na ou faalogologo ai matagofie le tapenaga a le susuga i le alii faifeau o lo o fai ma lecture, ioe, ma fai ma faiaoga i totonu o le NUS, ia po o le, atonu o faafogafoga mai ia tama fanau a le tatou atunuu o lo o aooga ai i le Iunivesite o le tatou atunuu tutoatasi, ia o lea e i inei le tou faiaoga, o lea e faapena mai e asiasi mai. O le alii, he is an American born from the city of Carson. O lona uiga, o le tagata na fanau, tupu ma ola i Amerika nei. Ioe. Faaipoipo atu i se tamaitai Samoa, se alo o se faifeau o lo o galulue faafaifeau toeaina i totonu o le afioaga o Levi Saleimoa, susuga ia Isaako, toeaina ia Isaako ma Pereise, ioe, Isaako i totonu o le afioaga o Levi Saleimoa. Pe ua faateleteele si au tala i le vaisua lea. O le matagofie o lana presentation na ioe, na talanoa ai i le history e tau faafeagai ma le upu lea e faaigoa ai le festival lea, Samoan Heritage. Samoa Heritage Day Celebration. Pau la lena o le mai guest speakers uma na ou faalogologo ai, pau lea o le guest speaker na ou pikia lana, na ou totoa lava i ai, faanoi ia lana pepa foi lea na talanoa mai ai, se kopi mo au. Ioe. Ou te matamata ai, ou te fiafia i mea faapea. Ou te le ma, ou te alu, ou te, ioe. Aisea? Se leaga o lea ou te faanoi le mafaufau o le tagata atamai, aemaise i ou faaaogaina. E faapena le uiga o tatou, tatou te o e nono mea sili ona taua mo le soifuaga ma lo tatou ola. A aumai foi lea ia te au, ou te faitau ai, e faatupu ai manatu ma mafaufauga ia te au, ou te faasoa ai e maua ai se mea aoga a se tagata faalogologo ma se tagata o lo o faafogafoga mai, o mea sili na ona taua. Ioe. Nai lo lo tatou faaleaga atu, faaleaga mai, faaleaga ane, faaleaga ifo, ia o le a ea le tatou mea o le a maua. Ae i ai la si vaisua o lana tala na faamatala i Fai mai le tala, o le vaa, e malutia le vaa i totonu ina ua taula i totonu o le aloalo ma ua tea atu le ioe, lona galuā ma le souā o le vasa. Pau lava lea o le mea e malu ai le vaa, e malutia ai le vaa, o le a? O totonu o le uafu, o le mea e tuta ai vaa. Tuta, tasi lena upu manaia ua ou manatua ina ua ou pai i le tuta. O le upu tuta, o le upu tonu lena e maua ai le upu lea ua faa-Samoa e tatou o le uafu, po o le uafu e taula ai vaa. Ioe, o le upu la uafu e nono e tatou, e sau mai le upu wharf. A o le upu tuta, o le tau lena a tatou i le uafu a tatou, o le a? Tutaga, tutaga, le mea e tuta ai vaa. Ioe, o le uiga, o le igoa sao lena e ave e tatou, ia leaga ua masani lava tatou i upu nono, tatou te faaaogaina le upu uafu. Ae fai mai la le feau lea, mai le tamai laina lena o si ana atoa, o le uafu, o le vaa lava ia e faatoa maua lona malu, e malutia i totonu o le tutaga, i totonu o le mea e tuta ai, e maua i ina lona toafilemu. Ae sau la le isi maga o le tala, o le fausaga o le vaa, e le i faamoemoe e tuta i totonu ma malepe i totonu o le uafu. Ioe. A o le faamoemoe o le tutaga, na o se mea e mapu i ai, e tuta ai, se mo le a? O le aveese o le pasese ma toe uta le isi pasese. A o le faamoemoe na fausia i le vaa, o tai le moana sausau ma le soua o le vasa. Manaia! O ta taumafai e faavasega ma faamalu ma taumafai e... Manaia le tala. O oe ma au, o le soifuaga o tatou, tatou te le ola fifilemu. E le maua e i tatou le toafilemu. Ioe, pei o le tala, o le matagofie lea o le tala ua tuuina mai, Pulotu, se i ou toe valaau atu i le tele leitio faamolemole. Ioe. Ia, o lena, o lena le atunuu e manaia ia si fasi vaega lea o le feau umi, faaumiumi, bilingual le aumaiga o le feau, faa-Peretania, faa-Samoa. O le mea na avaga ai lou loto i le mea lea, o le susuga i le alii faiaoga, o le American born, fanau, soifua, ola i Amerika. A lea ua galue i Samoa, o ia o se senior lecturer o le Iunivesite a le Malo o Samoa Tutoatasi. Se taimi ona ou tolaulauina lea o ona agavaa, ioe, ma ona tamaoaiga faale-mafaufau. Ia, ae pei pau lena o si mea ou te faailoa atu, o le susuga i le alii fomai, po o lana, e i ai lana PhD, lona faailoga maualuga ia Brian Taito Alofaituli. O le aoao a le Ekalesia, a le Aoao e kanana fou i Amerika Samoa. Lea la o lo o galulue nei ma lona faletua i totonu o le Iunivesite o le Malo Tutoatasi o Samoa i Samoa. Manaia si Vaisua lea na ou, se taimi o muamua, ona ou agai atoa lea i lana pepa na faatalanoaina. A le o nei, ia po o se taimi o le lumanai, ia ou te talanoa ai ma ou taumafai e faamatala i lou lava mafaufau ma aumai i se feau faigofie ona fesoasoani i lau faafofoga ma lau faalogo. O le taua lena o pei o laga e specialty i le mea tau history. Ia a tatou talanoa i le history, o mea iloga ma mea feilafi a ua tuanai. Ioe, o taimi feilafi ma mea taua o le olaga ua tea, ae ao ona manatu ma tomanatu i ai le tagata ma ia toe manatua taimi, ioe, o le olaga. Si vaega la lena o le Aso Toonai sa tautua ai le ausiufofoga o le taeao fou i totonu. A tasi le isi vaega taua, o le nofoaga na faia ai le faamoemoe lea. O le latou festival muamua lea, e faia i totonu o le nofoaga po o le paka ua taua o le James Foisia Park. Ioe, o lona tuatusi lena 23410 Catskill Avenue, Carson, California 9745. Ua na ou taua le nofoaga lea. E le gata o le festival mo Samoa ma tagata Samoa e faamanatu, a o le paka foi la lea, o se taimi muamua lea i totonu o Amerika atoa. Atonu e tau faigofie na maua avanoa pei Niu Sila ma Ausetalia. O Amerika, faigata tele. A o le talaaga o le paka lea, savali le 5 i le 10 tausaga o sailia finauina le igoa o le paka lea, tele tagata maualuluga, o mayors, o tagata maualuluga o le aai o Carson, o tagata iloga i taaloga mea faapena, na fili i ai se igoa e faaigoa ai le paka lea. Peitai, na manumalo le alo o le faifeau, ioe, EFKS. Le alo o le faifeau e suafa ia Foisia ma le faletua ia Faapio i le aai lava o Carson. Ma o lea e faapea le talaaga ma le history foi o lea ekalesia. Faapea mai o i le uluai ekalesia Samoa i lenei talafatai atoa, na afua ai ona maua so o se ekalesia Samoa la o i le taimi nei, pei faapea o tagata na amata lolotu mai i na taapeape atu, fatu ate lea lotu, fatu ane lea lotu, fatu ane lea, ua tele ai le tele o ekalesia EFKS i totonu o Amerika. A o pei e amata mai la i i, o le alo la o le susuga i le faifeau ia Foisia ma le faletua ia Faapio ua fai i lagi le folauga. Ioe, e pei o le la tama, o si ala tama lea e faaigoa ai le paka lea. O e tele mea na agai i ai le faamatalaga, ae tasi si mea laitiiti na ou puea, o le taimi na litaea mai le alii i lana galuega masani sa i ai, na sau loa lea lea faigaluega o ia pei na te vaaia le paka i le taimi lea. E oo mai le susuga ia Foisia i le paka, o le pei o le nofoaga e centre i ai mo mea o kengi, ia gangs, the variety of gangs they were, that's where they settle. O le lakou place lea na pei na ogatotonu i ai ia le tulaga o vaega faapea. Yeah. Taimi tonu lava lea na i totonu le susuga ia James Foisia. E le i solomuli James i le tau faamatau ma le tau faafefe o le ola, ioe, lamatia ma tupulaga leaga e fai o tupulaga o kengi a Samoa, o kengi a Mexico, o kengi a Meauli, o kengi a Palagi, vaitaimi sili lea ona leaga, ma fai ai le nofoaga lea, ma nofoaga e pei e central i ai, e centre i ai ia vaega faapea. Ae na matua tulai mai le atoa o Samoa ma ia faia polokalame e le i fefe i mea faapea, ma ia faamamaina ai loa lea nofoaga, ma ia tulia ese. Tusa o ana polokalame na fai i lona le faamatauina e i latou na taumafai e faamatau lea atalii ma po o lea alo o Samoa, o i ina na faigata ai le filifiliga ioe, a le pitonuu o Goshen i se isi e faaigoa ai le paka lea. Ua alu alu sailiga, le tagata iloga, le tagata tautaua o le aai o Goshen, le tagata atamai pe le tagata poto, ae saili le tagata e tele le fatu. Ioe, a saili ae le tagata e tele le fatu, tele le mafaufau na feagai ma faafitauli ia, o le alo o le tatou atunuu. Lea la, mo i tatou uma o faafogafoga mai, maua se avanoa, ia e pei o i ina na maua ai le avanoa ma faaigoaina ai le auaunaga lea, ia lea foi nofoaga o le Foisia Park, po o le James Foisia Park. Ia o i ina sa auai i ai le tatou tautua ma le tatou polokalame o lena vaiaso ua tea atu nei. A o le faagaoioiga ai o le polokalame, talosia o faafogafoga mai i latou na faafoeina le polokalame, ona ua le o faatasi le futia ma le umele o le igoa Samoan Heritage Day Celebration 95 o le aso mai a le taeao e tau i le afiafi, o mea faa-Peretania, o mea ioe, o faafiafiaga, o faafiafiaga o faaili, o latou na fai a latou tala, na tele lava ina faa-Peretania lo latou faiga. Ioe, o i latou foi na o atu e faafiafia, na o atu lava e faafiafia i luga o pese faapapalagi, ioe, ae o le latou polokalame, o lea e aumai e faamanatuina pese, o taaloga, o meaai. E oo foi la i le mea tau sami Samoa, e le i taitai ona lava le meaai Samoa, ioe, i le aso. Talosia o maua se avanoa e faafogafoga mai ai i latou, ia o lea le matou tuualalo, ioe, mo le lumanai, ia ogatasi le igoa o le festival ia ma lona faatinoina i ona itu uma, ina ia mafai ona fanau ane ai i tupulaga o Samoa ia le vaega lea. Ae i ai la le malie, o le booth lea na matou i ai, na fai faapitoa lava i si vaega ia vaega e lua, booths e lua mo le leitio a matou ma le isi leitio Samoa nai o matou talane. Talosia o faafogafoga mai le uso e ana le leitio lea na matou talanoa. Na brag lava le uso ia te au fai mai o lana leitio e le maumauina le taimi, ioe, i le community a Samoa. O lana ia focus only for Samoan who were born here in America. Ua ou luelue ulu atu ai i ai, a ua tumu au i le faanoanoa. Ae ofu lona ofu tino, design Samoa. Ioe. O le mea sili lena ona ou faanoanoa ai i ituaiga mafaufauga la lea ua i ai. Fai mai le alii ia te au, fai mai, ou te faalogologo ma ou matamata i lau leitio, ae ou te le, e le faapena lau, o au e le maumauina lou taimi e faa-Samoa pe ave ai e focus, ioe, manaia, manaia foi. Ae te vaai la i le tele o tupulaga Samoa ia na feoai i le aso lea, ioe, a le o le pulou, o se pea tele e tau ai le Samoa, e faamatala, e taumafai e faamatala lona tagata Samoa. Ae sau lau tama lea e ana le leitio, fai mai e le maumauina lona taimi e faamatala ai ni tala Samoa i lana leitio. Ia, na ou ioio i ai fai atu, ia, manuia ou faiva. Ioe, o le a la se sao o oe mo le atunuu, tama fanau a le atunuu o Samoa? O a fa oe ma au ma tatou uma Samoa, ae le iloa le gagana, le iloa e o tatou fanau, e o outou alo ma tatou fanau le mea tatou te omai ai. Ae a oo la ina o atu mei ai papalagi ma meauli ma isi atunuu o le lalolagi, o tama faatupu faalavelave ia. Aisea? Na ona o atu lava i totonu o le lio o tagata eseese o Samoa, le iloa ai loa i totonu i ina, fiu e taumafai e identify, fiu e taumafai e identify le mea e sau ai. Ioe, le iloa lona identity. Ioe, na sau loa lea i fafo po o fea le mea, sau ua ta ai le Samoa tele ai le manava. Taumafai, a le o le manava o le patua. Taumafai e sue se mea e identify ai na ia i le va feagai ma le atunuu o Amerika, international country. O le atunuu e so o se atunuu o le lalolagi e omai i totonu o lenei atunuu tele. Ioe, si tamai pasene lava faapea o Samoa, ae a faitau i atunuu uma o le lalolagi, e te maua uma ai i totonu o le atunuu tele lenei po o le Malo tele o Amerika. A vaai foi la i finauga a atunuu nei e omai i inei, e taumafai lava e fai special programs faapea mo latou tama fanau ma fananau mai i lenei atunuu, ia aua ne i le iloa, ioe, i le tu ma le agaifanua, tusa pe le, ioe, nanunanu nanunanu lava le tamaitiiti, a ia ona iloa, leai e le o ia se Amerika. Pe na fananau i Amerika, pe na fananau i Samoa na Amerika, pe na fananau i inei i Amerika ona matua, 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 e saili ane lava le mea e sau ai. E le mafai ona suia ai, o ia o le meauli, po o ia o le Mexico. O ia o le Samoa. Ioe. Ua ou faanoanoa ai lava i le aso lena i le ma talanoaga ma le uso, Samoa maoioi. Talanoa mai le faa-Samoa, matua lelei le faa-Samoa, ae fai mai e le maimaua le taimi o lana leitio, ioe, e talanoa ai i mea faa-Samoa, ona e focus lava lana vaai, ioe, i tupulaga fananau mai i totonu o Amerika. A o le faamoemoe ia mo mea o aulotu. So o se aulotu lava i totonu o Amerika e naunau lava faifeau ma i latou ina ia ave i tamaiti fananau mai ia aoaoina le gagana, le gagana Samoa. E tasi foi lena mea lea ou te struggle ai lava i lau fanau. Ioe. E tiga lava le ioe, ae ou te finau lava i tamaiti ia aoao i a outou fanau, leaga e i ai le taimi o le lumanai e le mafai ona faapea pe alu pei o le a le paepae o le saoasaoa o lau nanu pei o le vaalele, pe muli ai foi le nanu o le palagi, e tasi lava le vaai a le palagi fesili, where are you coming from? Where are you originally from? Ioe. O le mea lena e lelei ona tatou, lea la e taumafai isi atunuu o le lalolagi, isi atunuu i inei i totonu o Amerika lava ia, ia toe saili le vaega lea o identities o latou tagata. Ioe. E le tatau la ona faatamala i ai lo tatou atunuu, o le tatou leitio lava ia, e tulei lava i o tatou tagata Samoa. Aua ne i galo, po o fea le mea tatou te feola o tatou o Samoa, tatou te fananau ae o tatou o Samoa, tatou te feola o tatou o Samoa, tatou te feoti foi o tatou o Samoa. Ioe, pau lava lea o le mea, isi mea ia manino, ia iloa e le tama ma le teine, e le o ia se Mexico. Aisea? Leaga e sau ai ma aga isi atunuu, e le ni aga ua le faa-Samoa le aga. E sau ai ma uiga paaa isi taimi, e le faapena se tama ma se teine Samoa aoaoina lelei. Ioe. Le ala lea lea na taumafai e tapena mea o aulotu. O aulotu latou te tapenaina le soifua o le tino faaleagaga, ia so o se tupulaga, pe Toga, pe Fiti, talitonu mai lau tala lea. O tagata Toga foi i totonu nei, o lea lava e toe apaapa lava i le mea lea i a latou tupulaga. Mexico la, o lea e i ai le finauga a tupulaga, ioe, taua o American po o Mexican Americans, i latou na fananau i inei, ma i latou e feausi mai, ioe, pei e i ai si va lena, o le a, ae a e tilotilo i ai i le tele o le tupulaga laiti i le atunuu nei o Mexico, o Amerika, sau se tamaitiiti laitiiti e nanu mai, e alu i le atoa le nanu. E te fa Mexico atu, e sau foi i le atoa le Mexico. E le mafai, mo tatou ia e nonofo i Amerika, te talitonuina lau tala lea e fai atu. E le faaletonu le latou gagana. E le faaletonu le tupulaga Mexico i le latou gagana. E taumafai lava e ave gagana e lua, Samoan, ia, ma le gagana, gagana the Mexican, o le a foi le tau o le language na e i tatou le sau ai le gagana Mexico. Ioe. Ia ma le gagana Peretania. Ua pei ua umi si au talanoa i le mea lea, ona o le igoa o le festival lea na tatou i ai, lea na matou i ai i le Aso Toonai. Ioe, e faale... O le crowd foi la na i ai, Sole faatoa ou vaai foi lea o au i le 70, 60% o tagata, faatoa ou vaai foi lea i ia tagata. Mo ia lau tala lea e fai atu. Faatoa ou vaai foi le, ou te le vaai i le crowd lea na ou vaai ai i le aso nai, i le crowd o mea e fai i mea Samoa. Never. Ke le i o le toatele o tagata ia na ou vaai ai i le aso Toonai, ou te le vaai i ai i ni mea e miomio ai, po o ni faatasiga a ni lotu, po o a ni mea e tumutumu ai Samoa, ia po o le sisigafua a Samoa, po o fea. Seasea ou vaai i ai i tagata ia na ou vaai i ai i le aso Toonai. O le uiga lena o le tala, e fau ma soloi Samoa i le atunuu nei. E eseese uma lava ituaiga Samoa. Ae te vaai foi la i ai, e eseese uma foi lava latou aga o tifiga. E matua mamao i sini le mea na ota expect e ke alu atu o vaai i ai, ma uiga o tagata. Ioe. A faapea sa i i, na e alu foi lea e te matamata i le fua, po o le mea masani ai le fua a tatou i Samoa i le aai Victoria, e vala i sini. E tele le eseesega o mea ia e lua ou te talanoa atu ai. Ioe. E ese foi lea itu, a o i le aai e tasi. O le aai e tasi, ae ese i, ese, e eseese uma aga tagata. A o faafogafoga mai la i latou e faia le polokalame lea mo le tausaga fou, lelei ona o faatasi, trying to match le name, le igoa o le festival ma ni autou polokalame faataoto mo le tausaga fou. Ioe, e le o le aumai tatou te o e saili gafa ma saili le tuputupu ae ma o tatou tupuaga Samoa, ae aumai a tatou polokalame, ia, e sau faili, ia o pese a faaonapo nei, pese a faaonapo nei papalagi. Faatoa e tau faalogo i se pese Samoa ina ua alu atu i luga faanana Jerome Grey. Na pau lava na o si taimi na ta tau faalogo i se pese foi lea Samoa ma lana fanau. A o le tele o faili na i ai i le aso lea, ia ma pesepesega, ia o lena. E lelei pe a toe tapena fuafua tatau ia le tatou vaega lea i le lumanai, ia mo le tausaga fou. Aua o lea o le a faalogo atu o lea e faapea o le annually, one of the annually program i totonu o le aai o le GSAT. Faafogafoga mai outou lena tina ma tama matutua lea e i ai le polokalame lea, outou o le komiti, ia o sa matou tuualalo lena. Ioe, e aoga le mea i le tatou fetufaai, tou te iloa ai, leai e faleaoga i na faleaoga i inei, faleaoga aoga mo i tatou uma. O le auga o nei mea tatou te faia, tatou te feola i lenei atunuu, ia maintain le meaalofa a le Atua i tagata uma o le lalolagi. Faafefea maintain le olaga o oe ma au le tagata Samoa, o tatou o Samoa, ituaiga festival la faapea. Ae a fai ane la le festival 99% o mea faapapalagi, ioe, pe na o le 5% na i ai ni nai vaega Samoa i ai, ia ona lona uiga e tatau ona toe adjust, adjust le mea lea ina ia tulai mai i le tausaga fou ua i ai sona suiga ma sona matagofie ia aua lava Samoa ma lona lumanai. Ia, o lena, ioe, o le mea lena na agai i ai le tautua a lau siufofoga o le taeao fou i le vaiaso na tea nei. Tatou pese lea e amata ai, atonu e alu atu le tatou pese lea, ia, o lea ua ou vaai atu o le a le taimi lea ua tatou i ai, fetaui ma le oo mai o le tatou malo muamua. Tusi mai le faafofoga. Amuia na amata mai le vaa O o ani suiga o le olaga e le toe le iloa. Amata ia o mai faifeau faapea matua. O le fesili muamua o ai na faia oe tali o le Atua. O a'u o le Samoa e, o a'u o le Samoa e. E ui le lanu o lo'u fale mo se lema e ta'u atu. Amuia ona ou tupu a'e i totonu o Samoa. O nā tagata e fafanga i upu i aso uma e le aunoa. Lo'u ola saʻoloto i totonu o si o'u atunuu. E le galo ia te a'u la'u tu ma la'u aganuu. E, o a'u o le Samoa e, o a'u o le Samoa e. E ui le lanu o lo'u fale mo se lema e ta'u atu. E paepae la'u fau e le tetee i le pue o a'u. Foliga palagi e le fo'i ai ma le fusi pa'u. Ae se i fusi la'u ulu tai sasau ma le poi lo'u gutu. O mea uma na a le ato, e le o oe o se teine Samoa. E, o a'u o le Samoa e, o a'u o le Samoa e. E ui le lanu o lo'u fale mo se lema e ta'u atu. E, amuia lava a'u e, amuia lava a'u e. E Samoa lo'u matu o se lema e ta'u atu. O se lema e ta'u atu. O se lema e ta'u atu. Ia, o le tamaitai o Su'a X Imagine Su'a you had Usen, invested in ia, Google, ma lana Tesla, pese or pei ona Bitcoin outou back in faafofoga mai ai. Ioe, tautino ai o tatou lava o Samoa. A ua manatu lea ua oso mai lua i luga le tatou Malo o lenei aso, o le avatu i ai le avanoa, ia. Ia, e i ai le talitonuga Samoa o lea ua mafai ona faalua ai lea sa fai si faaletonu o le vaiaso ua tea, ia atonu talosia o lea ua i ai se suiga o lenei aso. Ia, e maua foi lenei avanoa i lau susuga i lau Afioga Mataafa Ratami, ia, mo le tatou tua o lenei aso. Samoa o le mea tau life insurance. Tatou i le vaitau ua tatau ona aoaoina le soifua ma le mafaufau o le tagata. Aemaise lava tatou nei nonofo i fafo, fafo mai le lio o Samoa, tatou te o ese loa ma le tatou atunuu. E i ai foi se taimi e ono aoaoina ai le tatou atunuu. Le mea o le a, o le tapenaina o le soifua ma ituaiga tulaga faapea, o le i ai o sau life insurance. E le o se isi lava mea, a o le faamoemoe, e te maliu atu o oti atu, a o mafai ona tapena e outou alo ma fanau mo tatou alo. Ia, ia faamoemoe. O le mea lea, lea ua maua foi se avanoa e mafuta ai ma le uso nei, ia, talitonu o lo o sologa lelei lena itu lalolagi ma lena aai i Oregon o lo o e mafuta mai ai Fatilua, tuu le avanoa, ia e te sii maia le tofa ma faaeva le finagalo o lea o lo o faafogafoga lo tatou atunuu, ia faatalofa maia i lo tatou atunuu. Ia, talofa lau susuga i le Faatonu, faatalofa atu foi i le paia lasilasi o le tatou atunuu, ia po o paaga foi, po o fea lava le mea o faalogologo ma faafofoga mai ai ia paaga o le mea o lo o oo atu ai lenei leo faasalalau o le taeao fou, siufofoga o le taeao fou. Ia faatalofa atu ai ia i latou uma lava o maua mai lenei faasalalauga. Faafetai foi mo le avanoa ua mafai ai ona maua se taimi e talatalanoa ai ma faamatie foi le auaunaga. Atonu e i ai se fesoasoani foi, o le a foi se mea e mafai ona fesoasoani i tagata o si o tatou atunuu. Talofa, malo. Malo, malo le folau manuia, faafetai Mataafa, ia o tusa foi o lenei avanoa. La, o a le tau i nai Oregon, Portland, o fea tonu o Oregon o lo o e alaala ai? O i nei Portland. Portland. Manaia le tau o nei. Na vevela mai lava le amataga o le amata mai ai i le weekend sau ai lava la o ananafi. Tusa ua laka i luga i le 90 a o nei la na po o se mea o le 78, 75. Manaia le paolo nei ua le vevela. Faafetai, faafetai. Fatilua, ta te le i o auiliili mea taitasi o le life insurance e pei ona feagai ma oe. O le a sau silasila i le mea alai, o le a sau upu i le atunuu se mea e tatau ai i so o se tagata Samoa ona tapena le vaega lea o le soifua ma le ola? Faafetai ia Tuilaepa mo le fesili. Aemaise lava tatou ia ua i fafo, aua ou te talitonu e faapena foi nai atunuu ia Niu Sila, Ausetalia, Amerika. Aua e mataunia mai, o si o tatou atunuu i Samoa, a oo i le taimi e oo mai le valaau a le Atua, e faaaoga ai o tatou fanua o aiga. E leai se mea e totogia. O le isi mea lava e o le agaifanua i tatou pe a maliu se isi i totonu lava o le nuu e pei e o se, o se faalavelave e patino uma lava i le nuu atoa. A o fafo mai la, paga lea, e leai la se mea faapena. A leai sau tapenaga, ia e i ai le tagata na te amoina, a faapea o matua, lona uiga, po o le tama po o le tinā, e i luga o le fanau. Ia. Le tulaga lea. Manaia. Ona ua ou molimauina, mai ou lava mata ma no faatolu faafa na ou vaai i le mea lea i luga o le auala. Ua feoai tamaiti foi ia i luga o le street ma mea o boards foi ia e tau mai ai help, help for funeral. So o se vaaiga faanoanoa lena. E ono fetaui ma le mea lea o le life insurance. Manaia faafesili. Sao lelei lava lau saunoaga lau susuga i le Faatonu. O le isi mea e tele gata e vaai ai, ua e tele ia o le mea lea ua e vaai ai ua fai le GoFundMe. Yes. Fai le GoFundMe. O le mea lena e taulia ai lava le iai o le life insurance. O le isi tulaga e pei ona ou taua i le ta faatalatalanoaga muamua, o le insurance lea lea ua i ai i le taimi lenei, pei o lea e tau faamatie atu. E le tau o le faapea le faaupuga faa-Peretania, the new life insurance. I le itu lenei, e mafai ona e faaaogaina ia le aoga o le insurance, a la e soifua le tagata. Ae pei o le mea lea na masani ai lava o le insurance, pei faatoa faaaoga lava ina ua ina ua maliu le tagata. A o le product la lea ua i ai nei, e mafai ona faaaoga a o la e soifua le tagata. Ei, se ka agai muamua i le product. Ia. What is the main product, faamolemole, mo le silafia e le atunuu? E tusa o le product lea e lea e taumafai e uunai ona e tele lona aoga. Product la lea o le insurance e tau o le IUL, Index Universal Life. O le aofaiga lea o le product lena, lea e, lea e, o le product lenei, faatoa taunuu pe faatoa maua mai totonu o mea lea o le life insurance i le 1997. It's a new product. A pei ona outou silifiaina, o mea ia o life insurance, tou silifiaina na i ai lava life insurance i le taimi lea o le Titanic, or even before the Titanic. A o le product la lea, faatoa discover, faatoa produce i le 1997, la 1997, e le company insurance lea tau o le Transamerica. O lena la le product, ae le o insurance company uma e available ai le product lea. Ia. A o le bronze la lea o lea e available i le auaunaga lenei ma lou faaaloalo lava. First Financial Security. Aisea ua faaigoa ai faapea, o le a le mafuaaga? O le First Financial Security, ou te le iloa po o le a se faa-Samoa fesoasoani mai aua ou te iloaina o le tasi lea taleni a le a le lau susuga i le Faatonu. O le kamupani, it's a brokerage. Tusa o le kamupani lenei e pei e taula i ai mea ia tau insurance. E fai paaga ma insurance Tuilaepa e toeitiiti lava 20 le aofai insurance company e matou te fai paaga. Atonu e i ai se taimi ona ou faamalamalama atua lea, o le mafuaaga e ala ai le tulaga e pei e upu faapalagi faapea advantage ai le tulaga lenei, ona e sue e matou le insure e fetaui tonu lava ma le manaoga lea e i ai le tagata. Ia. Manaia. Lona uiga e tai pei lava Fatilua o le faleoloa foi lele o le Costco. Yes. Maua mai. Pena le Costco e tele le variety o company i totonu. Maua mai. Eseese uma nei totonu. A e alu atu, pei la e te alu atu la i ai vaega foi ia e kuka le meaai ma faa... A e le manao la i lea, e te alu atu i le isi taimi ua sui. Ia pe tele, e tele le variety o company eseese i totonu. E tai foliga faapena. Lau susuga Faatonu o lena tonu lava, na faafetai lava na ua maua mai ia le ia se mea e mafai ai ona faamalamalama le tulaga lena. Sao lelei le saunoaga. Le a se mea e te faamalamalamaina ai le IUL lea? O le a se mea ina ia mafai ona pai i le mafaufau o tagata o le tatou atunuu? Faamolemole Fatilua. O lea la ua avatua le isi client, le isi matou client lea i ai. O le IUL. I le itu lea o le IUL, ese le taulia. O i ai le talavou faatoa 26 lona tausaga. Ua fai e le talavou lea le policy. E miliona le policy. E tusa e totogi e le talavou lea le 4,000 i le tausaga. O le IUL la, e 5 ane tausaga o le policy lenei, o le premium, o le policy lenei, ua toe recover uma toeitiiti lava la te se mea o le 20,000. Le tupe lea e maua mai, pei ona fai atu le IUL. O le mea lea e manaia ai le IUL, pei ona fai atu, o le product lenei, e mafai ona e faaaogaina o le la e te soifua. O le isi mea e manaia ai, e mafai ona e loan mai ai lona cash value. Ae pei ona ou fai atu, e le eseese ai ma le mea lea e tau o le whole life insurance. O le whole life insurance, e tatau ona e toe totogia lau le loan lea na e fai i le cash value. A o le IUL, e leai se mea e te toe totogia ai. Ioe. O le, e pei o le, e i ai sona lavelave, a o lea e faamatala i se faamatalaga faafaigofie ona o le faafofoga mai lo tatou atunuu ina vave maua mai le uiga atoa o le IUL. E mafai ona e loan le cash value o le IUL, e leai se mea e te toe totogia ai, ona e i ai lona mafuaaga. O le mafuaaga, o le IUL, e faaaoga e insurance le mea lea e tau o le compound interest. E pei a o le bank, e faaaoga o le bank latou te faaaogaina le mea lea e tau o le simple interest. A o le faataitaiga la lenei, a faapea e te loan ina mai le 4,000 o lau cash value, a o le bank la, e tusa e charge e le bank oe faataitaiga 5 i le 6%. A ae mataulia la o lea e fai pei ona fai atu, o lau policy lea e fai, e a foi lena le e miliona. O lona uiga, O le pasene o le miliona, ae vaai la i ai le eseesega o le pasene o le miliona ma le pasene o le fa lea. O lona uiga, e tele, e override le, o lona uiga, o le tele atu le tupe o le au insurance, o le interest lea e te maua mai le miliona, lea la e kava ai le a foi na le 4,000 lea e te loan mai ai lau cash value i le IUL lea. Mane, o le a foi le isi vaega na e ese mai le cash value? O le mea lea o le living benefits. Living benefits. E i ai lau tala e fia fai atu, Tui. Ia, saunoa. O le isi tamaitai lea, o le isi client lea a le ofisa. Toeitiiti atoa nei le 2 tausaga talu na tupu ai le tulaga. Ua stroke. Pe atoa lea o le itu agavale. Le itu agavale, e oo mai ai i le taimi lenei, o la e tautau lava le, a ua amata ona gaioi. Ua le mafai la ona toe, le taimi na, ona na taoto lava, tusa ua leai se hope. Taimi na stroke ai. Ia. A o le mea la na tupu, ua fetaui lava ona na fai e le teine lana insurance e miliona. Ona faaaoga lea o le teine, le a foi, le mea lea tau o le living benefit. Lau susuga i le Faatonu, o le 80% e mafai ona e aumaia. Faataitaiga la o le tala i le teine lea a, e le o se Samoa. Le teine lea, o le teine lea o le Asia, le teine, o le teine sa mai Asia. Ae, o lona uiga, o le 80% o le miliona, 800,000 na aumai i tua. Leai se tax. O le tasi lena mea i le IUL. Leai se tax. O le molimau la a se teine lenei, ma faafetai mai ai le auaunaga na foi na ala atu i le ofisa. Ana leai le tupe lenei, o lea ua saili ai fai ona togafitiga, so se togafiti lava e sau i le taimi nei, pe o la ua savali le teine o lea ua e oo lona lima, toe pau lava na mea faigata ona iloa ai o le lima. A ua tele ua fai acupuncture, fai ma isi uma therapist na alu ai le teine, fai mai le faamatalaga, ua gafatia ia, ona o lea e i ai le seleni lea. E fai ona togafitiga. 800,000. 800,000. Tusa o le 80% o lau policy. E mafai ona e aumaia i le mea la e faaaoga i le mea lea e tau o le living benefit. Pe a faapea o se faataitaiga, maua nei se faamatalaga ua maua i le kanesa. E mafai ona e aumaia le 80% o lau a foi na o lau policy lea na fai e fesoasoani ai mo togafitiga. Ia po ua maua foi le esikeni, maua le esikeni o la ua soifua ua alu i le. Ia na aumai foi lea o le 80% lena e fesoasoani ai i le tausiga o oe po o ai lava la tausiga i le tulaga lea. Faaaogaina o le mea lea o le living benefit pei o le uiga o le faamatalaga. Le insurance lea o le IUL e mafai ona e faaaogaina a la e te soifua lava. E aunoa ma le toe totogia. E le te toe totogia. Lona uiga e le No se loan. tax. No tax. E le o se loan na. E le pei ona fai atu, o le eseesega tele lava lena o le whole life ma le product lea. Ona e faaaoga e le product lea le compound interest. Ia. Le i fesili e aumai luga i, le faapea mai ia le tagata lea o Lanu Peters, a tele la kou paaga, o ai la le kou underwriter? Manaia. A mataulia foi o le underwriter lava ia, e belong i le life, i le a foi le life insurance, i le company le insurance lea e fai ai. O latou foi lena, tusa e avatu na ave, faataitaiga, a sau le tagata po o le a le tulaga la i ai, le manaoga la i ai, ona sue lea o le mea e taugofie. Pei o lenei, e taugofie atu i le life insurance o isi kamupani la, aemaise lava tagata ia 50 agai i lalo, aemaise lava ia i le mid 30, le 20 up to late 40. Ia. A e avea la isi kamupani, e taugata la, ae a ave sao le kamupani e fetaui tonu lava pei o le lakou emphasis na o le AIDS lea e taugofie. Faafefea le tulaga o tests mo po exams foi ia o tagata saili lo latou physical ia mafai ona pasia, a pasia ua lelei, a leai ua le lelei foi. O le a se tulaga o vaega ia? Faafetai, Tui, faafetai lava mo le faafesili lea. Pau lava lena o le catch i le IUL. E tatau ona pasia lau a foi, lau medical. Ae ona o lea ua fesili mai la le tulaga lea, o le tele ia na pei uma na ou faasoa atu foi i le ta talanoaga muamua. O i ai nai client, e i ai client, na fai muamua le medical. E le pasia. Ae ina ua latou faaaogaina le asia, asea. Aua i ka fefe. Le asia lea. Asia lea. O lea la ua alu atu loa, toe fai atu loa le run, o lea ua fulu. O le tele ia o le auaunaga, o le aoga o le asia lea. Faafetai foi i lau susuga i le Faatonu ona e ese le taulia o le fesoasoani i le tulaga lena i le soifua maloloina o tagata. Le la pei e manaia, pei se booster le mea lea. A e alu atu loa e fai lau test Samoa e faalogologo mai e le pasia, e tatau ona fai se life insurance a tatou. A e alu atu loa e le pasia, valaau mai, alu atu le asia, toe test atu, ia, o le sao lea. Sao lelei. Sao lelei. E i ai nei e le isi client na e sau mai ia foi na le i Alaska, ma Hawaii. O nai tagata nei ua tauau i le tauafaina, se i tulou lava lau faafofogaaga Samoa, tauafaina le mea foi lele o tau sauni atu le mea lea o le dialysis, faa. O le mea lea ua tupu, o le latou faaaogaina o le asia, o lea ua le ua foi, ua le latou le faaaogaina ai, ma ua pasia ai foi latou i le insurance. Manaia. Manaia tele la le vaega lea. Ioe, Samoa e pei o lea ma tele vaega lea o le tautua le life insurance. Ua tatau ona aoaoina tatou i le taua o le life insurance. Lona uiga tatou te le toe faamoemoe ai i aiga potopoto, tatou te le faamoemoe ai i a tatou fanau, aua e mafai lava ona taoti ita, ia ae tigaina ai lata fanau e taumafai fai mea e le taugofie foi mo mea o fanua tanu. Sao lelei. O le mea sili lena ona faigata, ae lelei lava ona tapena uma i vaega uma ia, ina ia, ioe, pei o le mea lena ua ta fiafia ai ita e tapena ta life insurance. Ioe, a ka oti lava o ka alu sao ka ita, ae aua ne i tigaina ai lata fanau po o lota aiga e fai le mea o lea ua uma ona tapena le life insurance. A o le lui foi la lea mo tatou Samoa, o lea e tele fesili a tagata lea fai mai, so what's your excess? Le a le uiga o le fesili lea Lanu? Le excess. E le o manino atu po o le a le faamolemole le, po le, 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 le. Ia, o le fesili lea le aumai e tatau ona faamanino, faamanino mai tatou fesili faamolemole, ia, mo le faigofie foi ona tali mai, ioe, e le tatou sui po o le life insurance rep lea o lo o mafai fesoasoani mai i le tatou atunuu. E nisi vaega E mafai foi le mea lea o le tagata ua fai lava ua, lea ua i ai mai tumau. Ia. Pei o le tagata lea ua faamama le toto. Po o nai tagata o la ua le tulaga o le fatu. Po o a nisi tulaga foi lele ua le pasia ai. E mafai ona fai lava le insurance. Le insurance la lena e tau o le final expenses. Final expense, ia. Lea la ua masani ai tatou o le a le mea e tulai mai, a ua i ai se afo, se tapenaga. Pei ona e saunoa i ai lau susuga i le Faatonu, i le tulaga lea o le leai se tapenaga. E le i leva atu foi se tasi o maliu o le a ou aloalo mamao, aloalo tuagalu sau faamatalaga. Ou te le iloa e oo mai i le taimi lenei o la e tau totogi e le fanau le tupe la na aitalafu. Tele mea faapena i nei, tele tulaga faapena. A tusa la e mafai lava foi ona maua, o le isi mea lau susuga i le Faatonu, O i faapea foi latou o la e i ai faatau ni fale. Ia. O le faaaogaina foi o le life insurance, o i ina la lea e mafai ai ona faaaoga le insurance ae fai ai le mea e tau o le term. A faapea o oe lea e totogi le mokesi 30 tausaga, Ia. Ona fai ai lea o lau terms e 30 tausaga. O le a le mea e tulai mai? E leai ma se mea e popole ai le aiga. Aua o lea ua i ai le insurance i le tulaga lea e totogia le fale. Ia, e pei ona fai atu, o le insurance le mea lea na tatou masani ai, faatoa faaaoga lava pe a maliu le tagata. Yeah. A o le mea ia i loa, e a foi nei loa. This is new. It's a vehicle. Yeah. E fesoasoani i mea tau seleni tonu o aiga. Yeah. Manaia ia o le, o le, o le, o le ta faatalanoaga muamua lau susuga i le Faatonu. Yeah. O le toatele o nai tagata o lea na omai. Yeah. Ae pei foliga mai e mamafa lava le mea i le tulaga lea. Nai tatou matua, vaega matua. Ae pei o le mea lena o lea e tau mafai e faalauiloa foi i le tupulaga lea ua fai aiga, 20 agai i luga, le 30, 40 tausaga. O le product lea o le IUL, e fesoasoani i lou aiga. E mafai ona fai faalelei ia le, ia, ia, ia le polokalame. E mafai foi ona e faaaogaina i totonu o le, o le, o le, o le insurance. E faatauga o le fale. Ia, ia, ia. Ia, i le, i le, i le faatauga. You know, it's a vehicle e fesoasoani i le mea lea ia oe financially. E le fesili lea mai ia Lani Fritton anai, o le faapea mai, is this product available in Australia? O le talitonu e leai. Leai. Ioe. E i ai foi nai tagata na valaau mai, na faafesootai mai i Tutuila, i Amerika Samoa, e le o available ai foi i Amerika Samoa. I Tutuila, Amerika, i, o le available le product nei, na o i nei ia 50 sikeke, ia ma territory o Amerika. Okay. Ioe, e le i ai ia Trinidad ma foi ma Marshall Island. Ia, ma isi sikeke 50, ia. Ia, lena Lani, ia mo lou silafia, ia o lea la ua manino le tali o le fesili a Lani, ia e le pei foliga mai e faaauau a Amerika ia na o latou, na o loto i fale ma lio o Amerika. Atonu e i ai se taimi o muamua, Ia, pei ona fai atu, o le product nei o le 97. 97. Ia, tusa o le isi mea foi le product lea lau susuga i le Faatonu, e fesoasoani i le mea lea o lau retirement. Ia, ia. It really helps e fesoasoani i le mea lea o le retirement. Cash value lea. Le faiga lea o le cash value. Ia, le faiga lea o le cash value, pei ona ou fai atu, ona e le o se mea faapea e tatau ona e toe totogia. E leai. But it's a lot of other things i totonu e fesoasoani atonu e mafai ona valaau mai, e faafesootai mai, ona moa loa lea in depth, le alu o le loloto i totonu, ina ia faamatalaina. O le isi mea faamole te ua pau ia te au lau susuga i le Faatonu, o totonu foi i le mea lea o le insurance, le kamupani lenei a matou, lea available ai la le product lea o le insurance, e tau le annuity. A faapea o i ai sau po o ai lava o i ai sana seleni 50,000, 100,000, a, e mafai la ona valaau mai na talatalanoa lea i le faaaogaina o le annuity, o le annuity o le o le o le manaia o le annuity lau susuga i le Faatonu, e leai sana medical check. E faatau atoa. Tusa e te faatau atoa lava. Pay cash, pei ia le faatauga o le taavale. E pei ia le faatauga o le taavale. A o le faiga lea o le annuity, ona i ai aiaiga e fai ma le polokalame, e fuafua foi i le mea lea e i ai le manaoga. I le mea lea e manaoga, le faataitaiga, a faapea o lea ua i ai lau 100,000 lau annuity. E mafai lea ona fai le arrangement. A uma atu lava lou ola, ua uma foi, uma lelei lava. Pe a faapea na ou te le manao e tuu se, ia, pe a faapea na ou te le manao e tuu se mea i le loomatua ma tamaiti. Malosi faalogotā o le tinā o le aiga ma tamaiti, a. Se i toe faamanino si vaisua lea. O lea la o le atu lea ua maua lau 50,000. Ia. Na o atu loa lea faatau motu lea le tele o le insurance lea la ua faataua. E le o le insurance la, o le product lea e tau le annuity. Annuity. Ia. Tusa e mafai foi faamolemole lava lau susuga i le Faatonu, e mafai ona e faataua le mea tau o le single premium o le insurance. O le product la la lea o se i faamatala i le atunuu o a mea i totonu o le product lea. Lea la ua alu atu nei ma le 150 pe 50,000 faatau cash ai. A faapea la ua le manao nei o le a faatau le annuity, le medical annuity. O le mea muamua le annuity, e leai sau medical check. Yes, yes. Yes. Ona fai lea, a faapea la o lea e te manao o le mea tau o life, for life. O lona uiga, e vaevae mai le product lea ia oe i le taimi uma lea e te soifua ai. Ia uma tonu lava le product lea o le annuity. Ia. Ia, a faapea o le 50,000 lea e faataua. A faapea o le, ona vaevae mai lea, mataulia la le annuity, e i ai lona interest. O lona interest lea, a ae vaevae tonu mai lava, mea tau o le life, e uma ane lava lou soifua, uma, e leai se mea e maua e tagata ia e ola. Faamanino le vaega lea, faamanino le vaega lea, annuity o lona uiga o mea e vaevae mai o le tupe. O le tupe, lau 50,000 lea. Lau 50,000 lea. Yeah, it's a retirement tools. Pei ona fai atu, o le product lea, na o a foi, na o tagata, na o insurance. O lona uiga faamolemole faamanino si vaega, a ua alu atu la ma lau 100,000, e le matching a le kamupani le 100,000 lea. Leai. A o le interest. Le interest o le 100,000. Interest o le 100,000 lea. Ia. O le 100,000 lea, lea e tusa o le 100,000 lea a oe. Tusa e ala na faaoga. 100,000 lea. Ia, 100,000 lea e maua ai ma lau interest. A. Okay. Tusa e le matching. O le toatele o tagata e faia le ia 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 foiga le ia e faaaogaina le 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 tools lea. Mo le tagata foi ua matutua, a lea e i ai le seleni. Ina ia make sure po o fea le mea lea e alu ai i ai le seleni. E pule ai lava ia. A faapea e tau o le life 10, o lona uiga, a uma le 10 tausaga ua tupu se mea ia te au, o le mea totoe, ona alu lea i le i i i i i po o ai lava ou te manao e faaalu i ai, po o lou toalua ma le fanau. Ioe. Ae a faapea ou te manao au ia fuk, ia fika e uma lelei lava lou ola, e uma ai foi i ina. O le mea faigata la lena le annuity lea ou te faalogologo i ai. Ia. Ia, ioe. Latu nei la Tuilaepa ma lana 100,000. Ia. Pe afai o i ai sa 100,000. Na toe fai atu loa lea i le kamupani, vaevae mai la le 100,000 lea i lou toe 20 tausaga lea totoe. Ae te ua pe le pasi e taua i le tausaga fou, faafefea la le isi paleni atoa lea? A o lea e le i faia foi ni tagata foi e ave i ai le tupe pe a taoti, po o le a le... Tusa la o le trick o le a foi lena le o le sad story lena. Ia. O lona uiga, a ta faia le annuity, Ia. I o ta faia malamalama i le fai. Faataitaiga la pe la le mea na te fuafua mai, na e saunoa mai ai. Fai le 20 tausaga, a. Ia. A o lea i ai i fai ma, o le a le mea tulai mai e le i oo i le 20 tausaga, o le vaegatupe lena e tatau ona alu e te assign-ina la i le tagata lea. Aua a leai i ai sau fuafuaga ae tupu mai se mea e le i uma le 20 tausaga, ia, ua alu le tupe totoe i totonu o le insurance. Ia, ia. Ia, e manaia lelei la le vaega lea, a, le product lea. Ioe, le, le fesili mai loa si Papalii faamolemole, pe fesootai le insure lea, ia ma le AIL, po le AIL, AIL. Losi o fele mafuta mai taua? Ea, o e tau silafia le AIL faamolemole? Ia se te fia iloa po le... Le, manatua foi, manatua foi Fatilua. Ia. Leaga e tele kamupani na e affiliate faatasi ma le kamupani lea. Lona Ia. uiga is one of them. Ah. Oh, okay. A faapea o le AIL. Pei ona na ou fai atu, aua e i ai foi le isi vaega lena o lea e tau o le family something. Tusa e toatele ia o le, o le, o le, o le tasi lena mea ia, ia manino i, i tagata. Ia e malamalama i le mea lea ua e te i ai. E i ai le story na, e le case lena, it's about a month ago. O le mea ua tupu, ua toe sue atu le tagata, ua maliu le tagata, ae toe sue atu le tagata sa faia le insurance. Ua le iloa po o fea o i ai, ona o le mafuaaga lenei. Lau susuga i le Faatonu, a faapea e te faia le insurance ia matou, o le a le mea e tulai mai, o matou e file ina le claim. E tatau ona e malamalama tonu lava i mea ia e te faatau, e se taulia o le mea lena. E taulia le mea ma le ituaiga insurance lea e te i ai, lea te, le product lea. Pei ona fai atu, e fuli le service a le matou company i le mea lea o le faiga o le analysis o le tulaga lea ua i ai lau insurance. A faapea o i ai le product, e fuli. O le, pei ona fai atu, o le auaunaga a lau susuga i le Faatonu, e fesoasoani i o tatou tagata. Ia, a faapea po o fea lava le kamupani na e fai lau insurance po o ai lea, a ia e malamalama i le ituaiga insurance lea ma le mea e tulai mai, e fia foi le amount lea e i ai, a tupu o ai e alu i ai le tulaga a tupu se le mea i le soifua o le tagata, o ai e alu i ai. Ia, manaia. Ituaiga tulaga lea ma lou faaaloalo lava. Manaia la le product lea, faatusa i le product muamua le IUL. So, ia, tailo ia oe Samoa, o au la ou te alu i le IUL. Ia, na ta mai lea o le living benefits, faamolemole, le o toe tele se taimi o totoe. A o lona mea sili ona manino i tagata fatilua, o lona uiga e te le fai se loan, aua o le loan e tatau ona e toe totogia. A o le faamoemoe o le polokalame lea, pe a faapea e te qualify ai, po o le a le tele o le tupe e le toe totogia e oe, o le sao lea? Ia, e tusa o le, o le terms lava e faaaoga ina ia, ia sao le gagana le, e faaaoga ai le insurance, e tusa e ke loan. Ke loan. Ae faafofoga mai la, e le faapea e te toe totogia ona o le mafuaaga. O le compound interest lea, tusa e override mai o i le mea lea i le policy i i. Ia. Mafuaaga lena e le a foi e o le gagana ia faapea e loan, ae le faapea o le a e nofo o totogi. Toe totogi. Ioe. Tusa a manao e toe valaau mai lea toe faamatala auiliili ina ia manino le tagata i le tulaga lea i ai. Ioe. E eseese la ma le whole life insurance. A e loan le cash value, it's a must, you have to pay it. Pay back, yeah. Yeah. Ia lea la, manaia, faafetai Fatilua, ona o le ta taimi. Ia. E i ai nisi vaega o le life insurance lea, lea ua manino o le first financial security. O lona uiga o se mea fou, o se ituaiga insurance fou lea ua tatou i ai i lenei vaitau. Pei la ona i ai le living benefits, o le cash value, ia ma lana IUL lena mo le silafia, ia ma le isi vaega lena na tau faamatala mai nei. Ia, e i ai se isi vaega mo le faamalamalamaina atili o le tatou atunuu faamolemole? E leai se vaega, pau o le mea avatu le avanoa e faafetai ai i le avanoa. Ae pau lava le mea lea e tau hopefully lava e mafai ona maua mai e le tupulaga, aemaise young couples, Ia, ia. O le product lea, e fetele ia o le fesoasoani. A o lea ua i ai nai young couples ia lea ua get on board ma ua malamalama. Faigofie le mea lea, vaai o le waste ia. E i ai le young couples e avatu le isi tonu mulimuli lana faauma loa lea, aua ou te iloa lea ua pei ua pasi le taimi lau susuga i le faatonu. E i ai le story lea, o le couple, they were paying $700 a month i le la taavale. O fai atu, talatalanoa lea ma fai atu lea i ai, vaai, a na fai se policy, 400 i le masina, e 5 tausaga, e mafai ona toe maua le isi taavale fou, a la e tele ai lava le tupe e fesoasoani i le aiga. Ia, ia. Then buy a seven, than wasting the 700 i le masina e totogia le taavale, na ua silafia ina faatonu. Yeah. Na o na migoi ia o pau alu ese ma le pataga, 30% ua alu i lalo o le value. Ia. Ua Pei o le devalue uiga lena o le tala lea e tau fai atu, le faatauaina i le tupulaga talavou, le product lea e fesoasoani ai mo aiga. Ia pe pau lena o se faaopoopo atu, ae faafetai lava mo le avanoa. O le fesili e tasi lea e aumai e Lucia faamolemole, how long to be a member before entitled to apply for those benefits? And it's, e leai se long e mafai ona e Anytime. Anytime. E Yeah. mafai ai ona e apply mai le e mafai ai ona fai le insurance ma faamalamalama atu. Ia, manatu Samoa o lea ua tele ina malamalama. A i ai se mea e fia malamalama atili ai, valaau ane i le 971 303 4732. Aua ne i galo, lea fai mai e i ai tagata na fai atu e test oe, e fai atu la le test e le o pasia, inu loa le asia, toe alu atu le test ua pasia. Sao lelei. Ioe, o le mea la lena le atunuu e, e o atu lua ata mai i le taimi e tasi. E valaau ane i le telefoni 971 303 4732, fesili mo Ratami Fatilua, ia mo nisi faamalamalamaga o lea e limit le ma taimi, ae lelei lou valaau i le telefoni lea, toe faafofoga mai i le telefoni 971 303 4732. Ioe, a lua talanoa faafesagai ia ma le susuga ia Ratami, ioe, e atoa le itula, 2 itula, o lua e te malamalama atili ai pe a e valaau i le numera lea. La foi le numera o le faletua faamolemole Tami, Siri? La foi le numera. 503. Ia. 328. Io. 4649. 4649. Ia lena, Samoa, telefoni na e lua e te valaau ane i ai, o le susuga ia Ratami ma le faletua ia Siri, ia o le 971 303 4732, ia po o le faletua 503 328 4649. A fai atu la lau test, ae fail le test a taua, na e valaau mai loa lea i le 562 730 Sao. 62. Ona avatu loa lea o se asia e toe faakilia lelei ai le mea lena, ia na e toe alu loa lea e fai lau test, ia ua manuia oe i le tulaga lena, ia ma e agai ai loa i policies tetele e te le fia vaai i ai. Ioe. Ia, o lenei taimi uso, manatu o le a maua pea avanoa ta te talanoa ma faalautele ia le vaega o le auaunaga. Ioe, o le faasoa atu i o tatou tagata, ia o le mea sili lena ona taua, e le mafai lava ona nofonofo se isi ma tanumai ae ni manuia o feagai ma ia, ae lelei lava le faasafua. Ioe, i o tatou tagata o le mea sili. Faamalulu atu i Niu Sila ma Ausetalia, ia ona o le polokalame lava lea, ia o lea e foliga mai na o Amerika lava e agai i ai ia lea ituaiga life insurance, ia po o le vaega lea ua taua o le new life insurance. So o se mea fou lava, ia e tatau ona ave i ai le attention a tatou, ia po o le a le mea fou ua logologo mai. Ia, Tilua, manatu tatou e feiloai i se taimi o muamua, mo le taimi Ia. nei, e avatu le avanoa e te faatofa mai i le tatou atunuu. Faafetai lava lau susuga i le Faatonu mo le avanoa foi e faamatie ai lenei auaunaga. Ia, e avatu foi ma faamalu i puega, asuasu atu foi malu i vai puega i le a foi se faamatalaga ua le tonu, le tautamalii, paopapa i sau faafofogaaga Samoa, ia faamalulu atu. Talitonu e le atoa lava ia se faamatalaga po o se i'a a le tautai, ae ou te talitonu o lou matua faitama, ia e magalo ai foi se sasi po o se le atoatoa. Ia atonu e lua foi toe maua se isi avanoa faapenei, ae faafetai lava mo le avanoa mafai ona aumai e faamatie ai foi le auaunaga aua lava le fia faasoa ma fia fesoasoani i o tatou tagata. Faafetai lava. Ia, faafetai uso, alofa atu i le faletua ma le nofo-alo. Soifua. Faasoifua. Soifua. Ia, lena Samoa le atunuu pele, ioe, o se tasi foi o auauna, ia, o lo o faailoa mai lea vaega taua, ia, aua lava lou soifua, ia, ma sou ola. Ia aua ne i tutupu mai ni faaletonu ma ni faalavelave, ia, ae le iloa e tatou po o fea le mea e sulufai ai tatou. Mo Mace Poloai, valaau mai i le 562 97 o 37, oh, sorry, 562 370 0062. Mace Poloai, valaau mai i le 562 370 0062. Ia, lena mo le telefoni na, ia mo le Asia, ia pe a finagalo i ai. Ia, Samoa lena vaega muamua lena o le tatou faatalanoaga, lea ua vaai atu i le tatou taimi ua toe 15 minute, ia ona oo mai lea o le tatou Malo lona lua. O le Malo lona lua, ia o le susuga po o le fetalaiga ia Saleaula, le fetalaiga ia Vaa Aoao Salumaloa Alofipo, o le paaga masani a le tatou alaleo, e matou te faasoa atu ia te oe. Ia, o le faailoa mai mea o lo o tulai mai i totonu o le lio faale-Malo. Ioe, e le alu mamao le ma faasoa, e alu lava i totonu i le anofale o manuia o Samoa, i mea e manuia ai Samoa. Ioe, o totonu o lana fonotaga pei ona i ai lenei taimi, faapea ta ita le fono sa tatau ona uma ananafi. Ua uma matamata matamata anapo, ua savali ae na tea le 12 tea le 1, ae pe loa ma le TV. Ua pe nei la le TV, o lou manatu po o se mea foi lele po o se... Pe uta moe taliaga lava i luga o le recline, o le recliner, ua faatalitali toeitiiti ola mai. Uma lelei lava o ta te i ane o le a ta le 4 i le vaveao, leai ma se mea. Ioe, ae te i la ua talanoa atu nei i Samoa nei i le taeao, ae sau le tala, ioe, faaletonu le system i totonu o le fale anapo, ioe, ua pepe mics ma le, ia sa galulue ai le aufaigaluega a le EPC i le po atoa anapo, ia lea la na toe faaola i nei taeao, lea na faaauau ai nei. Ou te alu ese la mai le fale, ia ou te le o iloa po o le a le tulaga ua oo i ai le fono a le tatou atunuu. Ae lelei la o lea ma te talanoa atu nei ma le sui o le tatou... Aua ne i galo a uma ona ma talanoa ma susuga ia Vaa ma le fetalaiga ia Vaa, ia ona taualuga lea o le tatou po i le ma talanoaga ma le susuga i le Papalii John Taimalelagi. Ia, na o le tolu lava ni nai fesili ou te fesili ai i le aso lenei ia Papalii i le vaega lea o le vaega o le Tulafono lea ua amata ona lagalaga ai manatu, ia ma nisi o le vaega lea ua taua o le LTRA 08. Pau lava na fesili e tolu ou te amata ai i le ma talanoaga o lenei aso. O lona uiga afai na o le tolu fesili, e tele la se taimi faamanino ma faamalamalama ia e le susuga foi ia Papalii i se taimi o muamua i lau faafofogaaga Samoa pe a maea ia le ma talanoaga ia ma le fetalaiga ia Vaa Aoao i se nai toe minute o muamua, ia ona tuuina mai foi, tuu atu foi lea o le avanoa i Samoa. Ae mo le taimi nei, ia Samoa e le atunuu pele, mau ma le toovae. Ioe. Atu le pese lea, foi mai loa lea ia na si tamai mea laitiiti lava lea ou te pai i ai, ae le i oo mai le tatou Malo mai Samoa. Mea lea usi mai lau faafofoga, ia le pese lea vai foe o le tatou i lenei vaega. E tolu tolu i Matautu, ma le penisula mai Mulinuu. E tai tū pito i Apia, si o taulaga manaia. E fepulafi mai i le sau, o ata uma o fetu o le lagi. E sulugia ia umasia uhani, a o masavalivali. Le masina se'i e susulu, ia Samoa lo'u atunuu. Se'i fai afiafiaga, ie mama atele matama. O loo sisiva ai ma pepese, ma Ia, e i ai le taofi o lea ua agai mai le tatou paaga foi ma le tatou uo o lenei aso, mea lea, ia ua manatu o le la le avanoa ia ma faauma atu ai le tatou pese lea i se taimi o muamua ma le taimi nei. Ia, o se mea lau faafofoga lea ua taunuu mai le tatou Malo i le taimi nei. Ia. Ia, Samoa manatu o lea foi ua faiva ese Lopepe i lenei vaega o le tautua ma le auaunaga, ia ua mavae atu tulaga o mea tau life insurance, ia ma le sailiga o mea foi lele e tua i ai tatou i taimi o faalavelave. Lea foi la ua agai mai tatou tatou te saili i Samoa i lo tatou atunuu i lo tatou lotoifale, o a ni mea o tulai mai i totonu o le lotoifale, o anofale o le tatou aiga faaupufai ma le tatou faigamalo o lo o i ai i le taimi nei. Ia lea foi la ua maua le avanoa ma te auauna atu ai, ia ma le fetalaiga ia Saleaula le fetalaiga, ioe, ia Vaaoao Salumalo Lofipo, ia o le aao tusitusi o le tatou aiga faaupufai e vae ma lima i ai le faigamalo i le taimi nei, ia i lana auaunaga ma lana tautua matavela ia Samoa. Lenei avanoa i lau fetalaiga Vaaoao, ia e pei lava ona taumafai atu, e le o oe, e le fou oe i le vaai a tatou paaga ma uo, uo ma paaga, ia o oe o le matou paaga o le aumea mamae. Ia aumaia le tofa, ia ma faatalofa mai i lo tatou atunuu. E le faaitiitia le viiga o le Atua i lau susuga Tuilaepa ona o tulaga maualuluga ma le matalasi e le gata na tatou lualau fesilafia po o le afiafi foi o outou i Meleke, ae o se fiafiaga ona manaia o timuga sa aisi foi ma nono i le Atua e moomia lava nai uaga e faasusu ai le laufanua o Samoa ua tali mai manaia timuga i lenei aso le malosi. Ia o sasa aua o lea ua toa i fanua ia le afioga i le Tamaitai Palemia, pei foi ona outou silasila mai la ua i totonu o le fonotaga i le taimi nei, la ua faasolo le tatou fonotaga a maea loa ia le afioga i le Sui Palemia o lo o sausaunoa, ia ona taualuga loa lea foi i se saunoaga a le Tamaitai Palemia. Ae faatalofa atu Samoa, faamalo lava le taputapuai, lea ua manuia le faigamalaga, ia tele foi le oso o le a tufa i le afioga i le Tamaitai Palemia e pei ona autovaa atu ai, fai ma sui o Samoa i le faalagamaea o Malo o le Taupulega Peretania sa fai Rwanda. Ia, lea la ua toe taliu mai le uto, pei ona fai atu, toe tasi le tootoo o totoe ia ona tuuina atu loa lea na te taualugaina ia le Fonousu a Samoa i lenei foi masina ma le masina mulimuli o le tausaga faaletupe. Ia ona agai atu loa lea i le aso Toonai, ia o le vaiaso lea, ia o le amata ai foi ia le masina o Iulai, amata ai le tausaga faaletupe fou a le tatou faigamalo o le 2023 2022 2023 le agai atu i ai. Ia, faamalo foi i lau Susuga Tuilaepa, faafetai Liosua, lo tu le too ia tainane foi le pulega a le tatou leitio tautaua o le siufofoga o le taeao fou, ia aemaise le tatou polokalame, a o lo o manuia lava ia le tatou atunuu e ala i le alofa tulai o le Atua i le aso ma le aso. Talofa e, ia, ou te manatu pe o lea ua faalavelave le ta tautua ma ta auaunaga, o lena pei o lena ua agai o lena ua tuta i fanua le sa o le tatou Tamaitai Palemia. Faafetai i le Atua, faafetai i le Atua, lea la ua maua le tala fiafia. Ia ona ou te le iloa po o lea la ua mautinoa o lo o faapea lava ona alu le fono a le tatou atunuu i le taimi nei. O le a le mea na tupu anapo vaai le ua sa tatau lava ona uma anapo le fono. Ia e moni lelei lava e tulaga foi lea e le i maalofia ona sa matou i ai lava ma faasolosolo tootoo mulimuli aua afioga i Minisita. Ia peitai ane na oo mai loa i le afioga i le Minisita o le MCIL i le afioga ia Leatinuu Wayne Sooioalo ae faaletonu loa ma mics. Matua fiu lava i latou e toe tauivi, ia ma faatolu lava na tolo le fono fai le malologa toe agai mai, ia o le mea e tasi, ia sausaunoa loa le afioga i le tatou Fofoga Fetalai, le susuga i le Papalii, ia o ia foi o lo o i ai le pule, ma ia fai ai loa le tatalo mulimuli ae tolopo le fono, lea na toe amata ai loa lea i le taeao nei. O tulaga na o louloua foi le tau, ia sa aumai foi le lipoti o se lavea tele ai ua tulou lava lau faafofogaaga Samoa ua soa foi e se taavale tele ia ni poumoli e lalata mai i Apia ia ma afaina atoa ai le lea pitonuu. Ia pei o le mafuaaga lena sa le mafai ai ona toe lelei a tatou mics. A la na ola lava ia moli o le falefono ma tafatafa maota, ae vagana lava ua le maua le malosi e faafofoga ai Samoa e ala i le televise, leitio, ia ma upega tafailagi, e moomia lava le faamanino o saunoaga mulimuli a afioga Minisita o latou tolaulauina ni tali, tali atu ai foi i fesili e tootoo taitasi e ala i le afioga i faipule o itumalo sa latou fesiligia ia lea Matagaluega ma lea Matagaluega, ae tainane foi Tala o le Tupe faatatau ina ia mafai ona malamalama po o fea e agai i ai tupe o lea Matagaluega. Pei o le tulaga lena sa filifili ai loa le Afioga i le Fofoga Fetalai e alagatatau ona tolopo moe le toa. Ia ae faafetai o lea na tolopo, ia lea ua taunuu mai ai ma le Afioga i le Tamaitai Palemia. E ese foi le fai mea fetaui foi ona ia fuafuaga lau Susuga Tuilaepa. Ia aua ana uma la anapo le fono e le maua se avanoa o le Tamaitai Palemia. E le maua se avanoa lau Susuga Tuilaepa ma le Faafofogaaga Samoa. E le maua se avanoa ua ana au lava ia e maea lava i le saunoaga mulimuli le Afioga i le Minisita, i le Minisita o Tupe ma Lafoga, o ia foi lea o le Sui Palemia, o ia foi lea ua tulai mai e avea ma sui o le Palemia, a o toesea le Afioga i le Tamaitai Palemia i ona faiva tatau e talafeagai ai mo le faafoeina o le tatou faigamalo. Ae maeu lava foi, e maeu lava foi le toa o le Sui Palemia a o toesea le Tamaitai Palemia i le tulai mai o ana tali na tali atu ai le Itu Agai. Maeu lava, o le a sau saunoaga i lea vaega? E le masani ai ona i ai se fuafuaga faapea i faigamalo ua sola atu, ona tuu e le i ai se afioga i le Palemia. Se taimi muamua la nei ua fai se fono o le tupe, a ua tuuina mai le faatuatuaga le afioga i le Tamaitai Palemia i le Sui Palemia ma afioga i Minisita latou te tauaveina le Tala o le Tupe, ua ia mautinoa na te faalagolagoina ma ia talitonu e ala i le mana lilo o le Atua, na te faaauupegaina le afioga i le Sui Palemia ma le Kapeneta aua folasaga ma tali manino ina ia faamalieina ai foi fesili ua tuuina atu e sui faipule o le tatou Fonousu i le Palemene i Tiafau, ma o lea sa i ai le faatuatuaga a le Tamaitai Palemia. E le masani ai lau Susuga Tuilaepa ma le Faafofogaaga Samoa, a o lea la ua tupu, Ia e maeu lava, ua avea foi la le pe atu o mea faaleoteleleo lea po o mics, ma auala lea ua tuuina atu ai foi le avanoa e auai atu i ai le Afioga i le Tamaitai Palemia i le fono mulimuli o lenei tausaga faaletupe, ia ma fai foi sana malelega ma sana sausaunoaga e tusa ai ma le manaoga tupito o i ai le Tala o le Tupe faatatau o le 2022/2023. O le toe aso nei muamua. Toe aso nei muamua. A o lea la ua, o lea foi ua ou faitau ma ou matamata i tala felelei solo i luga o le ea ma tuuaia ai le alu ese o si tamaitai Palemia e fua faapea mai le latou tala ua sola ese ma taimi tonu o le talanoaina o le tupe. E lea foi la e fai mai le latou tala o Tuilaepa e le faapena, e oo loa i le taimi e talanoa le tupe, e le tuua e Tuilaepa ia le atunuu o Samoa. A o lea la, pei tasi lea mataaga o le talatalanoaga, malaga atu le tamaitai fono taua, po o le a se feau o alu atu ma ia, a o lea ua ona maua atu, sa le tatau ona ia maua atu, a lea ua ona maua atu le toe aso nai Moamoa. E lua ni vaega tetele e ao pea ona ou talatalanoa atu ai i lau Susuga Tuilaepa o lo o faafofoga foi Samoa. Vaega muamua e pei ona e sausaunoa i ai, o le anavatau a le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e le faafualoa se tasi na te tauavea le tofi o le Palemia. Manaia, manaia. A uma lau lua paeaiga, ona see mai lea o se tasi. O faataimuaga la ia, o lea ua faalialia e le Afioga i le Tamaitai Palemia le tulaga tonu lava lea na te le fau malo. Le gata i lea, vaega lona lua e ao pea ona, e tau pea ona ou folasia manino le vailiu lea. O tele lava lafoga a le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia po o le Susuga foi i Tuilaepa aua o ia sa Palemia i le tele o tausaga. Fai mai lana faamatalaga, e le o i ai nisi e agavaa i lana ia vaega na te tauavea le tulaga faa-Palemia. E oo mai le taimi nei. E oo mai le taimi nei. Lea la e sao lelei lava, afai la o ni a latou saunoaga lena, a la lea ua ma tatou mautinoa le mafuaaga, e sao ai lava la Tuilaepa, e leai se isi agavaa o i latou na te tauavea le tofi Palemia, a o le Afioga i le Tamaitai Palemia ua ia faatuatuaina. Le gata i le faatuatuaina e ala i ni lafoga, a o le tino mai o upu. A lea ua tino mai upu. Lea ua tino mai upu e ave lana faamuamua ma ia mautinoa o lo o i ai le Atua o le faiaoga o so o se tasi lava, po o le a le tele o au tikeli e maua, ae a leai le Atua e utuina lau faatofalaiga ia faatasi ai ma le faautaga, e gaogaoii lava le tagata. Lea la ua talitonu le Afioga i le Tamaitai Palemia, pe toesea o ia, o lea lava e i ai le anavatau a le tatou aiga faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o nei e tapena ai a taeao. O le vaega tele lena e lua e tatau pea ona toe faamanino atu lau Susuga Tuilaepa. Matagofie ua taua le vaega lea o le anavatau. A o le mea lava ia e pei ona toesea ai ia le Tamaitai Palemia, it's all about trust. Sao lelei. Lea e faatuatuaina le Tamaitai Palemia lana Kapeneta. Faafetai tele i le vaega lea o le tali. A ua taua le vaega lea o le anavatau. Ona e pei o lea ou te talanoa atu i le atunuu e faapena lana system. E uma loa nofoaiga e lua a le a le a foi, a le Peresetene, uma. E laki, a toe foi mai le faiga palota muamua, ua laki, faaauau lana valu. Uma loa le nofoaiga lona lua, uma. A ua ou fiafia la ua toe taua, o le a se mea ua agai i ai le vaega lea o le vaega o le anavatau. E faaauau le mea lea, aua e 5 tausaga tatou, e uma loa la le 10 tausaga a le Tamaitai Palemia o lo o i ai i le taimi nei, a o feagai ma le ola tului o lo tatou Matai Sili, ua gata ai i ina le Tamaitai Palemia. Ia manatua foi ua uma lava ona faalele ma faalauiloa le tatou anavatau, ma o e aao taitai ai ia le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Aua foi o ni fausaga maopoopo ma maumaututu, lea foi la ua e taua, e mulimulitai i faiga e mafai ai ona tapena le sa folau o se tasi taitai, aua e le oge e le mativa le atunuu na tuuina mai e le Atua tofi. Lea la e le gata na faatinoina e Amerika o le Malo tele, a o lea foi la ua talitonu lo tatou aiga, o aga tausisia maualuluga ia e mafai ai ona au le tauola, au le fagota. A e tautua, e i ai le taimi e te matai ai. Afai foi e te matai, e i ai le taimi e te tausi ai lou au aiga ma, faatas, ma, ma tuuina mai lou tomai ma sasaa atoa lou malamalama ina ia faamanuiaina nisi o lo o mafai ona galulue faatasi ma le Matai. O auala manino ia e le gata faakerisiano, faale-atunuu, ia e faatagata soifua tautua lelei. Matagofie, matagofie, faafetai tele. Forensic auditors. Pei o lea ua vaavaai atu pei ua amata ona inaina mai ia le Sui Taitai e fia manino po o a ituaiga kamupani, o a ituaiga atinae o lo o i lalo o le vaega lea pei na avatu e le Minisita o Tupe, forensic auditors. Se i au i ai le ta talanoa mo le faafofoga a le atunuu. Aisea ia po o vaega foi o suesuega faapitoa i mea na tulai mai i le 40 tausaga talu ai. Ma le faaaloalo. E pei foliga o lea faatoa tau amanaia e i latou ia le tulaga lea forensic lea e te talanoa mai ai. A o le mea muamua, pei na faamatala atu e le afioga i le tamaitai Minisita o Tupe, ae pei e toe mai. Manatua lea na sa i ai le lafoga a le afioga a Tapunuu Papalii, lea na fai mai, e maumau fua tupe e fai ai lena mea lea e aumai ia te ia, o au lea e lava le tomai e mafai ona fai suesuega faapitoa mo vaega ia e le o au i ai o kika. Ae tu mai, manatua foi, lea la ua uma le ata, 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 ata ma aumai talaula. Ae vaai mai, o le mea moni lava, ma o lea o le a maua atu. O lea o le a maua, o le a maua, ma e maua, e silasila le process, le auala le faatino e le faatupe laua. Ina ne i mea ane le atoa le Tulafono, ae fai auala e le gata o auala faatulafono maopoopo, a o auala e saili ai ma faamasino ai oe, o Pai, Lafai, o ai lava so o se tagata, maumea pe mativa pe a, ae soli Tulafono e suesue ai, e lavea uma ai sailiiliga faapitoa ia. O lona uiga la, lea ua amata ona fefefe i latou sa soli le Tulafono i i, sa natia e le mafai ona suesue auiliili, lea ua matua sailiili lelei lava. O le mea lena ou te faafetai ai i le Afioga i le Tamaitai Minisita o Tupe, le lava o lona onosaia o lafoga lea na pei na faaamusia ma faaulagia mai i le amataga. Ae na toa le tai ma ia silafia e sau lona ia taeao manino, le taeao la lea, lea la ua suesue atu nei, ma e oo i vaega uma taitasi e i ai Tanumalala. Manatua foi Tanumalala lea na fai le tulaga e faapea e $7 miliona lea na fai le taulaga le faataulaga ofo ia tulaga foi o le ofo ae uma ane ua sii i luga i le 12, faasolo atu i le 17, faasolo atu i le 23, faasolo atu lava le faiga o Tanumalala. E le i uma la, ae na ioe ia le, i le amataga maiga o Tanumalala i le $7 miliona. Ia, taatia la Tanumalala aua o lea ua manino e le i uma, a o la e tele le tupe lea na alu ai, lea o le a sailiili foi. Ia, silasila la i le faiga o le o Vaiaata, Vaiaata lea i tua i Safotulafai, e tagai atu i tua i Fusi le auala foi lea e faalava e tagai atu ai i Patamea ma Leituatane, tau atu i ina i Vaiaata, falepuipui na ia. E tiga lava ona fai atu e leai ni ata na faia o lena mea, ae fai lava. Soli lava le Tulafono, fai ae mai fai pagota, ma isi mea uma ai fua, e leai se okika i ina. Ia, lea o le a tatou tagatagai uma i ai. Vaai foi la ia le malae vaalele lea i o Tiavea, na vaega taitasi. Te i ua oso faalava le faiga o lena malae vaalele, ae oso e tu le malae vaalele na e agai i Saute i Matu. Manatua le malae vaalele tatou uma lea i ai i totonu o Samoa, e sau i sisifo i sasae, po o sasae agai i sisifo ona e fua i matagi. O le matagi a tatou le, ae o le matagi masani a tatou le fisaga lea e agi mai le mataupolu. E o faatasi ma le vaalele, pe tetee le vaalele, a o la e i ai le malosiaga faaatamai faaave vaalele, e mafai ona fua le malosi o le matagi. Lea la ua fai faalava le vaega lea. O le a la le vaalele o le a sao o le alu Tele alu. Ioe, tulaga faapena. Ua tatau lava la ona fai se sailiga faapitoa e i latou e atamamai i tupe, ia ma i ai mata o faata faapitoa e totoninii ai ia mea ninii ua mafai ona faitauina faalautele e fai faata lautele. Ina ia mafai ona faaataina mea ninii o lea natia, ia ma faailoa mai loa i le mamalu o le atunuu o i latou e ona tupe. E pei o vaega tonu la lau Afioga lau Susuga Tuilaepa. Ma manaia se i faafogafoga le atunuu, si vaega tonu lava lea na inaina ai le Sui Taitai, ae lelei na ta faalogo ia faamaonia ai le mea lea ta te talanoa ai. Usi mai le faafofoga. O lea ua faaiu mai le saunoaga a le Minisita o Tupe. Ia, a foi o le mafuaaga lea ua tulai atu o lea ua ou faalogo atu ua faaiuiu mai. Saunoa mai, saunoa. E leai o le mataupu lea sa sa ou laga lea sa afea i lana saunoaga i mo mea o le Ua e lagona mai mo mea o forensic auditors. Lea i lalo o le paketi a lana Matagaluega le $500,000, afa miliona, faatino ai suesuega ia. O lea la ou te fia fesili atu, aua o lea sa saunoa anapo ma aumai taiala e a foi e faaaoga e latou o le a o suesue pe a o lea foi e faasalalau e saili nisi e... A o lea ou te fia fesili atu ai e fia malamalama, po o a ia mataupu ia o le a o e suesue. Se i saunoa mai po o a tonu suesuega ia a o fea e agai i ai suesuega o le polokalame lea ua ou vaai atu o lea ua faataoto mai i lau Matagaluega. E pei o le vaega lea e fia faafesili atu ai ona o lea ua faalogo atu ua faaiuiu le saunoaga a le Minisita. Ia, masalo o lea sa tolaulau uma e le Minisita ia mea o lea o le a agai i ai suesuega ia. Ia ae se i saunoa mai lau Afioga i le Minisita o lea sa maua atu e le Nofoa. O le umi ia o lau tolaulauga o mataupu ia o le a agai i ai suesuega ia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, atonu o lea ua felavasai solo fesili a le tatou Maota, ae o lo o taumafai lava e talitali atu. Ia atonu o le faafesili a le Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai, ia atonu o lea ua maea ona ou faamanino vaega uma e faavae ai le sailiiliga, ia po o le tatou forensic audit or investigative audit. Ua uma foi ona ou faailo vaega uma i le omai i totonu o le tatou faigamalo, 40 tausaga o tulai mai le tatou faigamalo. O vaega ma lesona taua e maua mai totonu o tatou suesuega ia, o le a tapena ai foi le tatou faigamalo i ni lesona taua e tulai mai. Ia, atonu e i ai se taimi ona faailo laia, ae taua pea, e le tau faailoa foi nisi o tatou atinae. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faigofie lava lau fesili. O a mea ia e o ia forensic o suesue? Pau lava lea o lau fesili lea e fesili atu ai. O a Matagaluega, o a mataupu, o ni atinae po o a mea la o suesue? Saunoa mai lau Afioga i le Minisita. Ia, onosai mai lau Afioga i le Sui Taitai. E atoa le aso lenei o lau atu ia atinae ia o lo o i totonu o le tatou forensic audit. A o lea o le a ou faailoa atu ia se tasi o atinae. Ia ua lava ia se tolu e tau mai. Ia, o le atinae e tasi, ia, le atinae lea e tatou malae vaalele i Tiavea. Atonu e tele ni miliona na sasaa i ai, ia a o lea lava e tatou te le o iloa po o ai tonu, o ai la e manuia ai. Ia. Ia, o lena, lea tonu, leaga la e tasi lea na aumai Mulipola, a o po ua 5 ea mea ia ua e taua mai. Pei O lau Afioga o le forensic auditor, e ese mai le operational auditor, e ese e tolu ituaiga auditor le fai. Ia, ae ua faapitoa le 500,000 foi lea na aumai, o le meaalofa foi e aumai sailiili ai ina ia aua ne i o tatou toe foi i tua ma fai ni vaega lea e solitulafono. Ma e le mafai la ona tatou talatalanoa e solitulafono ae le o manino po o a tulafono na soli. Mafuaaga la na, e i ai lava tagata faapitoa e i ai a latou faaata tetele e latou te mataituina ma faitau mea ni nii o la e salu i lalo o le kapeta e le o iloa e isi tagata, tulou. Tagata ia, e le gata, they have big lens. Yes. E lapopoa faaata e tilotilo ai, a o ua aoao faapitoa latou mafaufau i tu ma aga a tagata e mafai ona latou gaoia mai luma o oe ia mea sa le tatau ona latou avea. Ae gaoi pupula foi ia e mama, e vaai atu e mama e le palapala. A o le gaoi. A o le gaoi lava. E te fiu lava o le gaoi. Le ala la sa. O ituaiga tagata faapitoa la na lea ua i totonu o le Komisi Suesue lea? E matua faapitoa tagata ia. Tagata faapitoa nei e i ai lo latou tomai faapitoa, faapitoa, faapitoa. Ma e se i uma le sailiiliga, ia ona outou faafofoga lea, ae leai se mea e toe lilo, leai se mea e toe lilo. Pei ona ou fai atu, o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ua totofi e le Atua, ma ua aumai foi ia auala taiala e fai le process, e aua le tuuaina fua se tagata e aunoa ma se mafuaaga tatau, a ia avatu lava le tuuaiga, o la e mautinoa. Tuuaiga, o le a le tele o lau tuuaiga, o fea na fai ai lau tuuaiga, ae aisea na tuuaia ai oe. Ia na le mafai loa ona toe alo se isi ae mai loa le maea tulou saisai ai lima, saisai ai. Hands back loa le mea, hands behind loa. Ia na tuli loa la isi na 20 tausaga le falepuipui, ia ma mautinoa ai. E oo i isi tupulaga la e fai mai, tatou fefeau toe faia le gaoi leaga e taugata le totogi e uma le olaga o la e te totogia le falepuipui. O lona uiga o le vaega ia ua taua o le forensic po o le investigated vaega ia e faia suesuega ia, e aafia uma atu ai lava ma tupe ia o le tsunami, ma tupe o le a foi o le faamai, o le faamai misela, sue atu ai ma tupe a le Manu Samoa, sue, o lona uiga e aafia uma lava mea ia i le Komiti Suesue lea. Ia lau Susuga Tuilaepa, se i oo se taimi faatoa laulau atu i le Afioga i le Minisita o Tupe o le matua tele. Ia, lelei, lelei. Leaga e tatau lava ona faafofoga le tatou atunuu. Ioe, fai si, e taumapeva foi lo talanoa faiva e tau nei upu palagi ta te talanoa ai. Ioe, ae lelei lava le tatou, e lelei lava le manino ai o le tatou atunuu i mea ia ua talanoa ai, ua ta vaai atu i le inaina o le Sui Taitai. Ae taua la ia te au lau tala na, lea ou te manatua le pei e le ata, ioe, a le foi sa Minisita o Tupe i na taimi, fai mai e avatu ia, aumai ia te au. Mea ia te au o lea e lava lou malamalama ma le tausaili o ni tagata e suesue. Ua a nei la? Ia. Ua i ai se tulaga popole? O le matua ova popole a. O ua matua popole. Auā foi, o le mea lilo ia na latou manatu. O le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e le o i ai ni tagata e i ai ni agavaa faapitoa e mafai ai ona latou agai atu i ni auala faapitoa e saili ai vaega ia. E pei lava la na toe lava ma ula mai le amataga, a o lea la ua amata ona tetemu, aua ia, talosia le o i ai ma latou i totonu o le sailiiliga nei, ia, ae tatou faatalia, toe ki mai lau laau i lea foi vaiaso, ia atonu o le a aumai uma le igoa o latou o lo o i totonu o le forensic audit lea e fai. Sao lelei lava Soli. Manaia. Ua ou matamata atu vaa i pei na o le fai lava ma faaulufale mai le fale o le komiti a le nuu, faaulufale mai i, ua vaai atu ua faaulufale mai le fale o Sagaga 4 ea ua ta le iloa le faanumeraina solo o itumalo o le tou atunuu. Ia, o pei o lea ua tino mai lava tao ia i mea e manuia ai le atunuu, tao ia talanoa i mea e maua ai le manuia o le atunuu. O lea ua amata na faaulufale fale o itumalo. O le tulaga lena Tuilaepa, faafetai foi mo la outou tapuaiga. O le maeu lava le agalelei o le Atua, lea ua atoa lelei le tausaga faaletupe, o lea faatoa amata ona tau faatinotino mai, le gata i ofisa tutotonu o le tele o itumalo, a o la foi ua i ai latou tagata faigaluega faatasi ma meatotino mo e faafaigaluega faameafale ai i o latou ofisa. Ia, o le tulaga foi lena ia i latou lea e toa-14 lea i totonu o le komiti a le itumalo, maua foi ma alauni ia i latou, ia e taitai ai le afioga i le faipule. Ia e foliga mai e maua ai foi le fealofaniga i lea itumalo ma lea itumalo, aemaise lava itumalo foi lele e tai-4 nuu, e oo atu lava i le 10 pe toatele. Lea la amata nei ona uu faatasi o latou aao, ae tulei le atinae o le itumalo. E ua le faapitoaugafa la i se nuu, a ua tulei lava le manuia o le itumalo, e manuia ai foi ma le Malo. Mafua i se a? Ona o mitiga la ia, tatou anavatau lea sa tatou savalia i le 2020, ia ma se isi vaega 2021, lea la ua tino mai i le taimi nei. Ae manatua foi, o le fua lava o le miliona, ia mafai ona maopoopo ma sao lelei ia le $200,000 lea ua faamatuu atu. E tatau foi la ona aumai ia le okika lea, e le se forensic okika lea a fai, a o le okika masani, e tatau ona matua matau lelei fea alu ai le $20 lea, o ai sa alu ai le $100 lea, o le a le lisiti o vaega ia, ina ia mafai ona matuu mai le miliona. Aua a tatou faataitai ma pulea mea ninii ia, o le a faigofie foi ona tatou pulea mea tetele ma faasolosolo atu ai lava. o se tulaga manuia mo itumalo taitasi. Manaia si mea lea ua oo i ai le ta talanoaga. Lea na finau, tasi lea mea na finau ai le fono ananei ea po o ananafi, o le sailia o le fua faatautau o le tagata mativa ma le tagata e tele mea. Ioe. E se i tagai i ai le ta talanoa i le vaega lea, i le ona e, lau vaai a le tatou tautua, fetaui tonu lava la i ai le poloketi lea, i le sailia o le fua lea. Se i fai se faamatalaga faamolemole Eva. Manatua foi la le fua lea lau Susuga Tuilaepa ma le faafofogaaga Samoa, o le fua lea faalelalolagi. O ai e aumaia le fua? O le UN po o Malo Aufaatasi. Le fua la lea e laugatasia ai ia Toga, Samoa, Fiti, Niu Sila, Australia, Uganda, Kuwait, Amerika, Hawaii, le fua la lea. E i ai le upu manaia sa faaaoga e le afioga i le Sui Taitai ia Lauofo Fonotoe ananafi. Fai mai lana tala, e moi lava o le fua lena, a o lana ia silasila, e le o afaina ai Samoa ona o Samoa e maua fua le popo, lea na ia taua le ulu. I lau la vaai, e oo foi la i lou lava vaivaiga, e le tatau ona fua ai Samoa i ina. Aua foi e te le maua se tagata mativa i totonu o Samoa, o le mativa lea e tau mai le UN, tulou foi a, tagata lea e nofo i Polokiko. Le tuu o latou lima i ia, aua e masani ai le tou atunuu, na o i Australia foi, mea o le tagata e nonofo faapena, e tau le maua se taumafa. Ae o atu isi tagata tuu i ai, o i nei la, e tofu le tagata ma lona ia aiga. E le gata i lena, e i ai ona tuaoi. Ia, tulou foi ia, e mai foi nai tagata, faanoi le matou ulu, ave ulu, aua e la e tele le ulu, tulou, e le totogia. Faanoi le popo, ave popo. Faanoi le koko, ave koko. E tulaga faapena. Ou te iloa, ia au ia, ou te ioe, e le maua e Samoa le fua lea, le fua lea fai mai e 28% ia tagata mativa i Samoa, lea na saunoa ai ia le afioga i le Minisita o Fesootaiga, ona o le fua lena lea na aumai le UN. A o le tatou talitonuga, e lava lou silafia Tuilaepa, e le fia, e le matelaina se tagata i Samoa, e maua fua lana vaitaumafa. O le mea moni lava lena, e maua fua lana ulu, o le, o le, o le tele o mea e maua fua ia tatou. O lou foi la talitonuga, e le tatau ona fuaina tatou i fua a le UN, ae ona o le laugatasia e tusa ma tupe faaalu a le maketi saoloto, po o lea e i ai le World Bank, e i ai foi ia le ADB, Asian Development Bank, lea auala mai ai latou fesoasoani, ia lea foi i ai i le AusAID, i ai le USAID lea e sau i nei, le tele o fua faapena, lea e ala ai ona faaaoga le fua lena mai 28% lea i lalo tatou i le poverty line. Yes, yes. A o taua lea, ua, na e te silafia, matou te o i Aleipata, matou te o i Safata, matou te Savaii i le isi taimi. Te le i vaai se tagata o nofonofo pe oti i se polikiko. E le o tupu le mea lena i Samoa i le taimi nei. O lona uiga, e le o lavea la tatou i le fua lea a le UN, ona o tatou tu ma aga, o le faakerisiano e malosi, aemaise sootaga, sootaga ia Samoa e matua te vaai atu loa i lou tuaoi e te valaau atu, avatu falaoamata lea, pe toli atu ulu ia ma, ia o le mea lena e fai e matou tuaoi matou te, e aumai matou meaai i si aiga lea i luma, faapena fetausiai, faapena foi tatou afioaga Tuilaepa. O lou foi lena talitonuga ou te aufaatasi ma nisi na saunoa ananafi, e le o maua le mea lena o le mativa i nei Samoa, a o le mea lea na manao ai le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, lea la u tau atua. Saunoa ia. I totonu o Samoa, i le tulaga tamaoaiga e ala lea i tupe maua, e 10% o la e i ai tagata faapitoa latou te maua le tele o tupe. I lalo mai le 10% lena, la e i ai le 30% toeitiiti lava tai pei o se middle class. I lalo mai la o le nau 40% la ua alu ese, totoe loa le 60%. Le isi la 40% lea e totoe mai ai, o le 60% totoe loa le 40%. Le isi 40% lea e maua tupe masani ai. A o le 20% lea, pei la o nai tagata ia e le pe tasi tagata faigaluega, pe leai foi se tagata faigaluega, la e faalagolago i le maumaga. Faalagolago i le i'a. Le 20%, e le ni tagata matitiva la. Leai. O tagata la e maua, ae itiiti tupe ona la e o latou e fai, e fai au tupe maua i lea aso. Ia e le o mafai foi ona ao atoa information ia, e tali ai le manaoga lea e alu atu tatou questionnaire lea po o research, ia po o survey e o i tua. I le taimi lenei, ia ma taimi ua sola. Lea la ua fai atu le faamatalaga, fai mai loa le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, Tupe la ia masani na alu e fai le uafu le, le 300 miliona na tuu fai le uafu. Leai la, taofi tagata ia aua a faapea la e 300 miliona, ae na o le 20 konekarate la e fai, tago la e vaevae ane le 20 300 miliona, o lua, o lona uiga 15 miliona le, pe maua 15 miliona a le konekarate e tasi. Ae a la pe a solofa mai le mauga la lea le laitiiti faapea, ae aumai faaau miliona e ave i le itumalo, se i pai la le gata na maua ia tupe a tagata ia latou talo, lea faapea la na maua fua latou talo e 2,000 i le 6 masina. Ae alu atu loa le polokalame lea, e iu ina faa, e i ai le avanoa e mafai ona faatoluina, ona lea o le a fai le polokalame e tali ai le manaoga o tagata ia, lea o le a avatu lau sapelu, lea o le a avatu au fatulaau, lea o le a alu atu ia le masini e sua ai le auala e faigofie ona vave lau alu e fai lau faatoaga. O le a koneki ia mai ia nuu ma lea nuu ma lea nuu, o le a fai ia le aoaoga faapitoa ina ia atamamai ai tagata i le sami, i le faiga o so o se ituaiga faiva. O le a i ai ia aoaoga faapitoa i le lalagaina o ia o le Malo ma i ai le maketi e ave ai. O atu lava le Malo ao mai ma faatau atu i tou afioga ma tou fesoasoani mai. Ua e tau maua mai. Lea la solofa le mauga lea, lea i ai le miliona lea pe fia miliona i, lea la solofa mai, ae ave le miliona i itumalo taitasi. Au le tauola, au le fagota, o le fuafuaga poto na a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Tulaga tonu. Miliona, miliona lau analogy lea ua aumai uso. Mai lea lona uiga o i lea na i ai le tatou atunuu mai lana mua, mai lea. E maualuga le au maualuluga, maumea le au maumea, matitiva le au matitiva. Sao lelei. Lea la ua o atu outou i le mauga lea, aumai ai i lalo level faatasi tagata uma. O le sao lea. Sao lelei, sao lelei lau saunoaga. Le tulaga tonu na i silasila la, la avatu pea sina faataitaiga laitiiti lava. Ta toe foi ai i Tanumalala. O na e te silafia konekarate na faia Tanumalala. Na e te silafia. E fia faailoa mai o ai. Na le toatolu lava konekarate o i latou na fau le fale, latou na faua pa, ma i latou e sapalaia atua meatotino. Tolu. Se i silasila, e fia le tupe? Sili ma le 20 ma ona tupu miliona. Tago la e vaevae le tolu na lona uiga, tai 10 miliona, toe toeitiiti lava tai 10 miliona a le aiga lea na fai le mea lea. O silasila mai la, na o latou. Private company. Lea la e fai ai ia lau forensic auditor i na le mea lea. E mumusu la e Lote, ona o le a iloa ai loa, tama le loomatua, lea e faia le vaega lea. Mea na ou fai atu ai, aumai lava ni mata lapopoa ia i latou atamamai lea, big lads, le mafai ona latou faitauina ai mea ninii, lea natia, e le o iloa e tagata Samoa. Lea la aumai i lumamea, lea o le a aumai. Ae mumusu ai la nisi, aua foi, e i ai a latou connections. Lea i mafuaaga la lena. Ae lelei la le suesue sailiili lelei, tuu i le Tulafono, ona tatou mautinoa o ai lava la se isi e manao e sau e toe lui le Tulafono, o le a fefefe. Aua foi e le fai mo ia le mea lea. A le i ai lau pemita, a le sao auala e te faia ai, e le mafai ona e maua se galuega i i. Ma o tulaga na. Tulafono mea uma pei ona saunoa ai le Afioga i le Tamaitai Palemia. Tulafono mea uma. Mulimulitai Tulafono faavae o le atunuu e faamasino ai si tama na o le $2 lana tupe e maua ma le milionea e 100 miliona lana tupe e maua. Ia tutusa lava le auala e faamasino ai tagata ia e toalua. Ia tutusa. Mea le ese le matautia ai o le poloketi lea ta te avaavau ai nei. Le miliona 51 miliona. La sau silasila i le atunuu i le taimi nei, ua agai le atunuu e mafuli. Ia ua ua le au, le mea lea na pepese, pepese, pepese le isi vaega, e leai se mea e tupu. E le tupu se mea, e leai se tupe. La sau silasila i le atunuu i le taimi nei faamolemole Vaa, ua amata ona fuli ma lagolagoina le poloketi. O le miti lenei ma avea o se poloketi e fusia ai Samoa atoa, au le tauola, au le fagota. Ma e le gata la i le poloketi lenei, ae o le a fanau mai ai nisi poloketi ogaoga le manuia mo alo ma fanau Samoa o lo o lalovaoa. E le gata o le a manuia lautele Samoa, o le a mafai ona aoaoina se faleaoga faale-mafaufau o le amiotonu, o se o ni uiga loloto ma ni uiga tauave e te amanaia lou uso a tagata, a o lou uiga loloto garages e mafai ai na e faia le mea sili mo Samoa ma manuia ai Ekalesia, ia le gata i lea, o le a faaitiitia ai faafitauli tupu mai totonu o aiga. Tulaga tonu lava lena, totonu o aiga. E foia le faafitauli pe a tatou aveese le poverty lea e fai mai ai tagata ia, ae tuu ia tofu lava le aiga ma le tupe maua i aso uma, aso uma, aso uma, o fea e maua mai ai? Manatua foi o aiga Samoa, e 99% o aiga Samoa e i ai o latou tuamaota ma tualaoa, o latou fanua. Ae le o lelei le faatoaina, e le o tagata e mafua mai ai. O mitiga, o ni aoaoga, o faleaoga auala e aoao ai le amio pulea, faatasi ai ma uiga loloto ma uiga tauave i lea aso ma le aso ma le aso. O le a sau miti e fai i lenei aso? O le a sau palo? Ae faafefea ona fai lau palo e le mafai ona faatino e itiiti ia mea i ou lima e faatino ai lau palo. Fai mai loa le Malo, lea o le a avatu le miliona e au uma i ai tagata, ma avatu ai ma isi tupe, ma isi tupe, ma isi tupe, tupe tai 10,000 mo falekomiti, tupe tai 20,000 mo isi vaega, e faapena totoina o laau e au mai ai itumalo ia. Lona uiga, e le na o le miliona i le tausaga, e sili atu la tupe ia. Tupe la ia sa le au ai nai tagata ia lau Susuga Tuilaepa. E leai. Vagana o oe o le faipisinisi, maua au tupe e oo i le 500,000 i au tupe maua mai lau pisinisi i lea tausaga ma lea tausaga, ia ona manuia lava lea o oe. Ae faafefea nai tagata e le mafai ona fai ni pisinisi? Fai mai loa le Malo, o la e fai tou pisinisi e faaaoga outou faatoaga, faaaoga outou eleele, ae o atu le Malo e lau mai, ia ma faatau atu i fafo. Lea la ua taumafai tatou, ma o le a fusia ai Samoa i le tatou poloketi nei, ae fanau mai ai nisi poloketi tetele tetele lava mo isi tupulaga fai mai. E taunuu mai foi la se Palemia i le isi 10 tausaga, o matua fiafia uma tagata. Aisea? Aua foi o lou fealofani ua tele tupe maua i lea aso ma lea aso ma lea aso. E matautia Vaa le vaega lea o le mea lea o le solofa mai o le mauga lea i lalo. Ua tau ai i lou mafaufau. Ua tau ai i lou mafaufau. Ka koe fia foi atu ai i Samoa. Se sauia. Kau e kau ala mafaufau solofa mai. Tutusa tagata uma. Ua le o toe i ai se au milionea. Le i ai matou lea sa fai fuamata i aso la. Ioe. E pei e foliga mai lea ua laugatasia le atunuu atoa. O le mea sili na ou faanoanoa ai i le mea lea, le fua lea faamolemole. Le la fatu pea lou lagona faanoanoa. O i latou na soifua, le iloa pe na tau $2 ae iloga na i ai se $1 i le lima. Ae sau ai i le uu o le leai se mea i le lima, uu le $1 miliona. O le mea sili lea na faigata. Ta te fiu e tau faavasega le mea lea. Sau lava mai le leai o se mea, uu le $1 miliona. Le a se vaai ai le tatou atunuu i le vaega lea? Tuilaepa, ou te le tau faaleaga, ae ua e masani i le upu e masani ai le Tusi Paia. O le tele lana lulu e tele le selesele. Ae i ai loa le tagata e faafuasei ona uu le miliona, auala sese na e ala ai ona fai. E sese le auala, afai e le o ni fualaau faasaina, ia o lona uiga o tupe gaoi. Aua e le pau mai le lagi, e fua lava i lou afu sisina, le taua le salimata, tutusa lelei taua. O lou na faleaoga, na totogi a matou pili na o le popo lava matou te galulue ai, i nai ou matua, matou aiga, tutusa lelei taua. E au le tauola, au le fagota. Afai e te lulu, e tatau ona e selesele. A o le mea lea ua tupu, ua lulu, lulu, lulu tatou, ae ese tagata e selesele. Ioe, na e tupu. Selesele le o fai le, e fai le tatou malae vaalele i Tiavea. Na fai fua lea o lena malae vaalele e le moomia. Ae sau se se e faasaga i Saute agai Matu. E se silasila e tusa o tulafono faainisinia uma na soli i i. Ae le o amanaia na mea, ona e le o le auala na fai ai, aua e le lele ai se vaalele. Na fai ina ia alu ai tagata, e o ai tagata ia e ona konekarate, e maua ai tupe, e faaleaga ai isi tagata. Lea la e maua pe a tali le ia tatou suesuega faapitoa i mata lautetele ia, lea o le a tilotilo i mea ninii ia, ia ma e faafofoga i ai i le lumanai. E taua tele mea ia, leaga o lea la e pei sau ai le isi putaliga i le faafofoga a le tatou atunuu i le faalava le malae vaalele. Ioe. Lea la ua manaia le talatalanoaga e faamatala ia Samoa, o le malae vaalele lea, tusa a faapea o malae vaalele uma e o i Saute ma, a o le malae vaalele lea ua alu atu faalava faapea. Na tonu lava. E manatua foi le malae vaalele lea i Faleolo. Faleolo, e faalava, lea e faalava agai i Sasa'e. O Sasa'e, Tutuila ma Sisifo le alu Savaii, lea e faalava ai. Le malae vaalele lea i Fagalii, a. Fagalii, ia, silasila foi, Sasa'e, ia Tutuila, Sisifo le alu agai i Savaii, a. Ia faapena, e tutusa pau uma mea e faalava ai malae vaalele. Malae vaalele i Sini, malae vaalele i Brisbane, ou te le iloa i tou malae vaalele, o le laina e tasi. E le mafai ona faalava se itu se, aua e sau le matagi ta pau i lalo. Ia tatou ai. O lona uiga le malae vaalele la lea i Tiavea, e le i faia e le leai se vaalele. Leai. E o le a le vaalele faavalevalea tulou la. Na fai e sue ai tupe. Mea la na e tatau ai ona fai le sailiga faapitoa, ia matua lapopoa ni mata e tilotilo i ai, ina ia lau uma mai luga mafuaaga o fea na alu ai lea tupe, o ai na alu ai, aua o le mea lena e maua nei le tagata na alu ai, o fea na faatau mai ai oloa ia. La toe tuliloa le forensic auditors. Kai ma peva koa se laulau fai vao se isi se o le ngei u ka u ni kele. La foi, le a le o tagata la i totonu o le Komiti lea ina ua e taua tagata pe pe i ai ni special lenses e Samoa pe ni tagata atu i fafo. Ia, A faigata fesili aua le talia. Lau Susuga Tuilaepa is very confidential ona o la e fai le latou lipoti i le taimi nei, fai le latou sailiiliga i le taimi nei. Lelei, manino, faafetai. Ia, tami. Lea ua, ua me'i mai ai le 7 aso, leai ni aso o le vaega foi e taunuu atu i Samoa. A, pe o le foi na, na, na vevesi mai le isi itu fai mai, fea le 7 aso? Fea le, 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 le fai le aiga seiloga, a lea faatoa, o lea ua aumai le tala seiloga e te positive, faatoa, le a se tala i le vaega lea faamolemole? Manaia le tali a le afioga ia Valasi. Ese le manaia. Na e faafofoga i le lauga a Valasi na fai. Na matua uma ofa, e le i vaai ia le afioga i le Minisita i se pepa i lalo. Na tūtū lelei lava, tulai ma sausaunoa. O le pei o le natura e sosolo lelei mai le sausaunoaga, ua o se vaitafetafe malie mai. Ma o le saunoaga ia na ou tulimatai, o le tali foi lena. A, mo le faasa, mo le faasaoina o tupe alu a le atunuu o Samoa. A taunuu mai le tagata, siaki e fomai ma i latou i le malae vaalele, siaki atu o ia o la e saoloto, ona alu lea i lona fale, malolo lelei ai, aua ne i afaina pe te a faapea e toe siaki atu i le aso soo ai o gasegase, ia ona vaai lea o le fomai. A o i latou o gasegase, e alu foi ia i lona fale, nofo lelei i ona ia potu lelei aua le faalavelave ai mama po o papa, se i tea lelei ma toe siaki, tausi ana ia lava tupe, aua o ia la e mai, ia a maea, ia ona saoloto, aua o tagata uma, taua uma o taua e fai ta aiga, o le taimi ou te taunuu mai ai i Samoa pe afai na ou malaga i Amerika ua 3 masina, o ai ou te fia vaai ai? O mama ma le fanau. E o le tulaga lena, ia e tatau lava ona ou sau au i lou fale e tausi ai lou mai, la e i ai lou toalua ma lau fanau e fesoasoani mai ai. O le sao ia o le saunoaga a Valasi, sefe tupe a le atunuu, sefe lagona mafatia o tagata feoai, ua naunau foi le aiga e pulu naunau ia manuia lo latou tagata. Se i silasila i ai i le faamanuiaina tele o le saunoaga a Valasi, o auala na o vaega taitasi e manuia uma ai tatou i le mafaufau, i tulaga tau tino e ala i le tupe e faaalu, i le tulaga faaleagaga e ositaulaga faatasi ua taunuu mai ia papa i lenei aso. O le matua sao lelei o le saunoaga a le afioga ia Valasi. Ma e faigofie lena. Ua pau tonu lava ia le samala i le fao lea, e mafai ai ona mautinoa, o lau lava lea fatuaiga tausi o le tausiga o lou gasegase. Pe afai e gasegase, afai e le gasegase, ia, e tatau foi la ona vaai mataituina le aso lea e sau ai le fomai e toe fai le siaki ma vaega faapena. La ua saoloto tagata, o le tala lena a tagata ua matou saoloto i le taimi lenei. Pau lelei le pauga e taoto lelei le tautiaga i le mea ua tatau ona i ai. Lea la manu ana faapea e fai se lockdown ma le ma toe ave, e le oo atu le tamaitai Palemia i le fono, i le falefono i le aso. Ah. Sa o le lelei e matagofie, matagofie taoto lelei le tautiaga i ona i lona taotoga e tatau ona i ai. Faafetai, ia, ona o lea ou te vaai atu e te talanoa mai lava ae pei o lena e alu lou mafaufau i le fono lena o le a toe amata ma le uma. Ia, avatu lenei avanoa, aumai nisi mataupu taua lava e le i pai ai le ta talanoaga, ioe, mo le silafia e Samoa faafogafoga? Faafetai. O le taimi nei o lea e faasolo ina ia uma le fono nei. A maea loa le fono ua pasia ia le Tala o le Tupe, ia sauni atu foi le Afioga i le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta e tusa ai ma latou fono masani a taeao. Ua le faia la le Aso Lulu, a o lea o le a fai i le Aso Tofi. A o le faigamalaga a le Afioga foi i le Fofoga Fetalai, ia, ma se tasi foi o sui usufono, lea o le a malaga atu i Meleponi, e o le a o ese i latou i le aso a taeao. Faimalaga atu la le Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, ma le Afioga foi i le tama o le itumalo mai Falealupo ia Fuiono Tenina Crichton. Latou ia o le a agai atu e tusa foi ma fonotaga faale-Fofoga Fetalai o le a fai i ina i Meleponi i Ausetalia. E i ai foi nisi o faipule o le a malaga foi taeao, e malaga atu la i New York, lea o le a asiasi atu i le tou aitele ia le Afioga ia Magele Sekati Fiaui, ia faatasi foi ma se tasi o tamaitai o Fagamalii ea le suafa lea mai le tatou sui tamaitai lea mai Aleipata Itupa i Lalo. Lea o le a malaga atu i laua i New York i ni fonotaga foi e faataunuuina ai. Lea la o le a malaga atu. Ia ma e tatou tapuaia foi faiva o le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le aumalaga, e faapea foi le Afioga i faipule e agai atu i le Malo tele o Amerika e tusa foi ma fonotaga masani ai latou. E i ai le fuafuaga, ou te iloa matou te malaga i Tutuila i le masina fou lau Susuga Tuilaepa. Fuafua foi le faigamalaga, ia, ma la fuafua atu foi e asia atu le tou pitonuu, ae se i ai se taimi, se i ai se aso ia ona logo atu lea o lau susuga, a o le a matou amatamea atu i tatou uso tuaoi i Amerika Samoa i le masina fou. Ia, o nai fuafuaga na e se i faamausali lelei, a o lea ua ou faitatala atu, ia, tusa foi ma lau faafofogaaga Samoa i lenei taimi, a o lo o manuia lava i tatou. Manaia le fuata ua amata ona matua, lelei foi ia taumafa e le gata i tele le ufi i le maketi, ia faapea foi le manaia fua o faatoaga e ala i le talo. Lelei le koko, ia, ma ou te iloa foi na e taunuu atu nei le tatou koko i le Aso Faraile i lau Susuga Tuilaepa, ia faatasi ai foi ma le isi foi vaega tatou po o na e i Washington po o Utah po o lea agai i ai le isi tatou koko. Mo le a vaa e le i faaoo i le siui o le ta, o lea e taumalaga mai ia le susuga ia Magele, ia o matou matou te soonuu. Se i faailoa nei i ai le ta auaunaga, e fia maua se ma fesootaiga pe a oo mai nei. E vavamamao ia California ma New York, ae mafai lava ona tuu i ai le camera ma te talanoa ai pe a oo mai nei ia faamolemole. Mo le lelei, lea la u tuu i ai ia lau telefoni, ia faatasi ai foi lea ma le ta messenger e faigofie i le afioga i le faipule ona fai se lua fesootaiga. A ou te iloa o le a fiafia lava ia, sa ma talanoa foi ananei ua vaai lava ia le fiafia e agai atu foi se i asiasi atu i Meleke, i le mea o lo o tafe ai le suasusu ma le meli. Oi, tasi lena mea faamolemole, ua pau ia te au le mea lena, o le tau o le soifuaga. Tasi lena mea o lea e pei e vavao ai ia le tatou i ina i Samoa. Ae pei ona ou molimau atu ai nei, o le matua taugata o lenei atunuu. E le o Amerika nei na masani mai ai. Pei o le feau o lea tau avatu i le tatou atunuu. So ia tatou te faaaogaina le tau o le soifuaga e fai ma lea la ua iu ina tu ai i luga le faipule o ai foi Samatau ma Falelatai ma Faatusa ua fai mai ia President Putin e le o le Koviti, e le o le taua, ioe, a o la e talanoa le Falefono o Samoa. Ia, anyways, ia, faauma atu faapena le ta tautua o lenei aso. Ua tuia lenei avanoa i lau susuga e faauma mai ia ma se vaega o totoe ia ma faatofa mai i le tatou atunuu. Ma le faaaloalo lau susuga Vaa. Pe afai e matele le silasila a i tatou i le taugata o le penisini, taugata le moa ma tulaga faapena, ia atonu ua galo ia o tatou faasinomaga. Tatou faasinomaga, ia i ai a tatou ulu, ia i ai a tatou talo, ia i ai foi a tatou moa, puaa, povi, tele le mamoe, tulaga faapena. Ma e tatau ona tatou tapena. O le lui lena mo au ia ma lou au aiga, ia matua fai ni maumaga tetele, ia tausi lelei lafumanu, ona faaitiitia lea lo matou faalagolago i le alaisa, ia ma isi taumafa faapena. O tulaga lava lea faapea e siitia le soifuaga, moni lelei lau saunoaga, ana pulea e Samoa le suauu, pe pulea foi e Samoa ia tau o meafale ia po o faufale mai fafo, se manu e au i ai se faautautaga i tatou. Peitai ane, ia, tatou, o lea tatou te aisi ma mea nono ma mea samo mai fafo. Afai la o le o ave lau faalagolago i mea ia, ona sese ai la ia lea o le o au se matai Samoa e faasagatonu lou mafaufau e tausia lou au aiga. Aua ua galo ia au, o lea e i ai le tofi o le fanua, lea i o tatou fanua e lava tapena ai ia taumafa i nei. Ia ona tatou le nono lea i mea e le tatau ona tatou moomoo i ai. Aua foi e le moomia e tatou o le taavale ia, ae la i ai pasi pe a alu poe le pasi, pe tulaga faapena, pe a faapea ua taugata le penisini, tulou foi lava. A, o mea mafai ona... Manaia le isi vaega o le tou strategy na fai, faataugata le moa lea e avatu i fafo. Ua ni toe o nisi e faatau ma le mamai. Mamai ai ma, ioe, ai le moa Samoa ma le... Ah, o le a sou silafia i le vaega, ua faalogologo atu i le tasi o tou fai, pei uma magele na ou faalogologo atu i le mea lena. Ia ua pei ona ua tuu ia ia isi tului i luga o tau oloa na mamoe mea faapena. Ia ae taumafai ia usitaia e tatou tagata le faaaogaina o latou fanua e ala lea i le fafagaina o lafumoa, lafupuaa, povi, ia ma vaega faapena e faigofie ona faaaoga i lea aso ma lea aso ma lea aso. O le matua lelei foi o i'a i le sami i le taimi lenei. Ou te le iloa pe o anafea na gata ai sau taumafa i le palumalau, ae 7 palumalau faapenei na ou taumau mai Savaii i le 2 vaiaso talu ai. Ia, ia. O le matua lelei o le sami lea i le taimi lenei. O le tagata la ia e alu faatau mai le moa, a la e tele i'a. O le mea moni lena, ia, tele i'a i le sami e sui ai foi le taumafa ia, ae se i matua foi lau lafumoa, ia ona faasolo mai loa lea o le lafumoa i le taimi lenei. Faafetai, ou te iloa e i ai se taimi o le lumanai e le o toe mamao ta te feiloai ai i lenei atunuu. Ae mo lenei avanoa, faafetai tele lava ia te oe le uso, ia e tusa o le faaavanoa o lou taimi i le ta polokalame faifaipea i aso lua uma o le vaiaso. E manatu foi, o toatele tagata e fiafia ia ona o lou taumafai e talitali mai mo le silafia e le atunuu ma nonofo malamalama Samoa i mea o lo o tulai mai i totonu o le tatou atunuu. O le mea lea, e momoli tele atu le agaga faafetai ia te oe le uso tauso atu, lau susuga ia i lau fetalaiga Saleaula, o lo o fai lava oe ma vae ma lima, e vae ma lima i ai le faigamalo. Ioe, e moni lava, ae o lea lava matou te molimauina lou fetamoeai i le feau ma galuega, tiute ma faiva, ioe, a le tatou faigamalo. Malo e le tau selu atu, ia aua foi ne i neenee ai, ae tau lava lea o le lagona faafetai i le Atua i le faaaogaina o le tagata. O le mea lea, ia, ia lenei avanoa e te faatofa mai le ta atunuu, ia ma le vaega mulimuli o le ta Asia, valaau i Samoa, o lo o i ai e tapusa le tatou, ia, le Asia ia Vaaoao, faatau e oe i fafo nei le vai a si ou tamā ma si ou tinā, si ou uncle ma si ou aunty, taugata le vai mo tatou i Samoa. Ia vaa ma faatofa mai le tatou atunuu. Faafetai tele lava Tuilaepa, e ao lava ona avatu le faamalo ma le agaga faagaeetia ma le faafetai i tatou aiga uma lava i Amerika. Tele lava le faatau mai Amerika lea e faatau mai Asia mo nai a latou matua tausi, ia o nai o latou uo mai masani. O nisi foi ua latou faatau mai mo uo. Faafetai lava mo le tou fesoasoani mai, o aiga, ia ma o le tele lava o tatou pusa vai, o la e faatau mai Amerika, Australia, Niu Sila, i ai le faatau mai Tutuila. Faafetai mo le tou fesoasoani mai, ona e taugata tele le vai ia i matou, a o lea ua iloa e le tatou atunuu, e taua ma aoga le vai mo matou. Ia na foi ua e vaai mai, e ui lava ou te le aulelei tele pei o lau susuga, a o lea e taumafai atu lava. O lea e taumafai, o la e te fai mai inu faalua, a o lea ua faafa ona ou inua le vai o lou ika tele ia oe e tauanga. Ae faafetai tele Samoa. O le a foi se tala ua le tautamalii i lau faafofogaaga, ia o le naunau tele foi sese ai se tala, faamagalo la outou auauna. O le moomooga, tatou te galulue faatasi. Ia viia le Atua, faamanuia le Atua i lau faafofogaaga Samoa. Soifua. Soifua manuia, vaa ta feiloai i le vaiaso fou. Soifua. Ia, lena Samoa le atunuu e faafogafoga. E ese le taua o taimi o le tautua faatasi ma le susuga i le fetalaiga ia Saleaula. O lona taumafai e tali mai fesili, ia aua le nofo malamalama o le tatou atunuu. Ou te manatu foi tele se oa o le faasoa o lenei afiafi. Tele mea fou i lau faafofogaaga ia ma sau faalogologo ma i tatou uma e faitauina ai e le gata ina o tatou nonofo o tatou o diaspora po o diaspora, ia ma la tatou meaalofa sili mo le tatou atunuu o le tupe faamomoli. Ioe. O lau meaalofa sili na mo le tatou atunuu ua fai ma faaolataga ina ua faaletonu ma pau le vaega le tourism o oe ma au ma tatou uma ia ua taua o diaspora po o le auvaega ua taua o le diaspora, tatou na ua laveai le atunuu. Ma o le tala faamaoni le tala lena le avatu. Lea foi e lotea mai totonu o le taimi o mataupu o fonotaga, e le momoli atu ai le agaga faafetai tele Samoa i fafo mai o le lio o le tatou atunuu, ioe, tatou o lo o saili malo, e ui lava ina saili malo le tagata mo lona lava lelei, o le taimi lava e te lafo ai le tupe i lou aiga, e taamilo le tupe lena, e pay le tax, ioe, ma oo lava i totonu o le Central Bank, ia ma faaaoga, ma e taamilo taamilo lava le tupe, ma faitau ae ai sou aoga ma so ita foi tamai aoga. Ioe, tatou te le neenee ma o tatou mitamita ai, ae tatou faafetai i le Atua. O i tonu lava na mafua ai pe a tatou toe foi i tua i le 62 tausaga ma le tutoatasi o Samoa, na faigofie na develop Samoa ina ua tuua e o tatou tagata le atunuu. Tatou o ese mai ma laueleele o Samoa, matua o tatou na o ese mai ma Samoa, tuua lo tatou atunuu, ae omai i fafo. O i ina na amata ai ona siitia ioe le development o Samoa. Ma o le tala moni ma le faamaoni, e le manatu faatauvaa ai oe ma au le tagata Samoa i lou sao, ia aua lava le tautuaina o lo tatou atunuu. Toe tasi le tatou Malo lea e o lumanai, lea ua ou vaai atu toe 9 minute, ia ona oo mai foi lea o le susuga i le Papalii John Taimalelagi, ia e faamatala nisi vaega o le Tulafono, ia mo le nofo silafia o le tatou atunuu. Ta le pese lea, se i fai foi sina au koma, ia ta le tatou pese lea, usi mai lau faafofoga. Baila chili cha cha, baila chili cha. Dance your chili, dance your cha cha, baila chili cha cha, dance. Move your body hot, you got another shot. Move your body, shake your body hot. Baila chili cha cha, baila chili cha. Dance your chili, dance your cha cha, baila chili cha cha, dance. Move your body hot, you got another shot. Move your body, shake your body hot. Baila chili cha cha, baila chili cha. Dance your chili, dance your cha cha, baila chili cha cha, dance. Move your body hot, you got another shot. Move your body, shake your body hot. Baila, baila, chili, chichi, señorita. Baila, baila, chili, chichi, si, señor. Give me another chance. You can clap your hands, shake your body, chili, cha-cha, dance. Baile, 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 baila, baila. Dancing, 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 dance. Dance, shake your body hot. You got another shot. Now you can dance in chili, cha-cha, stop. Ay, ay, ay. It's chili, cha-cha, with bonito. Ay, ay, ay. Me gusta para el corazón. Ay, ay, ay. Así, cha-cha, chica. Ay, Baila chili cha cha, baila chili cha. Dance your chili, dance your cha cha, baila chili cha cha, dance to move your body hot. You got another shot. Dance your chili, dance your cha cha, baila chili cha cha, baila chili cha cha, baila chili cha. Dance your chili, dance your cha cha, baila chili cha cha, dance to move your body hot. You got another shot. Move your body, shake your body hot. Baile, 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 baila, baila. Dancing, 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 dance. Dance, shake your body hot. You got another shot. And you can dance until the cha-cha stop. Ay, ay, ay. Ia, manatu Samoa, taimi foi faaauau atu le tatou pese, Floyd, ia, mo le o ua vaavaai atu, ia, ua mai le tatou Malo, ia, i le taimi nei, e lea, ia, faamamalu le tatou pese le system, ia, lea ua mai le tatou Malo mo lau faafofoga. Ia, e faatalofa atu i lau Susuga Papalii, ia, o le paaga o le uo masani foi a le tatou lea ua atoa nei le masina talu ona tatou galulue faatasi, ia e le o toe fou foi. E le gata o le maimoa mai ma matamata atu le tatou atunuu i totonu o lenei alaleo, ia ae faapena foi lau tautua matavela. Ioe, i le lua polokalame masani, ia ma le fetalaiga foi ia Tui i lena itulagi o lo outou mafuta mai ai, ia faafetai o lea ua apaapa mai lava lau tautua mo Amerika ma lenei itulagi ina ia tofu faasoa ma faafofoga le atunuu i lou siufofoga matagofie. Te oe le uso, ia aua lava le logo puialiia o lo tatou atunuu i vaega tau i le Tulafono. Ia avatu ia lenei avanoa i lau susuga i le Papalii, ioe, e te faatalofa mai i lo tatou, e le toe tau faailo paia ma mamalu o lo ta nuu, ia ae ta agai ia le ta polokalame, ia ua lava le nofo silafia o le atunuu. Ia, soifua manuia ma le lagi mai lau susuga Tuilaepa, ia, paia foi o le usoalii a le Malietoa, ia, le faatonu foi a le tatou leitio siufofoga o le taeao fou, ia i totonu o Amerika. Ia, e fia fono faapipii foi i lau faafeiloai ma le faatalofa i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. E le gata o le paia ma le mamalu o Samoa o lo o alaala ma papaaao i totonu o Amerika, po o fea lava le tafa o Amerika o lo o maua mai ai le ta faasalalauga. Ia, a faapea foi le paia ma le mamalu o Samoa i so o se tafa o le lalolagi, ia o lo o mafai ona latou maua mai le ta polokalame nei i afiafi. Ia, malo le soifua, malo le lagi mai lau Susuga Tuilaepa. Ia, malo le soifua manuia, malo le soifua manuia Papalii, talosia o manuia oe ma le faletua ma le nofoalo, ia tainane foi le tina matua ma aiga i totonu o Niu Sila. Tai. Manatu feagai lau susuga ma suega, atonu o le ala lea na le mafai ona maua se ta fesootaiga i le ina ne i e matamuli ta te amata ai, ioe, ia, o le a le tulaga ua i ai le soifua aoaoina o taua ma le toe taumafaiga i lea vaega o le soifuaga? Ia, malo faafetai, faafetai i lau Susuga Tuilaepa, ia ua amata foi le ta polokalame, ia e faamalulu atu foi i lena vaiaso. Ua ia. Ia, ona ua le maua se avanoa e ta te feiloai ai e tusa ai ma le ta polokalame masani i vaiaso taitasi. Ia, ona e pei ona faailoa atu, e le na ma le laina sa feagai foi ia lou nei tagata ia ma suega. Ia, aua o taimi lava ia o suega lau Susuga Tuilaepa. Ia, o lea la sa faatino ai ia tulaga i suega. Ia, o le agaga o le sailiili, e ui lava ua faasolosolo foi ina matutua, ia, a o le tulaga lena e le uma lava le agaga o le sailiili, ia ma toe taumafai nisi o vaega o le aoaoga ina ia faalautele ai foi ia le tomai, ia faapea foi le iloa, ia e le gata o tulaga i tau Tulafono, ia a o le tulaga foi i lenei vaitau i le tele foi o fesuiaiga o lo o i ai ia le tele foi o tulaga i aoaoga ua faapea ona aotauina ai ia le toatele o le atunuu. Ia e pei o le agaga lena lau Susuga Tuilaepa, ia e matagofie foi lea mea o le toe alu i le aoga. Ia e ese ai vaitaimi ia e pei o lea faatoa ota iloa, o lea faatoa ta toaga i le aoga ma fai faalelei le aoga i lo le mea sa i ai. Ia, malo faafetai, faafetai tele Papalii le soifua finafinau, ona e le e le faigofie le tulaga o galuega lea ua feagai ma oe i le vaitau lenei. Ia, ou te talitonu lava lea ua e toe tapena e te toe foi ia, mo se mea silisili i lo tatou atunuu i le faaaogaina pea o lou soifua i totonu o galuega a le tatou Malo. E le toe tau faailoa lea vaega, ia ae faafetai tele mo le lausilafia ma le nofo silafia e le tatou atunuu, ia e te le o nofo, ioe, i nofonofo faasamasamanoa. O lena lava e te saili ma saili ma saili pea, ia aua lava le toe foi atu i le atunuu, ia ma faapea lava ona faaaogaina le soifua ma le ola. Ua ou manatu ta te agai, o le a sau vaavaai i le usugafono, e tatau ona uma nei le fonotaga o lo o usu nei a le tatou Malo, ma lea ou te le iloa o lea e saofai ai le Tamaitai Palemia i le toe aso nei muamua o le fonotaga i le lona usuina i lenei aso ma lenei vaiaso atoa. Ia, ou te manatu o la ua taunuu foi i fanua le sa o le Afioga i le Tamaitai Palemia. E le na ma le laina le tulaga foi sa auai atu ai le Afioga i le Tamaitai Palemia e pei ona malaga mai ai i Niu Sila, ai nisi foi o fonotaga ma le Tamaitai Palemia a Niu Sila, ia faapea foi nisi o Minisita o le Kapeneta a Niu Sila. Ae le gata i lea o le maua ai o le avanoa e feiloai ai ma le paia ma le mamalu o Samoa o lo o alaala ma papaaao i Aotearoa nei. Ia, o lea foi sa maea lana asiasiga i Niu Sila nei, ia o lea sa toe malaga atu ai i le fono a le Malo o le Taupulega, ia po o Faauluuluga o Malo o le Taupulega po o le Commonwealth. Ia lea sa fai i Aferika. Ia o lea la ua maua lea ua taunuu ma le manuia le sa o le Afioga i le Tamaitai Palemia o si o tatou atunuu i le maea ai o nei fonotaga. Ia o lea foi sa vaavaai atu o lea sa auai atu i le fonotaga a le Palemene e pei ona usu i lenei taimi. E taua ia o le fonotaga la e faasolo i le taimi nei lau Susuga Tuilaepa, e pei ona silafia, o le tasi lea o vaega taua lava o fonotaga a le Palemene o le Tala o le Tupe. Aua o le Palemene e pasia le Tala o le Tupe ia i lea tausaga faaletupe ma lea tausaga faaletupe e faagaioi ai galuega a le Malo ma le atunuu. So e taua tele la le fonotaga lea, e le gata na fofola mai le folasaga a le Afioga i le Minisita o Tupe i le tulaga o le Tala o le Tupe o le a agai i ai tupe faaaoga, ia e le gata foi i lea o le fuafuaga i tupe maua e faagaioi ai le tamaoaiga o si o tatou atunuu. Ia a o le tulaga foi lea o lauga foi a sui usufono o le Palemene, aua pei o i lea e le gata ina faailoa finagalo o le Tala o le Tupe, ae faailoa atu foi manaoga o itumalo i mea ua mananao i latou e faalelei ma faatino i totonu o latou itumalo. Pei o le taua lena o le fonotaga lea e faaauau i le taimi nei, ma ou te lagona i le vaavaai atu ma le matau atu, aua o lea ua lamalama faaiu ia saunoaga foi a Minisita o le Kapeneta. O lea ua tali le Malo, lea ua maea lea ua faasolosolo ina maea tali a le Malo i tulaga foi o mataupu sa laga e sui usufono mamalu. Ia ona see atu loa lea i le faitauga auiliili o mataupu taitasi o le Tala o le Tupe po o le faitauga faatolu lea. Ia a maea loa le faitauga auiliili, ia ona pasia loa lea o le tatou Tala o le Tupe mo le tausaga faaletupe 2022/2023. Ma i le vaavaai atu la i le faasologa lea e faasolo ai le fonotaga, o lo o i ai lava le naunautaiga o le Afioga i le Fofoga Fetalai ina ia pasia le Tala o le Tupe i le aso. Aua o lea ua, o le tau matau atu lena, ona o lea ua maua, o lea e i ai le malaga faale-Malo, faale-Palemene, faapea ona malaga i ai lana Afioga i le Fofoga Fetalai i le aso a taeao, ia ma se tasi foi o sui usufono o le Palemene, le sui faipule o le Afioga i le Minisita Lagolago o le itumalo o Falealupo, Tofa ia Fuiono Tenina Crichton, lea e faamoemoe e malaga i Melepone ona o nisi foi o fonotaga faa-Palemene. E pei o le tulaga lena o la e i ai le finagalo o le Fofoga Fetalai ina ia malaga i lea fonotaga, ia ua maea ona pasia aloaia le Tala o le Tupe e pei ona talanoa i le taimi nei. Malo, faafetai. O lea ua ou vaai atu faapea mai se isi, faapea mai se isi o le tatou aumafuta o lea ua sausaunoa ia le Tamaitai Palemia i le taimi nei. Faamalulu atu foi Papalii, ou te talitonu o lena e naunau le finagalo e fia maimoaina ia toe toe aso nai muamua o le, ia talitonu e mafai lava ta o atu toe matamata. Ae se i faatino pea le auaunaga ia aua lava le faafofogaaga a le tatou atunuu. O le a faatopetope ia le ta polokalame ia ae se i tuu atu ni vaega o totoe. O le a ta agai i le vaega lea o le lea ua lagalaga manatu ma finagalo o le Maota, ma ua toe aliae ai i luga le Tulafono foi lea na lea lava pei e vevesi ai le tele o tausaga, le LTRA 08. O le a sou finagalo i le vaega tonu o le Tulafono lea, se Tulafono ua tatau ona faaauau pe tatau foi ona toe iloilo? O le a sou finagalo? Taua tele lou finagalo lea ua tuuina mai lau Susuga Tuilaepa, aemaise ai le mataupu lava lea i le Tulafono lea ua taua o le LTRA 2008, ia po o le Land Titles Registration Act 2008. A faa-Samoa le Tulafono lea e faa-Samoaina o le Tulafono o le Faamauina o Pule o Fanua 2008. Ia, e taua le mataupu lea ua e amata ai le ta faatalanoaga lau Susuga Tuilaepa, ia ona e le na ma le laina, o se tasi o mataupu ua leva ona lagalaga ai finagalo o le atunuu. Ae le gata i lea, ia lea outou foi ua toe faalogologo atu i le fono a le Palemene, lea foi ua i ai isi sui usufono ia ua toe agai lava i le Tulafono lea, ma e taua tele. Ae mo le silafia e lau Susuga Tuilaepa, ae ta te le i agai atu la i le Tulafono lea o le Faamauina o Pule o Fanua 2008, e ao ona ta agai muamua i mea tau eleele i totonu o Samoa. Po o le a le mea la e fai mai ai le Tulafono Faavae, o le a le faataatiaga mai le Tulafono Faavae o mea tau eleele i totonu o Samoa. Mo le silafia lau Susuga Tuilaepa, o lo o manino le Tulafono Faavae i lona mataupu 101 i ituaiga eleele po o ituaiga fanua i totonu o Samoa. O lea e faapea mai le mataupu 101 puipui 1 o le Tulafono Faavae, o eleele uma i Samoa, o eleele lea e tau o eleele tau le aganuu, o eleele umia saoloto, po o eleele ia o fanua na faatauina mai, ia po o eleele tau le Malo. O lona uiga la lau Susuga Tuilaepa, e tolu ituaiga eleele po o fanua i totonu o Samoa, lea o lo o faamanino mai e le Tulafono Faavae, lea e tautala i ai le mataupu 101, ia lea ua taua nei, o eleele tau le aganuu, o eleele umia saoloto, ma eleele tau le Malo. Ia, pei la o le o tulaga na i le faavasegaina ia o eleele i totonu o le atunuu, e tusa ai ma le faataatiaga mai a le Tulafono Faavae. O lo o folasia foi la ma le manino mai le mataupu 101 puipui 2 o le Tulafono Faavae, o eleele tau le aganuu, o lona uiga, o eleele e umia mai iā Samoa e talafeagai ai ma aganuu faa-Samoa ma lo latou faaaogaina, ma e tusa ai ma le Tulafono e uiga i aganuu faa-Samoa, ia, ma lo latou faaaogaina. O lea e taua ai nei eleele po o fanua, o eleele po o fanua faaleaganuu, po o eleele po o fanua tau Samoa, lea e faaperetaniaina o customary land. O lona uiga, o eleele e pulea e tusa ai ma aganuu ma agaifanua a tagata Samoa ma lo latou faaaogaina. Ia, o le o eleele muamua la ia i totonu o Samoa. O eleele lona lua, o eleele ia e taua o eleele umia saoloto, lea e faamanino mai e le mataupu 101(3) o le Tulafono Faavae, le faauigaina o eleele umia saoloto, po o eleele po o fanua ia e tau o fanua tau palagi. E faapea lona faauigaina, o eleele umia saoloto, o lona uiga o eleele e umia mai iā Samoa mo se fanua na faatauina mai, lea e faaperetaniaina o freehold land. O lona uiga, o eleele nei e pulea lava e le tagata e faasino tonu i ai lenei eleele, ma ua faamauina ma resitalaina faaletulafono lana pule i eleele ia pe a maea ona faitauina ma tulaga uma pei ona taoto ai le Tulafono. O le eleele la lona tolu, po o fanua lona tolu, lea e faamanino mai i le mataupu 101(4) o le Tulafono Faavae, o lo o faaigoa ma faauiga e taua o eleele tau le Malo. O lona uiga, o eleele ua tuuina iā Samoa, ma o ia eleele e le aafia i suafa faaleaganuu ma so o se fanua na faatauina mai, lea la ua faaperetaniaina eleele ia o public land. O lona uiga, o eleele nei e pulea e le Malo. O ituaiga eleele la po o fanua ia i totonu o Samoa, lau Susuga Tuilaepa, lea e faamanino mai lalo o le Tulafono Faavae. I le faamaumauga lata mai lava la lau Susuga Tuilaepa i le aofaiga o pasene e faasino i ai le tetele o nei eleele i totonu o Samoa. O lo o manino mai ai, e 81% o eleele i totonu o Samoa, lea e taua o eleele po o fanua faaleaganuu, customary land. 81% eleele i totonu o Samoa, lea e taua fanua faaleaganuu. O le isi 12% o le aofaiga o eleele lea i totonu o Samoa, lea ua taua nei o eleele po o fanua umia saoloto, freehold land. Ia ma le 7% lea totoe, lea e taua o fanua tau i le Malo. A silasila la lau Susuga Tuilaepa, ia o lea ua faataoto mai, e sili atu ma le 80% o eleele po o fanua o loo i Samoa, o fanua faaleaganuu. Po o fanua tau Samoa, le pulea ma umia e tusa ai ma le aganuu ma agaifanua a tagata Samoa. Ia, o le faataatiaga la na o ituaiga eleele i lalo o le Tulafono Faavae. Ona taoo mai laia le Tulafono lea ua aumai ai lau faafesili lau Susuga Tuilaepa. Aua e pei o le mafuaaga lea o lou faamaninoina o ituaiga eleele lea, ona e fesootai ma le Tulafono lea ua aumai ai lou finagalo, lea ua taua nei o le la TROA 2008, po o le Tulafono o le Faamauina o Pule o Fanua 2008. O le agaga ma le faamoemoe o lea Tulafono lau Susuga Tuilaepa, e aiaia ai le faavaeina ma le tausia o se tusi resitala o pule i fanua. Ia, ma le lona lua, o le faavaeina o le pulea o aiā i fanua e ala i le faamauina. Ia, ma le lona tolu, o le tusia i le tusi resitala o faamatalaga e faasino i gaoioiga faapisinisi i fanua nei. Ia, o le lona fa, o avanoa i faamatalaga ua tusia i totonu o le tusi resitala ma mataupu e ono tutupu i vaega ua taua i luga. E pei la o le faamoemoe atoa o le Tulafono a lau Susuga Tuilaepa, o le faamauina ma le resitalaina o fanua ma eleele i totonu o si o tatou atunuu. Ia, ua, o le Tulafono la lea la TROA 2008, o lea ua suia ma soloia ai le Tulafono tuai lea sa i ai, le Tulafono o le Faamauina o Fanua, 1992 1993. Ae suia loa i le Tulafono lea, o le Tulafono, lea ua taua o le Tulafono o le Faamauina o Pule o Fanua. Ia, o le talitonuga lava la o le Malo, e pei ona tuuina mai i le taimi sa tau faaofi mai ai lenei Tulafono ma pasia aloaia e le Palemene, e pei e lifa ma agai tonu le Tulafono lea i le faamauina o le pule o fanua umia saoloto, po o freehold land, lea ua suia mai ai le tulaga sa faamauina ai fanua mai le deed system, aua o le deed system o le system lea sa faamauina ai tatou fanua i lalo o le Tulafono tuai. Lea la ua aumai le faiga fou lea ua aumai i lalo o le la TROA 2008, lea ua lea ua faaaogaina ai le mea lea e tau o le Torrens system. Ia, e fai se tele foi o le faamaninoga o le eseese o systems ia e lua lau Susuga Tuilaepa. Lea, le deed system lea sa faaaoga e le Tulafono tuai, lea ua soloia, ma le Torrens system lea ua faaaoga i lalo o le Tulafono fou, lea o le 2008. Ae na o sina faapuupuuga laitiiti lava o le faamaninoga o le eseesega o ia ituaiga system e lua lea e faamauina ma resitalaina ai fanua. Ua o le aotelega o systems ia e lua, o le faamauina ma resitalaina ai fanua i totonu o si o tatou atunuu. O le deed system lava la ia, o le faamauina lea o le deed, po o le deed o le fanua, po o le faamauina lea o se faamaumauga faaletulafono o lo o manino ai le transfer-ina po o le faasee mai o le fanua mai le tagata sa ia puleaina lena fanua, po o le grantor, i le tagata lea ua ia faatauina le fanua po o le grantee. Ma o le pule foi lena o le fanua, lea ua faamauina i totonu o le pepa lea faaletulafono, lea ua taua o le deed. O le aotelega lava la o le deed system latou, o le resitalaina po o le faamauina o le pepa lea faaletulafono, lea ua taua nei o le deed. Ia, o le faiga lea sa fai i le Tulafono tuai, lea sa i ai le Tulafono lea o le 1992 1993, lea e agai lava i le faamauina o le deed system i lalo o le Tulafono tuai. I le tulaga lava la sa i ai lau Susuga Tuilaepa, ia pei sa agai lava la i le deed system lea, sa agai lava i le resitalaina o fanua umia saoloto, po o fanua palagi lea e tau nei o freehold land, e le i aafia fanua faaleaganuu, po o fanua tau Samoa. Ona oo mai lea i le 2008, ua faaleaogaina le deed system, ma ua faaofi mai la le Torrens system. O le tulaga lava ia o le Torrens system, o le faamauina lea po o le resitalaina o le igoa o le tagata e faasino tonu i ai le fanua, po o le faamauina lea o le transfer o le title. A tatalanoa loa le title, o lona uiga o le pule. O le transferina lea o le pule mai i le isi tagata, i le isi tagata e onaina le, lea ua faatauina le fanua. O lona uiga, ua resitala ma faamauina le igoa o le pule o le fanua. O le aotelega lena o le Torrens system ia. Ae pei ona ou fai atu lau Susuga Tuilaepa, e fai lava si tele o le faamaninoga o ituaiga systems ia e lua. Aemaise lava le Torrens system lea ua faaaoga i le taimi nei. Ona e fai lava foi si tele o le mataupu lena. E fai foi si lavelave, aua e i ai ona itu e lelei ai, e i ai foi ona itu e faalelelei ai le Torrens system latou ia. Ae e pei ona ou taua i le amataga, i le taimi sa tau faaofi mai ai le Tulafono lea o le LTRA 2008, sa aumai malosi lava le mau lea, e na o fanua palagi po o freehold land e aafia. Ae peitai, a silasila i lalo o le fuaiupu 9 o le Tulafono lea o le Faamauina o Fanua 2008, o lo o taua ai fanua faaleaganuu. O lona uiga la, e le na o freehold land lea e aafia i lalo o le Tulafono lea. O lea e aafia ai ma fanua faaleaganuu. O la e la o lo o manino mai le fuaiupu 9 puipui 2 o le Tulafono lea o le LTRA 2008, la e faapea mai ai, e mafai e le Resitara, o le Resitara lea o fanua, po o le faauluuluga lea o le Matagaluega lea o le MNRE, ona tuuina faatasi i totonu o le tusi Resitara fanua faaleaganuu e tusa ai ma le faaiuga ua faia e le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i lalo o aiaiga o le Tulafono o Fanua ma Suafa 1981. O lona uiga la, e pei la o le tulaga lena lea sa lagalaga ai finagalo o nisi o le atunuu ma faapea mai ai ma faatasi ai ma nisi o faalapotopotoga e tetee i lea Tulafono, ona o le mea o le matau atu, o lea ua aafia fanua faaleaganuu. Ma e foliga mai, afai o le a resitala pe faamauina fanua faaleaganuu ia i lalo o le Tulafono lea o le faamauina o pule o fanua 2008, o lona uiga, o le a resitala i le tagata toatasi, ae o le a le aafia uma le aiga atoa, po o le aiga potopoto i suli ma feoi o le suafa e faasino tonu i ai lena fanua faaleaganuu. O lona uiga, ua aafia fanua faaleaganuu, aemaise la le aafiaga o le mataupu lea 102 o le Tulafono Faavae. O le a le mataupu 102 o le Tulafono Faavae? Lea e faapea mai, e le faaliliueseina atu eleele tau le aganuu. O le a tusa ai ma le Tulafono, po o le le mafai e so o se tagata ona faaliliueseina atu, po o le aveesea mai ia te ia o eleele tau le aganuu, po o se itu e tau e tau atu ai eleele tau le aganuu, i se auala o le faatau atu, ia po o le lisi, o le laisene, mokesi, po o se tasi lava faiga. O le a le mafai lava se eleele tau le aganuu, po o se itu e tau i ai ona avea i le faamaapeina, po o le fai ai o le mea e togiina ai ni aitalafu, ia po o se tagata ina ua maliu, po o le le mafai ona togi ai ni aitalafu. Ae la la fai mai le vaega lea o le Tulafono Faavae lau Susuga Tuilaepa, vagana ai o se Tulafono a le Palemene e mafai ona faatagaina ai le tuuina atu o se lisi po o se laisene o so o se eleele faaleaganuu po o se itu e tau atu i eleele faaleaganuu. Ia, po o le tulaga foi lea o se Tulafono o le aveina o se eleele faaleaganuu e avea ma eleele tau i le Malo. Pau la lena o vaega la e faataga mai lalo o le Tulafono. Ma o lea la ua tatou iloa, o lea ua i ai le Tulafono lea e agai i le lisiina o fanua. O lea foi ua i ai le Tulafono lea ua, o lea ua agai o le aveina e le Malo o fanua. La ua i ai Tulafono e pei ona faataga mai lalo o le mataupu 101 lea o le Tulafono Faavae. O le tulaga la lena lea o lo o taoto mai ai le Tulafono Faavae. A silasila la lau Susuga Tuilaepa i le fuaiupu 9, puipui 2 o le Tulafono lea o le Faamauina o Pule Fanua 2008, ua manino mai ai, ua aafia le mataupu 102 o le Tulafono Faavae, e faatatau i le umiaina ma le puleaina o fanua faaleaganuu, aemaise o le faaliliueseina atu o fanua faaleaganuu, alienation of customary land. A o lea foi la e manino le Tulafono Faavae i lona mataupu 2, o lo o faapea mai, o le Tulafono Faavae, o le Tulafono maualuga lea i Samoa. Afai e i ai nisi Tulafono Autu e feteenai ma le tulaga la e faataoto mai e le Tulafono Faavae i se mataupu, o lona uiga, o lena Tulafono e soli faavae toe solitulafono. Ma e le tatau, ma e tatau ona faaleaogaina. O lo o manino foi la le mataupu 109 o le Tulafono Faavae lau Susuga Tuilaepa. La e faapea mai le 109, o isi uma mataupu, aua o le 109 lea e tautala i suiga o le Tulafono Faavae. La ua faapea mai, o isi uma mataupu o le Tulafono Faavae afai e fai, se, e fai i ai se suiga, ona fai lea i luga o le maliega o le le itiiti ifo o le 2 o vaetolu o le aofaiga atoa o sui usufono o le Palemene. Lea la e mafai ai ona sui ai le Tulafono Faavae. Ae na o le pau lava lea o le mataupu i lalo o le Tulafono Faavae, le mataupu lea 102, e faatatau i fanua faaleaganuu, e ese la le faiga e fai ai le suiga. A, lona uiga, e o le, o le, o le, afai e agai e fai ni suiga i le, i le vaega lea o le Tulafono Faavae 102 lea e taua ai fanua faaleaganuu, e le moomia la le 2 o vaetolu o sui usufono o le Palemene. A o le mea la e tautala i ai le 109, e moomia le 2 o vaetolu o le maliliega o tagata palota o lo o faamauina i le lola palota o itumalo uma o Samoa. O lona uiga, o le 2 o vaetolu o tagata Samoa lea e faamauina i le lola palota a itumalo, e moomia lo latou maliega pe afai e fai ni teuteuga po o ni suiga o le mataupu 102 o le Tulafono Faavae, lea e agai tonu lava i fanua faaleaganuu. Se i silasila la lau Susuga Tuilaepa i le mamao o le tofa toeaina sa fai ai lea vaega o le Tulafono, ma le tele o le faataua e ave i a tatou fanua faaleaganuu. Aua o le upu moni lau Susuga Tuilaepa, ana leai vaega ia o le Tulafono, manu penei, ua tele ina alu fanua faaleaganuu. Ae se i silasila la i le tulaga lea e i ai, o lea lava e maualuga le pasene o fanua faaleaganuu lea i totonu o si o tatou atunuu, lea e sili atu ma le 80%. Ae o le upu moni, ana leai le vaega lea o le Tulafono Faavae, ua tele a tatou fanua faaleaganuu ua alu, ma ua le toe maua e aiga. Pali ua e taua le upu palagi lea o le alienation, o i ai lava i totonu le upu lea i le Tulafono, o le vaega lea a le la Tiroa. O se taimi na ou oo atu laia e faamanino le tulaga lea lau Susuga Tuilaepa, ae o lea sa toe fai le teuteuga o le Tulafono 2015. A, lea la ua aveesea ai la le 9.2. A o le tulaga le alienation of customary land, o la e i ai le Tulafono e faapitoa i le tulaga lena, le faaliliueseina atu, lea la ua faaaoga i tulaga tau lisi, le lisiina o fanua faaleaganuu. O se taimi ona ou taunuu atu lea e faamanino ma faamalamalama le pitolaau lea ua e saunoa i ai lau Susuga Tuilaepa, ae pei o lea e tau sosolo atu lava se faamalamalamaga i le tulaga lea sa taoto mai ai le Tulafono a le la Tiro A o 8. Faafetai. E o le saunoa, ia, saunoa. O le talitonuga la o nisi o le mamalu o le atunuu, aemaise o nisi o faalapotopotoga, lea sa tetee malosi i le Tulafono lea. E le i uia le auala lea faaletulafono. A, lea e tatau ai ona fai ni suiga i le mataupu 102 o le Tulafono Faavae. Lea la ua aafia mai, lea la ua aafia fanua faaleaganuu i le Tulafono lea le la Tiro A 2008. Ma e pei ona silafia e lau Susuga Tuilaepa, ua oo atu lava nei finauga i le Faamasinoga Maualuga, pei ona i ai le mataupu lea i le va o le faalapotopotoga a le SSIG ia ma le faigamalo talu ai. E faatatau lava i le Tulafono lea le la Tiro A 2008. A tatou foi mai pea la i le la Tiro A 2008, lea ua manino mai le fuaiupu 9.2, e mafai e le Resitala o Fanua ona faamauina i le Tusi Resitala Fanua Faaleaganuu, ma o lo o manino mai foi la le fuaiupu 32 o le Tulafono lava lea o le la Tiro A 2008, o ai lava e faamauina ai le fanua faaleaganuu, o le pule lena faaletulafono o lena fanua. E silasila la i le ogaoga o le Tulafono. A fua i fuaiupu ia o le Tulafono, lona uiga, lea ua fai atu, o ai lava e resitala ai ma faamauina ai le fanua faaleaganuu, o le tagata foi lena ua i ai le pule faaletulafono. O le sao lea. O le, po o le sao lea, o le sao o le aiga. E le toe i ai la se isi lava po o le aiga potopoto, po o suli ma feoi e faasino tonu i ai le suafa matai sao lea, lea e puleaina le fanua i totonu o le tulaga lea pe a faapea o le a resitala. I le vaavaai atu i la lau Susuga Tuilaepa, e matuai tele lava le feteenaiga ma le tulaga lea o lo o tautala i ai le Tulafono Faavae 101 ma le 102 i le umiaina ma le puleaina o fanua faaleaganuu. Faatasi ai la ma le mataupu lea 109, lea pe a fia fai se suiga i fanua faaleaganuu, lea e manino mai lalo o le Tulafono Faavae. O le upu moni lava Tuilaepa, e manino lava le Tulafono Faavae ma le 101, e tatau ona puleaina fanua faaleaganuu e tusa ai ma le aganuu ma lo latou faaaogaina. O lona uiga, e faasino tonu le fanua faaleaganuu i le suafa matai ma suli ma feoi e ouina le suafa matai. E o faatasi mea ia e lua. E o faatasi mea ia e lua. Aua i lalo o le malosiaga lea o le resitalaina o le lisi o fanua, o le a mafai ona resitala i lalo o le suafa matai ma le o lo o umiaina le suafa matai. O le taimi lava la e faamauina ai ma resitala i lalo o le suafa matai lea, o ia lea ua i ai le pule e toatasi i le fanua faaleaganuu. Ae matamatafua uma suli ma feoi o le aiga potopoto. E faasino tonu i ai le suafa matai lea. O le upu moni lava la lau Susuga Tuilaepa, o le a tulai mai ai le tele o ni, o le tele o ni feeseeseaiga i totonu o aiga Samoa ona o le tulaga lea. Aua o a lava faamanuiaga o le a maua mai i le lisiina atu o le fanua faaleaganuu lenei, a fua i le mea lea e tautala i ai le la Tiro A08 i lona fuaiupu 9 ma le fuaiupu 32, e na o le matai lava e manuia ai. Ae faalolo vaeatu le faafofogaaga a le atunuu, ae faalolo solo le aiga potopoto ma suli ma feoi, e faasino tonu i ai le matai lea e pule i fanua. O i tonu la le Susuga Tuilaepa, lea e fanau mai ai se tasi o tulaga foi ia ua lea ua vevesi ai nei aiga Samoa. Ma faapea mai ai, ua pulepule tutū le sao o le aiga. Ma e le natia, ua tele ia faamasinoga ua agai atu i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, e faatatau lava i tulaga faapenei, ma faapea mai ai ua pulepule tutū le sao o le aiga, ua ia faaaogaina lava na o ia faamanuiaga lea e maua mai le lisiina o fanua faaleaganuu, e aunoa ma le faasoa atu i le aiga. Tuilaepa, o le upu moni lava, o fanua ia faaleaganuu lava ia, e faasino tonu i le suafa matai, e fitoitonu i ai lena fanua. O le tulaga lava la i le aganuu ma lona faaaogaina lea e tautala i ai le mataupu 101 o le Tulafono Faavae, e o faatasi le pule a le matai ma lona auaiga. E le alu lava na o le matai ae tiai le aiga, tiai suli ma feoi lea sa filifilia. E le mafai ona tavavae esea le pule a le matai mai lona aiga. O le upu moni foi lau Susuga Tuilaepa, e le o tu le matai i luga o se uaniu. O la e tu le matai i luga o lona aiga. O lona uiga, o le pule a suli ma feoi, o le suafa, lea sa filifilia ai le matai e tausia le aiga. O le pule foi a suli ma feoi, o le suafa, e toe aveesea ai le suafa matai mai le tagata e pei ona autasi ai pe afai ua le faamaoni ona tiute faamatai i le tausiga o le aiga. O le aganuu lena. Papalii e lave o lona uiga o le pule e le na o le sao a o le aiga. A ta o lava i le mea lea e tautala i ai le 101, la e fai mai, ia pule e tusa ai ma le aganuu ma lona faaaogaina. A lea ua faamanino atu lava, e le alu na o le matai. E o faatasi le matai ma lona auaiga. Aua e le keikei tulai mai le matai, na mafua le tulai mai le matai, o suli ma feoi ia na filifilia. Pei foi ona fai atu le mau lau Susuga Tuilaepa, e le o tu se le matai o le aiga i luga o se uaniu, o la e tu i luga o lona aiga. E le mafai lava la ona alu na o le matai, ae tu lona aiga. Ae peitai, o le ofi mai lea o lenei Tulafono faapenei, e ono tulai mai ai le tulaga lena, ma e ono faaseseina ai le matai o le aiga e faapea, ia, o ia lava lea ua i ai le pule atoatoa i fanua o le aiga. O le a lava le mea e fai mai ai le matai, o le mea lena e fai. Ia, o se tulaga i lou ia iloa, e le o talafeagai ma le mea lea e tautala i ai le aganuu ma le Tulafono Faavae. Ma o le mea foi lena, lea ua tele ina tulai mai ai le tele o vevesi i totonu o aiga, ona ua alu lava le matai ia, ia ae tiai lona aiga. Fai lava lana ia pule, e aunoa ma le soalaupule a le aiga. Aua o le upu moni Tui, lau Susuga Tuilaepa, e le mafai ona fai toatasi se pule a se matai i fanua faaleaganuu. E ao ona soalaupule le matai ma lona auaiga, ae le i faatinoina se tulaga i fanua faaleaganuu. O le uiga lena o le upu soalaupule, e faasoa le pule, ae le pulepule tutuina measina aiga i mea tau fanua ma suafa. Ae, ina ua lagalaga la finagalo o le atunuu i le Tulafono lea o le faamauina o pule o le fanua 2008, sa toe fai ai la e le Palemene le suiga o lenei Tulafono, le mea tonu la lea ua e fesili mai ai, i le 2015 lau Susuga Tuilaepa. Lea sa taua o le teuteuga o le faamauina o le pule o le fanua. Ma sa agai tonu lava la teuteuga ia i tulaga i fanua faaleaganuu. Lea sa taua i lalo o le Tulafono 2008. Lea sa fai ai loa le teuteuga e faapea ua aveesea le upu fanua faaleaganuu mai le resitalaina ma le faamauina i lalo o le resitala o fanua e tusa ai ma le Tulafono 2008. Ae tuu i ai na o le faamauina o laisene ma lisi o fanua faaleaganuu. Pau la na o le mea lea ua agai i ai le teuteuga. O lea foi la sa toe faamanino mai e le Tulafono Teuteu lea 2015 le tiute o le resitala o fanua e na te tusia ai i totonu o faamaumauga o fanua faaleaganuu. So o se fanua faaleaganuu lea ua faia i ai se faaiuga a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. I teuteuga lava la lea o le Tulafono lau Susuga Tuilaepa, lea ua faamauina le Tulafono lea o Pule o Fanua 2015, lea ua aveesea atoa ai le fuaiupu 9(2) i lalo o le Tulafono 2008, e pei ona ou folasia atu i luga, lea e agai tonu i le resitalaina o fanua faaleaganuu. Ae ua suia na o fanua faaleaganuu o le a faamauina lea e lisiina atu, ia po o lea e laisene, e mafai ona resitala i lalo o le Tulafono 2008. I le vaavaai la i le teuteuga lea lau Susuga Tuilaepa, e ui lava la ua aveesea le vaega lea sa resitala ma faamau ai fanua faaleaganuu i lalo o le Tulafono 2008, ae o lea lava e aafia fanua faaleaganuu. Ona o lea e faamauina fanua faaleaganuu lea e fai ai le feagaiga lisi. O le aafiaga lena. Ona o lea o le teuteuga lea e tumau ai pea le faamauina o fanua faaleaganuu lea sa fai ai le lisi. O le mafuaaga o se manatu, e le o i ai se vaega o le teuteuga lea o le Tulafono 2008 e pei ona faia i le 2015, o lo o agai i le fuaiupu 32 o le Tulafono 2008. Aua o le 32 lea e taua ai, o le taimi lava e faamauina ai le suafa, o lea o lo o faasino i ai le lisi o le fanua faaleaganuu. O lona uiga i lalo o le fuaiupu 32 o le Tulafono 2008, o le pule lena o le fanua faaleaganuu. Ma e na o ia foi lava la e aiaina le fanua faaleaganuu. Se i silasila la, se i silasila la lau susuga Tuilaepa, le tele o le aafiaga. Le tele o lona uiga, e le se tamai aafiaga ona o lea ua aafia lava ia tulaga i fanua faaleaganuu. O le vaega la, o le vaega tonu la lena, e fai ai loa na o le pule a le matai lea e fitoitonu i ai le fanua. Ae aveesea ai le aia faasuli, ma le aia suli ma feoi o le aiga potopoto, lea e fitoitonu i ai le matai lea e faasino tonu i ai le fanua. Pei o le tulaga la na, lau Susuga Tuilaepa, ia, e pei e avatu ai se faamatalaga i le tulaga i le mataupu muamua. Tele le aafiaga, tele le malamalamaaga lea ua taoto mai i le faasoaina o le ta fesili muamua, Papalii. O lona uiga, e tatau ala ona vaavaai le sao i lona auaiga. E le tatau ona faia toatasi si mea tatou. Faafetai tele. Papalii, e le galo ia te au le saunoaga a le foi sa fai ma taitai o le Malo talu ai. Na ou te iloa foi le faalogologo mai le toatele latou te molimauina le tala, o fanua tau Samoa e leai se tau. E leai se tau o fanua tau Samoa, peitai, o lea e taulai lau vaai i le malae vaalele lea i Tiavea, lea ua le toe faaaogaina. A o lea lava na faalogologo le atunuu na faatau fanua, maua ai tupe a aiga. Ioe, o le a sou finagalo i le vaega lea o le e toe e tatau ona toe faafoi fanua o aiga, lea ua le toe faaaogaina le malae vaalele, po o le mea e tatau ona toe iloilo lea vaega o le Tulafono? Faafetai, faafetai Tuilaepa. O lea ou te manatua le saunoaga lena a le Susuga Tuilaepa, lea foi sa avea ma Palemia o si o tatou atunuu. Aua ou te logona foi la e molimau ai le toatele o le atunuu lea e faapea mai, o fanua saoloto lava ia o Samoa, ia I mean fanua faaleaganuu lava ia o Sa faaleaganuu, e leai sona tau. Ia, ma sau ai ma le mau foi, a manao lava le Malo ia e ave, ave loa. A i ai se isi e faalavelave, ia, ona ave lea e loka. E pei o le tulaga lena. A o, pei ona ou taua e lau Susuga Tuilaepa i le amataga, o lo o i ai le Tulafono o le aveina o fanua, 1964, Tulafono lea sa fai i le 1964, po o le Taking of Land Act 1964. E ui lava la o lo o faatatau lenei Tulafono i le aveina o fanua faaleaganuu ma fanua umia saoloto e le Malo, ae o le aotelega lava ia o le Tulafono e agai i fanua faaleaganuu, le Tulafono lea o le 1964. Lea faapea mai, afai ua finagalo le Malo e latou te aveina fanua faaleaganuu, ia ma avea ma fanua a le Malo, E mafai la i lalo o le Tulafono lea, le aveina o fanua 1964 po o le Taking of Land 1964. O lo o manino foi la i lalo o le Tulafono le auala faaletulafono lea e aveina ai e le Malo fanua faaleaganuu mo atinae a le Malo. La e manino le process i lalo o le Tulafono lea 1964. Lea e faapea mai, e tatau ona fai lelei le sailiiliga po ua i ai ni faaiuga a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ua faamaonia ai se suafa matai e pulea le fanua, ia po o se pule foi o lo o i ai i fanua faaleaganuu e faasino tonu i alii ma faipule o se afioaga. O lona uiga, e fai lelei foi lava la le fuataga o le fanua, ma fai lelei feutagaiga a le Malo ia ma suafa matai ma auaiga e faasino tonu i ai le fanua faaleaganuu, lea o le a aveina e le Malo. Ia afai foi o se fanua faaleaganuu o lo o i lalo i le pule a alii ma faipule, ia e feutagai foi la le Malo ma alii ma faipule. Ma o le Minisita o le Matagaluega o Punaoa Faanatura ma le Siosiomaga, lea e tautala i ai le Tulafono, o i latou ia e faia fetuunaiga, ia fesilafaiga ia, le gata o aiga e pulea fanua faaleaganuu, ia po o alii ma faipule e pulea fanua faaleaganuu. O le tulaga lava la faaletulafono, e faasalalau muamua i le savali. Ia, o le savali o le nusipepa lea a le Malo, pe i ai se isi e faalavelave. Afai e i ai se faalavelave, ona faasee loa lea o le mataupu i le Faamasinoga. Ae afai e leai se faalavelave, ia ona faagaioi lea o nisi o tulaga faaletulafono. E tulaga lea le faaliliuina mai o le fanua faaleaganuu lea ma avea ma fanua o le Malo. Mo le silafia la lau Susuga Tuilaepa, o le taimi lava la e faaliliuina ai le fanua faaleaganuu lea ma liliu atu ma avea ma fanua a le Malo, e le toe i ai la se aia a le suafa matai lea ma lona auaiga i le fanua faaleaganuu lea, ia po o se aia foi i alii ma faipule i le fanua, i le eleele lea po o le fanua faaleaganuu. Aua o le pule o lea fanua, o le a i lalo o le Malo. O le a le toe taua foi la o se fanua po o se eleele faaleaganuu, ae o le a tau o le fanua po o le eleele tau le Malo e pule ai le Malo. O le tulaga lena lea e taoto mai ai le Tulafono lea o le 1964, le aveina o le fanua. Ae i ai la le mea e tau o le compensation, po o le taui lea e tuuina atu e le Malo i le matai ma lona auaiga, po o alii ma faipule e tusa ai ma le fanua faaleaganuu lea ua ave e le Malo. Ma e mafai ona tuuina atu se taui tau tupe, ia, po o se fesuiaiga fanua e avatu e le Malo se isi fanua o lo o i lalo o le latou pule, ia, i le matai ma lona auaiga lea e onaina le fanua faaleaganuu, lea la ave e le Malo, ia po o alii foi ma faipule. O le tulaga lena o le taiala faaletulafono lea e manino mai lalo o le Tulafono o le aveina o fanua 1964. Ma e ia au ia, e le sao le mau lea sa aumai e le faigamalo tuai, e faapea, a loto lava le Malo e ave le fanua faaleaganuu ua ave, a faalavelave i ai se isi ona ave lea e loka. E le o sao nei faamatalaga ma le faataotoga o lo o aumai ai le process i lalo o le Tulafono 1964. E i ai auala e tatau ona uia ma faamalieina faatoa mafai ona ave e le Malo se fanua faaleaganuu. Ae le o le fai o le ituaiga mea lea sa aumai, e fai e le malosi ma le maso, e pei ona mau ai le faigamalo talu ai. A pule lava latou e ave, ua ave. E leai, i lalo o le Tulafono 1964, e le mafai ona latou faia le tulaga lena. La e aumai le process, e fai lelei feutagaiga, ia faatoa ma ave faasalalau i le savali, ia faatoa fai ai laia o le maliliega mulimuli. O le tulaga foi la i le value, o le tau o fanua faaleaganuu, ia, e leai se tulaga faapea e tatau ona i ai. Ae i lou talitonuga, ae peitai, o lea e aumai e faapea, o fanua faaleaganuu, e leai sona value, po o sona tau. Ma e le tatau ona faatusatusaina fanua faaleaganuu ma fanua umia saoloto. O lona uiga, e le fuaina le tau o le fanua faaleaganuu i le tulaga o le market value, po o le tau lea i le maketi o le fanua umia saoloto. Lea e tulai mai ai le tulaga lea, e laitiiti lava le tau e ave i fanua faaleaganuu pe a fai le compensation a le Malo, pe a faatusatusa i le tau e tatau ona i ai le fanua i le market value, pe a faapea o se fanua umia saoloto. E matua tele lava la le aafiaga o lea ituaiga mau faapenei. Aua, ia, e usuga Tuilaepa, se o le eleele lava ia o le eleele. O le ulupoo lava ia o le ulupoo. E ui ina eseese igoa, fanua faaleaganuu po o fanua umia saoloto, a o le eleele lava e tasi. Ma e tutusa lelei le faamoemoega ma le atinae lea e fuafua e fai i luga o le fanua faaleaganuu, ia po o le fanua umia saoloto. Ae peitai, E oo mai loa i le fua e fua ai le tau, eseese loa. Eseese loa. Ia, o le uiga lena o le mau, e le amiotonu lea ituaiga mau faapea, e leai se tau o fanua faaleaganuu. Ona o la e tau aumai ai le tulaga lena, le eseesega o le value o le customary land ma le value o le freehold land pe a tuu i le market value. Ma e tele lava ni faafitauli sa tulai mai ai i le tulaga lea o le compensation o fanua faaleaganuu lau Susuga Tuilaepa, po o le taui o fanua faaleaganuu lea la ave e le Malo. Ma e o nisi o nei faafitauli lau Susuga Tuilaepa, muamua, o le faasalalauga lea e fai i le savali. Ia, e le tofu savali uma tagata. Ma e ono i ai faafitauli e tulai mai i le le maua e se tagata e i ai sona aia i le fanua faaleaganuu lea la ave e le Malo. Ae o le aiaiga lea e aumai i lalo o le Tulafono, a pasi loa le taimi faaletulafono o se faasalalauga, e leai se faalavelave, ona faamaonia loa lea o le faasalalauga. E tusa lava la pe faatoa iloa mulimuli ane e se tagata e i ai lona aia i le fanua faaleaganuu lea, e le mafai ona toe fai sana faalavelave ona ua pasi le taimi faaletulafono. O se popolega tele lena i le tulaga lena lau Susuga Tuilaepa, ona e le tofu savali ma e le faitau savali uma tagata. Ia, e moni, e moni. Aua na o le pau lea o le nusipepa aloaia faaletulafono e mafai ona faasalalau ai le faasalalauga lea o le faaliliueseina atu o se fanua faaleaganuu e avea ma fanua a le Malo. O le isi popolega lau Susuga Tuilaepa i le tulaga lava lea, o le tagata lea la a totogi ai faamanuiaga ia o le fanua faaleaganuu, lea la avea ma fanua a le Malo. Aua e mafai ona totogi atu e le Malo i le suafa matai lea e faasino ai le fanua. Ona alu loa lea o le matai lea, faaaoga na o ia lea faamanuiaga. Ia, ae leai se mea mo le au aiga po o suli ma feoi e fitoitonu i ai le matai lea ma le fanua faaleaganuu lea ua ave e le Malo. Afai e oo i se tulaga faaletulafono, e tuliloa lava e le Faamasinoga le mea la e fai mai ai le Tulafono. O le a le mea la e fai mai ai le Tulafono? O le matai lea sa totogi ai e le Malo le faamanuiaga o lea fanua, o ia na e pule. Ia pei o le popolega na Tui ma se tasi a Tuilaepa, ma se tasi lea mataupu o lo o tulai mai ai pea eseesega ogaoga i totonu aiga. Ia, o le isi popolega a lau Susuga Tuilaepa. Ia, pei atu pei sau fesili lea tau fai mai ae le i faamaea atu isi popolega. Lea e tau vaavaai atu, toe tasi ta fesili lea totoe atonu talafeagai ia ma le ta taimi toe 18 ta minute toe. E pei o le isi la, o le isi la popolega lea sa ou taua, o le iloiloina lea o le tau talafeagai o le fanua faaleaganuu lea la ave e le Malo, o le popolega tele la lena. Ua a fua i ai, e tatau ona ave i le tulaga o le market value o le fanua. Pe a fua i ai, o le fanua o le fanua. Ma e tutusa uma le faamoemoega lea la fai, tai pei o le tulaga lea i fanua umia saoloto pe a faatau. E faatau le market value po o le tau talafeagai o lo o i ai i le maketi o le fanua ua fuafua e faatau. Ae a oo mai la i le fua lea i fanua faaleaganuu, e le faaaogaina le market value, e fua ai le tau o le fanua. Ae faaaoga se tau faatatau, ae faaaoga se tau foi lea e tauaina fua i ai le tau o le fanua faaleaganuu, e leai sona market value. Pei o le tulaga lena. O le mafuaaga lena, e matuai tele ai lava le eseesega o le fanua e faatau le market value ma le fanua e faatau e leai sona market value. Tai pei la o fanua ia faaleaganuu pe a ave e le Malo. Ae ua maea le, mo le silafia e lau Susuga Tuilaepa, ua maea le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga. Apili a Samoa i le mataupu tonu lava lea ua oo i ai le ta faasoa, i le faatusatusaina o le tau o le fanua faaleaganuu ma le tau o le fanua umia saoloto, aemaise lava fanua ia la ave e le Malo. Manatua foi le mataupu lea sa tulai mai i le va o alii ma faipule o Salelologa ma le Malo. Ua tau manatua le mataupu lena lau Susuga Tuilaepa. Pei ona silafia o le tausaga 1997 ea po o le 1998. Pei o i ina Papalii faamolemole, pei tasi lena mea na i ai le lafoga a le alii Palemia. O ai e fia faia se mea e gaoa, e maa, o le a se tau o le... Pei o i ina lea na tau alu atu ai le... Ia, ae faaauau pea le saunoaga. E sao lelei, o lea foi ou te iloa ia saunoaga na a le Susuga Tuilaepa sa fai foi i le afioaga. E pei la ona silafia lau Susuga, aua o le 1997 po o le 1998, lea sa i ai le fuafuaga a le Malo e faaaoga le Tulafono lea o le aveina o fanua 1964, e ave ai e le Malo nisi o eleele faaleaganuu e fitoitonu i alii ma faipule o Salelologa. Mo le faamoemoe o le fausiaina o le taulaga i Salelologa. Ia, lea pe tusa ma le 1215 hectares. le tele o lenei eleele. A fua la i ai, pe tusa lea ma le 3,000 eka lona tele. Fanua ia na ave e le Malo i lalo o le Tulafono lea o le 1964. Ia, e tele lava la le eseesega sa tulai mai i le va o Salelologa ma le Malo. Ia, faamalulu atu ua taua ia le afioaga ona o le mea ua uma i ai le iuga a le Faamasinoga. E tele la le tulaga sa oo i ai le va lea o Salelologa ma le Malo, ona o le tele o lenei eleele e fitoitonu iā Salelologa, lea la ave e le Malo mo le taulaga. A o le isi tulaga, o le tau sa aveina ai e le Malo nei eleele, e matuai le talafeagai. Aua o le tau lea sa fuafua e le Malo e taui ai Salelologa i le 3,000 eka lea o le eleele lea la ave e le Malo, e na o le 4.5 miliona tālā. Ia, po o le 1.6 miliona tālā Amerika. Ia, lea la sa matuai tetee lava i ai Salelologa i le tau lea na aumai e le Malo. Ae o le faalavelave, o le tau lea sa aumai e le Malo, le 4.5 miliona tālā, e le o le market value lea e tatau ona i ai le fanua ma le eleele lenei. Pe ana faapea, o se eleele po o se fanua umia saoloto. O le market value ina ua maea ona toe faia fuataga ma le tau fuafua o le fanua, e nisi o fuafanua, sa tulai mai ai le market value o le 3,000 eka lea, e 45 miliona tālā. Le market value na, ia, o le tau aofai na e tau na alu ai le 3,000 eka lea a le Malo. Lea la e matuai tele ai le eseesega. Aua e pei ona ou fai atu i le amataga, o le a lava le eseesega o igoa, fanua faaleaganuu pe fanua umia saoloto. O le A o le eleele lava e tasi. E tasi foi lava le faamoemoega sa fuafua e fai i luga o lenei eleele, o le taulaga i Salelologa. Pe fanua faaleaganuu la, pe fanua umia saoloto. O le faamoemoe lava e tasi sa fuafua i ai le Malo. O le faaiuga la le Faamasinoga Maualuga o Talosaga lea sa tuuina mai i le mataupu lea Salelologa ma le Malo, o le fua faatatau e fua ai le tau o le eleele e tuuina atu mo se taui, compensation, e leai se faatusatusaga e faia ai, pe fanua faaleaganuu, pe fanua umia saoloto, o le eleele lava ia, o le eleele. Ma e tatau ona tutusa le tau e tuuina atu ai le taui e le Malo i fanua faaleaganuu lea ua latou aveina mo atinae a le Malo. O le faaiuga la la lena sa aumai e le Faamasinoga Apili. Lea la sa lea la sa foia ai le tele o mataupu sa faatulaga lea le sa fai e le Malo, compensation o fanua faaleaganuu. Ia pe i ai le latou fuafuaga e ave i lalo o le malosiaga lea o le Tulafono 1964. O lea la, lea la na tulai mai loa, lea la sa toe fai ai loa le faaiuga a le Malo, ma toe faafoi ai le isi 2,000 ma tupu eka. O le 3,000 eka lea, o eleele o Salelologa, ma toe faafoi atu lava i Salelologa. Ma o le tulaga lava lau Susuga Tuilaepa, o le aoga na o faaiuga ia a le Faamasinoga, e limataitaiina ai le agai i le lumanai. Aua lea ua faailoa atu popolega ia i lalo o Tulafono ia, aemaise tulaga sa aumai ai le tulaga na e leai se value o fanua, a loto lava le Malo e ave, e leai, e leai se tulaga faapena. O lea ua fai le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga, la foi e manino le process la e aumai i lalo la e aumai i lalo o le Tulafono le Taking of Lands 1964. Ia, malo, faafetai lau ua ou vaai atu i le ta taimi. Lua ta fesili a ua matua manino lona faamaninoina. Ou vaai atu, la taoto le isi ta fesili mulimuli lea mo le ta vaiaso fou, lau susuga Papalii, ona e manumanu i le ta taimi, o lena foi ou te e te talanoa mai lava, ou te talitonu na e te fia matamata i le TV i le taimi lenei. Mea sili, faafetai tele i lou taimi faaavanoaina, ioe, le tau faamaninoina o le tatou atunuu, ona o lea ua toe lagalaga i totonu o le Maota ia le la tiroa, ioe, e pei o le mea lena ua ou manatu ai, ta te agai ia e faamataosi si mea sia, ia ua lava le faafofogaaga a lo tatou atunuu, ia po o le a lea mea e tau o le lo tiroa 08. Ia faafetai lea na o le lua fesili, a ua tele se faleaoga mo i taua ma tatou uma, ia ua lava le faafofogaaga a lo tatou atunuu e mulimulitaia ai mea nei. Manaia le feau o lenei aso, o le eleele lava, o le eleele. E fesuiai lava ma faiga ma fevaaiai tatou i le tau e faatau ai, ae tasi lava lona ituaiga, o le eleele lava, o le eleele. Faafetai tele lau susuga Papalii, ia, leaga o lea ua ou vaai atu i le ta taimi, toe 11 minute, ia, ou te talitonu e le na taoto le ta fesili mulimuli lea mo le vaiaso fou. Ae mo le taimi nei, ia, Uso se pe ona ou fai atu e masani lava lou tago tau atu le uso e Ia, le mafai na Tuilaepa. Tala e momoli atu le agaga faafetai tele ia te oe lau susuga Papalii, aveane le mamalu o le paia o lo outou aiga Sa Malietoa, ia ia o ai lava lenei tautua a o ai lenei auaunaga ua faaavanoa ai lou taimi e. Pau lava lea o le augani, e le mo au, e le mo oe, a o le tatou atunuu faafogafoga. O le taua lena o lenei vaega e faigata ai lava ona ou faaaogaina le upu o le polokalame, ae ou te faaaogaina le upu auaunaga. E te soifua auauna ma ou ola auauna, ae a tagata ia e faafogafoga mai. Faafetai tele i lou taimi o le ia saga faatumuina pea e le Atua lau utu, ia aemaise lava i le vaega tau o Tulafono, aua le faamaninoina o tagatanuu o lo tatou atunuu, o lau tautua foi lena, a o sau auaunaga foi lea mo lo tatou atunuu. O le mea lea, ia lau susuga Papalii, e te le lanu i se upu, a o se tala e taumafai atu ai ia lenei tautua ma lenei auaunaga, ae ua ou manatu, ia lafo atu ia lenei avanoa mulimuli i talafeagai ma taimi ma le ta taimi o lo o totoe, ia e te aumaia se ta upu mulimuli i le atunuu, ia ma ta faatofa ai. Ma le faaaloalo. Malo, faafetai. Faafetai saunoa i lau susuga Tuilaepa, ia le faatonu foi o le tatou auaunaga, ia ua taua o le siufofoga o le taeao fou. Ia e momoli atu foi le agaga o le faafetai i lau susuga Tuilaepa, ia ona o le avanoa foi ua valaaulia ai o matou tagata, ia tatou te faasoa, avatu aumai, ia aua foi tulaga mo le silafia e si o tatou atunuu, aemaise lava mataupu o lo o tulai mai i lea taimi ma lea taimi. Ma ou te faafetai ai lau susuga Tuilaepa, ia ona o le amanaia foi o se matou nofonofo atu foi i lenei atunuu, ia tatou te faasoa ai. Aua po o le a lava, ia o le tulaga lava ia e fai lava e le atunuu le faaiuga i lana ia faamasinoga. A o le aoga o le tatou faasoa, ia e faatupu manatu. E le gata ina faatupu manatu i si o tatou atunuu, ia ae faatupu manatu foi i si tatou Malo ua tulai mai i le foe i lenei taimi, aemaise ai lava le tele ma le anoanoai o nei mau Tulafono ma le tele o mataupu o lo o taumafai le faigamalo ia e toe silasila i ai, ia ma vaavaai i tulaga e tatau ona faaauau pea, ia ma tulaga e tatau ona aveese ma toe fai ai ni teuteuga. O le taua la o le ta polokalame ma le ta faasoa ma le auaunaga lau Susuga Tuilaepa, e avatu ai lagona ia ma le tuualalo ma le tautaulemau, ia aua foi se faafofoga mai a le tatou faigamalo. E momoli atu foi lau faafetai i lau Susuga Tuilaepa ona o lenei auaunaga e le se upu e avane ai, ma ou te le tau selu atu foi i lau Susuga Tuilaepa i le tofa tatala ia ma le tofa faasoa aua le faafofogaaga a le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Faafetai le tofa. Faafetai foi i le pau o le Susuga Tuilaepa, ia lea ua tele ina silafia ai foi e le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu i le tele o vaega latou te le i silafiaina, ia ua latou silafiaina ona e tauala atu i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. O le mea lea e momoli atu ai le faamalo ma le faafetai. Ia o le tatalo lava lau Susuga Tuilaepa, ia maua pea lou finagalo ma maua lau tofa tatala ma le susuga pau, ia aua le faaauauina pea o le auaunaga aua Samoa. Ia faafualoa foi e le Atua lou soifua, ia aua o lea ou te vaavaai atu, e pei e te faateleina lou talavou ma lou lalelei, ia a o lea e te maua, ia pei o le vai lea o le asea lena ua faateleina ai lou aulelei ma lou lalelei. E momoli atu ai faamalo, ia mo le faasoa foi o lena mea pito sili ona taua mo nai o tatou tagata. Ae i ai le talitonuga, ia, e i ai nisi o ta mataupu lea o le a ta faaauau ai le ta mataupu lea i le vaiaso fou, ia, taitai atu ai e le Atua ia lou soifua ma. Ae o lea e i ai le faamoemoe lau Susuga Tuilaepa, ou te malaga atu taeao i ina i lou territory. I fea? I nei? Ou te alu atu la, ou te alu la i San Francisco, ou te le iloa pe te latalata ifo i ai. Ia, o lona uiga la, ia, e tasi le vaiaso lea e malaga atu ai, ou te toe foi mai la i le aso Lua o le vaiaso fou a outou. Ia, e toe foi mai ai le faigamalaga, ia, ou te le iloa la pe fetaui le taimi o le ta polokalame mo le aso Lulu. Ia, ae e fai lava se tala pe a taunuu atu i ina. Ia, se i ou alu atu foi ou te vaavaai i le mea lena e te soifua la ma e lalelei ai ma faateleina ai lou... Fiafia foi la la e oo mai nei, ioe. Ia, e umi, ia, faafogafoga ia le atunuu a se i ta talanoa faa, o le a le umi e te luga, e te luga lava. E tasi ou te alu atu lava i inei i San Francisco ou toe foi mai i San Francisco. E tasi lava le vaiaso lea ou te malaga atu ai. Ia, ona o nisi foi o tulaga ia le gata i fuafuaga i tau galuega, ia o fuafuaga foi tau i le aiga. Ia na ala i ai le faamoemoe e malaga atu ai. Ia, a maua se taimi, ia aua ou te lagona e fai si mamao o le mea na ma, mai i ina i le mea na e te susu ai. E le mamao tele a ta nonofo lava e faavalatalata e faavalatalata lava. Ioe. Ia, ou te lagona e fai lava e le Atua le auala e tatou te feiloai ai i ina. Ia, ae mo lenei taimi, ia, faafetai tele i le faafogafoga a si o tatou atunuu, le gata i ina i Amerika, ia, a o se fea foi se tafa o le lalolagi e maua mai ai le ta faasoa. Ia, o le a foi se upu ua taulaulu i la outou faafofoga, ia, faamagalo ma faafoi mai so matou vaivai. Ia, ae manuia tele lava fuafuaga o totoe o lenei afiafi. Ia, faafetai ma soifua ma ia manuia. Ia, ua lelei Samoa, faafetai tele Papalii, lea o le a text atu lau telefoni, mai nei na e vala mai le ta feiloai. Samoa e le atunuu, ia o lena se auaunaga faatauvaa faaleauau, faamagalo a outou auauna, ia pe a ua le i ai se upu ua le tautamalii po ua le ioe taulaula lau faafogafoga. Mo le taimi nei Papalii, ta feiloai. Soifua ma ia manuia. Tai, faafetai, faapena foi. Soifua ia. Ia, Samoa lena ua outou faafogafoga, vaega mulimuli o le tautua ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou. Taimi nei, ia, ae ou te le i tuua le mea nei faafofoga mai o a tatou tala fou nei mai Samoa mo lau faafofogaaga Samoa. Faatalofa atu siufofoga o le taeao fou mai Apia i lenei foi itula ma na Tamua. O lo o faaauau lava ona faamoemoe Samoa i atunuu i fafo mo lana tupe faasoasoa o le tausaga e pei ona molimauina mai e le Afioga i le Minisita o Faatoaga, Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Polataivao Fosi Schmidt i le fono a le Palemene i le vaiaso nei. 2014 2015 ua aveese Samoa from this development nation. Ua mafai ona tu Samoa i ona vae e atinae ai e ia. A o le a le mea lea e tupu? E lava tatou te ola faalagolago i atunuu mamao e aumai fesoasoani e fai ai le tatou paketi. Tatou paketi, o lea e deficit. Ana leai remittance, e le mafai ona tatou soifua ma oka oloa. Tulaga i le manuia lautele ma le lumanai o tagata uma i nuu ma afioaga i tua, na e tou te silafia le mea lea tatou te i ai. Le le feauauai la o tulaga o faamaumauga o lo o i ai a tatou forecast. Forecast is only forecast. A o le reality o le mea lea e tupu, ia na e tou te silafia. E le o gafataulimaina e le atunuu le soifuaga e tatau ona tatou ola ai. E pei o le ala lena o le avatu o le faamamafa i le Afioga i le Minisita o Faamaumauga ma le Afioga i le Minisita o Tupe, toe fetuunai a tatou faamaumauga i le mea lea tatou te ola ma tatou soifua ai. Aua e ese lava le nofonofo i le UN i o ma calculate mai ana figures, ese le calculate ina a le pule mamalu a alii ma faipule ma le tatou Malo. Ia o si au toe fesoasoani atu lea lau Afioga i le Minisita. Leva na alaala ma tautua le Matagaluega o Tupe, ae pei ona ou fai atu, o calculation la e fai mai o le UN, e fua i tatou mea lea e avatu. Fua i tatou faamaumauga ia e avatu e tatou Malo, ona calculate mai lea e o le mea lea e i ai tatou. A o le tulaga lea ua tatou i ai, ua tatou i ai i le global perfection lea e tatou i ai i le taimi lenei. E tatou te le faalagolago la e fai mai o le tonu o tatou. Fai e tatou le mea e fetaui mo le atunuu. Le ala lena lau Afioga i le sui usufono mamalu, ou te le faataumatatao, sao oe. Ae a oo loa i le tulaga lautele ua tupu le faaletonu ua aafia le lalolagi atoa, e ona tapasa loa lea o le tatou vaa i le mea e fetaui ma tatou. Lea e taumafai atu nei. A lea e saunoa atu nei le Tamaitai Minisita o Tupe, o le a le tatou fua e faapaleni ai le tamaoaiga o le atunuu? Ia tutusa le tagata mauoa lea i le taulaga ma le faifaatoaga lea i tua i Aleipata po o Falealili. E ua avatu le matafaioi lea. Avatu le uluai fesoasoani mo le uluai taimi. Se i tau aumai i luga le pasene lea o le lima vaivai ma le le tagolima ina ia faalaugatasia. Ae ou te le tetee i le tulaga lea, ae pei ona ou tulai faamalamalama. Faamaumauga uma ia e aumai le UN e fua i mea ia tatou te lau atua. O nisi la taimi, e ese lava mea e lau mai le Maota, ese mea e lau i fafo. O le ala lena o lea e tau faapaleni atu nei, ma ae lafo maia. Lafo maia o lo o taumafai pea le Matagaluega o Tupe. Ia, e le tau faafuluina foi o tama fanau. lava le tomai. I faamaumauga o lo o numera silia pea tupe maua a Samoa mai ana tupe faamomoli mai fafo. Ma e talitonu le Faigamalo fou a le FAST, o le miliona tala o se faamaite lea e gaepu ane ai metotia fou ma mafaufauga fou e fau ai Samoa ina ia mafai ona atoatoa lona tamaoaiga ma tutusa tagata uma e pei ona saunoa faaopoopo i ai le Afioga i le Sui Palemia, Tuala Iosefo Ponifasio. Le oo le faasoa i totonu o tagatanuu. Tatou tagata lea ua omai le Malo lenei sui, ina ia faasafua le faasoa, ia faasafua le manuia i tatou afioaga aemaise nuu, aiga ma ekalesia. Lea ua faamalamalama atu e le Minisita o Tekonolosi le tulaga lea o le distribution of wealth. O le mafuaaga lena lea ua i ai le vala lea po o le economic gap. Ua i ai e o lo o mafai ona faatino tulaga o pisinisi, o lo o i ai tamaoaiga, o lo o i ai le tomai e saili ai lo latou tamaoaiga ma lo latou manuia. Ae o lo o i ai e i lalo i i e le mafai ona latou sailia ia tulaga ia pei ona gafatia i nisi o le aufaipisinisi ma e o lo o oo i ai le faasoa. O le mafuaaga lena ua i ai le economic gap lea, o e i ai ma e le i ai. Lea la ua create e loa le mea lea ua taua ua saunoa ai le tamaitai lea, o le economic inequality. O lona uiga, ua i ai se tulaga ua le laugatasia le tamaoaiga i le faasoa o se paketi sa i ai. Lea la ua faamanino i le taeao lenei, ua faamaite le Malo fou le tulaga lea, lea ua alu le miliona. Lea ua alu le miliona. E leai se le toe fesiligia le tulaga lena. O le agaga la o le paketi, faasoa ifo e outou pe faafea ona faatino ma faagalueaiina le miliona lea, ina ia aumai ai i luga le, ia aumai i luga le malesia le mativa lea o lo o taua soo. E i ai lagona ma le autu le Malo lenei, o le miliona lenei o le a fesoasoani e alleviate ma taumafai ina ia siitia ai le tamaoaiga o a tatou aiga, o tatou nuu tua, ia aemaise e o lo o i lalo, o lo o below the poverty line or around the poverty line. Ae faamalie atu lena itu, tatou o i le agaga o le paketi. O le tele ia o mea fou lea i totonu o le paketi. O mafaufauga fou, na ua tuu atu i totonu o le paketi, sa tatau ona outou saunoa mai ai ma tatou fale ai. O i ina le maua atu ai le matou sini lea, ia faamaite mea fou. Tatou o e saveu i luga le tamaoaiga, aua e taamilo taamilo, lea ua alu i tua. E foi mai lava i le Matagaluega lenei o Tiute ma Tupe Maua, matou te toe tapa lava si vaega o le lafoga lea o le a maua ai mai tagata faigaluega, VAGST, ia ma kamupani, toe maua mai lava le tupe a le tatou Malo. Silasila i le itu positive o le tatou paketi faamolemole. Le Afioga i le Sui Palemia, Tuala Iosefo Ponifasio, o le Minisita foi o Tiute ma Tupe Maua. Ua amata atu ai le aso ona le toe faanofoesea tagata malaga mai fafo. O le laasaga na i ai e oo mai anapō i le ta o le 12 o faanofoesea tagata malaga mai fafo i o latou aiga. Peitai i le faasilasilaga a le Afioga i le Sui Palemia, Tuala Iosefo Ponifasio i le aso Lua o le vaiaso nei, ua avaesea ai lena aiaiga na i ai puipuiga o le Koviti, vagana ai e fai atu ia le test e maua i le siama ona faanofoesea lea i le aiga. 3, o pasese uma e le o i ai ni aafiaga e le toe faanofoesea i o latou aiga. 4, fautuaina le faaeteete i nofoaga e agai i ai ma vave vaai se fomai pe a aliae mai ni auga o le faamai. 5, e ao i pasese uma ona faia ni a latou suega o le Koviti po o le RAT, Rapid Antigen Test, pe a mavae aso e 5, ma e tatau ona faia i se falemai po o se nofoaga faasoifua maloloina. 6, o pasese uma e aafia pe a mavae aso e 5, e tatau ona faanofoesea i aiga mo le 7 aso, ma e tatau ona toe faia lana suesuega i le aso lona 7. I le fai ifo ai o le pepesi o le siama o le Koviti i lo tatou atunuu, ae le o gaogao le falemai tele i Motootua, e pei ona molimauina ai i le vaiaso ua tuanai. Ia, manatu Samoa o le faaiuga foi lena o tatou tala fou, ia ona o lea ua motu faafuasei mai. Ae ou te le i tuua i isi vaega lea mulimuli o lau tautua mo oe Samoa, o le Pasifika Company Presents La Lelei Runway, o le pei se fashion show, ia, will be hosted by Matty Tui with music and entertainment provided by Vika, Isaiah, Maunga, Vaai Siosi, Leafa, Frank, Moaliitele, Tamaitai and the DJ Pusi. O le a faia lea faamoemoe i le Carson Civic Center, i le aai o Carson, i le 821 East Carson Street, Carson, i California 90745. Mo tatou aemaise le itupa o tina e fiafia i mea o fashion show, ia o le a faia lea i le aso 15 o Iulai 2022, lona uiga o le masina fou. Ma vaiaso lea, no, le uma le vaiaso lea, vaiaso na tua, le aso 15 o Iulai, o le a faia ai le faamoemoe lea e faia i Carson Civic Center. Ia e lelei o lena o le a i ai o Afa Alu ma Tiolin Juliet Taase. Pei o laua lea o lea na te tapenaina le fashion show lea. Tatou uma i nei i le vaega lenei o California, o Los Angeles, agai atu i San Diego, faasolo atu i San Bernardino, ia o outou na e latalata mai, alu atu i Victorville, faasolo i Bakersfield, sau i nei vai ai tutuaoi, nuu tutuaoi, ia o se vaega matagofie, o lea ou te le o vaai atu i se tau o le, ioe. Ae valaau ane i le telefoni, ia e leai foi se telefoni o maua mai i, ia e pei o le vaega lena a le Pasifika Company, latou lena o le a aumaia le fashion show lea, ia i le aso 15 Iulai o le La Lelei Runway, le igoa o le fashion show. Ia o lea e pei o le alii o Matty, o Matty Tui, o ia lena o lea o le a na hostinga lea faamoemoe. Se i tau saili po o fea se telefoni, o lea ou te vaai atu i le flyer atoa e leai se telefoni e fesootai ai, ia mo ni tickets, tau o tickets, ia ma tulaga faapena. Ia, na faaiu atu lea o lo o se tala fiafia Samoa ua lea ua tau mai, maua atu e le Tamaitai Palemia le toe aso o le fonotaga. Ae o le fono na tuu e uma anapo, uma i le po anapo, peitai na pe faafuasei moli, ia ma le maua ai, a o lea la ua toe faaauau i le aso, a o lea ua maua atu e le Tamaitai Palemia. Ua ta fia alu ta te faalogologo po o le a se message manaia na foi atu ma le faigamalaga a le Tamaitai Palemia, ia aemaise lana faigamalaga faava-o-Malo, ia na afea ai Niu Sila ma Ausetalia, Niu Sila ma agai atu ai i Aferika i se tasi o nuu o Aferika. Ia lea faafetai i le Atua toe faafoi atu ma le manuia i fanua ma laueleele. Ia e masani ona faauma faapea lau tautua mo oe Samoa i lenei vaega o le afiafi ona ua le talafeagai ma le tatou taimi. Ia, o lena le lagona, le Malo e, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, le mamalu o le Kapeneta i alii ma tamaitai, ia tainane lau Afioga i le Fofoga o le Maota, Fofoga Fetalai, le Sui Fofoga Fetalai, le Afioga i le Taitaifono, ia ma le mamalu o alii ma faipule o le ua fai ma Malo e taitaia lo tatou atunuu i lenei vaitau, tainane foi ia le Sui Taitai, ia ma le vaega e agaia le Malo. Ia, ia te outou le alofa faamaoni ia Samoa, moni le alofa i lo tatou atunuu, ia lena, aua tou te fefefe le Malo e i le tau faamatau atu o le lalolagi, ia ma mea o lo o tau faaleagaina ai outou. Ia o lea lava tatou te ola i le olaga tau faaleaga. E te nofonofo atu ai i i ae faaleaga mai oe le tagata i ou autafa, o le tagata na e agalelei i ai, tasi lena tagata sili ona faasagasaga mai e faaleaga oe. Ioe, o le olaga lena o lea ua tatou ola ai i le taimi nei, o tagata e fia papai i tumutumu ua latou le iloa ai le mea lelei sa e faia ia i latou. Ioe, o lena le lagona e manatu e faauma atu ai faapena le tautua ma le auaunaga loto tetele ma finafinau mo se lelei o le atunuu. Ua ta fiafia lava i le poloketi lea ua aumai ma le faasafuaina ma le fuaina o le ola o le tagata e tele ana mea ma le tagata fia maua se mea. E ofo lo ta loto, e tagi lo ta loto pe a ta manatu i le vaega lea. Aisea? Tele tagata o le tatou atunuu sa i luga i o na tatou tilotilo i aso o tagata e maua mea, ua a nei? Saua mai luga pau i lalo. Ioe, A ua tele foi tagata na leai se mea, la ua i luga. A o le uiga lena o le tala. Ioe le Malo e faafetai la outou faatofalaiga i lo outou manatu i le vaega lea, se i sosofa le mauga lea. E le maumea ai le tagata maumea, e le mativa ai le tagata mativa, a ia soloia le mauga, ia laugatasia tagata uma. Malo faafetai faatofalai, malo faafetai matagofie. A ia manatua e faaiu atu faapea lau tautua ia te oe le upu mativa. Tatou te tilotilo loa i le upu mativa, o fea e sau ai, e faapefea ona fatu le upu lea? O le upu e sau le mati, mati, toe matimati lea, le va lea, le V-A va. E tatau ona toe matimati le va lea. Le va la o ai? O fea le mativa ai oe ma au le va lea? Le iloa e tatou na tausi le va. Matitiva tatou na tausi le va fealoai ma isi tagata. Oe ma au, matitiva tatou i le mea lea. O le a le mea? Le iloa e tatou le va fealoai. Taunuu le talalelei, ua i ai le upu a le tatou atunuu o le a? Mativa. O fea la e ave i ai le upu a tatou i le va feagai ma lo tatou Alii? Mativa. Toe matimati le va. Le upu matimati e toe sau ai le upu, e sau ai le upu naumati. Ioe, toe matimati o le a? O le toe fatufatu, toe fafatu le va o oe Samoa ma lou Atua e faavae i ai, ua tatau ona toe matimati. Ua amata ona oge tatou, ua amata ona alu ese Samoa ma lona faavae. Ae fai mai lava le upu, ioe, toe matimati le va lea o oe Samoa ma lou Atua. O ese tatou ma le mea e faavae i ai, tatou faaaogaina le upu, ioe, faavae e faa-Samoa ai le upu o le Constitution. Lea lava e pese atu le tatou auaunaga, saili se upu e faa-Samoa, a o Samoa lava ia, o fua ia o le mativa o Samoa i le va lea. Le va mai, le va ma lona Atua. Alolofa Samoa, toe fafatu le toe matimati le va lea o oe Samoa ma lou Atua e faavae i ai Samoa. Faauma faapena lau tautua, manuia tele oe Samoa. Faamalulu atu pe a faapea ua opu se upu i se vaega o le gagana i le tatou mafutaga ma lenei, ioe, ma malo foi sa feagai o lenei aso. Ou te talitonu Samoa, le atunuu o oe o le matua faitama, ou te matua atu ia te oe mo le taimi nei, tatou toe feiloai i le taeao i le tatou polokalame masani, tautai ae i tiute ma faiva, ia faapena foi le polokalame masani o le mapu maia i fale nei. Mo le taimi nei, ia, soifua ma ia manuia oe Samoa. Se tatou pese faauma i ai le auaunaga o lenei aso. Usi mai lau faafofoga. Samoa ea, na'u tino mai, na'u pele moni, o o fea o iai, o la'u maataimane, e fatu o lo'u agaga, na'u pele sili, le lupe o Samoana. Ai mau lupe ana e iloa, ia ea lo'u faamaoni. Se manua e tautino mai, o lea ave oe e fai mo tofi ai le afaina. Te wane lo manatu, e oo i se isi aso, e tasi ai oe ma au. Afai ua iai o so'u sese, atiae ese Sou finagalo na upele Ia momoita me tangata ese Mai mau te ana e loa Ia e alofa maoni Se manua e tautino mai O lea ave oe e whai mo tofi a lea whainga Te wane lo manatu E o i se isi aso E tasi ai ui mau E o i se isi aso E tasi ai ui mau E o i se isi aso E tasi ai ui mau Amen.